Já, velkomin að Rauðaborðinu á þriðjudegi stuttu fyrir jól, árið 2025. Hérna framundan Rauðaborðsþáttur og hann hjá mér, Björn Þorláks. Svo ætlum að byrja á viðtali veðrið. Já, veðrið á árinu 2025. Hann Einar Sveinbjörnsson veðurfræðingur, sá frómi maður sem alltaf mjög skemmtilegt að spjalla við. Já, ég var bara til í að vera með hann hérna í eyranu að tala veðrið. Hann mjög flinkur viðmælandi, greinargóður og snjall vísindamaður. Ég sé að svona menn séu, hann svona framhaldsskólakennari. Það menn sem að geta útskýrt flókna hluti á einfaldan hátt. Já. Hann alveg í toppnum á þeim sem eru góðir í þessu. Já, reyndar þá reynir hann að útskýra fyrir mér flókin hlut með einföldum hætti. Ég ekki alveg sem ég hef skilið allt. En það kann að vera vegna þess að ég var á málabraut. En já, hann sem sagt rekur veðrið 2025 í áhugaverðu spjalli hérna á eftir, bæði innanlands og utan. Það gott eða ekki? Jú, ég veit ekki hvort ég á að stelast til þess að segja hvað hann gefur því margar stjörnur. Nei, ég vil ekki segja það. Það eru margar. Þetta að mörguleiti einmuna veður blíðu ár fyrir okkur Íslendinga. Mér finnst það bara undanfarinn ár verið það fyrir sunnan allavega, eins og þess haustin og svona. Það vetrar orðið svo seint hérna. Það hefur komið smá gusa ég man ekki hvernig það var í október. Jú. Það var eiginlega, ég minnst ég alltaf verið að stríða með það. Ertu ekki bara orðin svona bjartsýnn með hverju árinu sem líður og þú finnur ekkert fyrir leiðindaveðrinu þegar það kemur? Ég er bara að mæla til þess á því bara hvernig maður klæðis. Já. Ég er alltaf að stríða Já. Þetta var ár stríðaskóna, það er alveg ljóst sem nú að líða og það sem er eiginlega líka skemmtilegt er að við gætum fengið bara blússandi hita. Þessi mánuður held ég 2 gráðum fyrir ofan meðalega sem af er. Og við gætum fengið blússandi hita ekki síst fyrir norðan. Við ræðum líka jólaveðrið. Sem er aðalega fyrir norðan. Nei, en hitabylgjan, það eru 60-70% líkur á að komi bara nokkuð konar hitabylgja hérna. Og hún eftir jólin, eða jólin og eftir. Og hún hittir norrlendinga með svona, hvað maður segja, sterkar fyrir eins og með sunnan og suðvestan áttir, og Já, bjartara þá, fyrir norðan. Já, og gæti orðið rauð jól beggja megin, Þannig að þetta, en við vorum aðalega að ræða, veðrið með litið til færðar, vegna þess að það skiptir mjög miklu máli fyrir sennilega 20.000 Íslendinga að komast á milli staða fyrir jól. Og það horfir mjög vel. En það sem við byrjuðum á að ræða, það var náttúrulega þetta fréttamál sem búið að vera núna í gangi í réttum sólarhring, 1,5 sólarhring frá því að skýrslan Súðavík féll. Og það var svona margt sem að mér fannst að maður þyrfti að vita betur veðrið, hvort það hefði verið að koma í veg fyrir þetta, hvort allir voru að standa sig vel, burt séð frá þeim samskipta örðuleikum sem hefur verið sagt frá því að Morgunpóstunum sögðu frá 3 dögum eftir þetta. Öryggissvæðin og fleira og svo fann ég líka aðra frétt sem að var 2 mánuðum eftir sem að var þetta símtal sem að er í skýrslunni þar sem að snjóflóðseftirlitsmaðurinn að vill fá fund í almannavörnum til þess að bregðast við aðstæðunum sem að voru en sem símiður leiddu ekki til neins. Þetta var sagt frá svo sín tíma. Ástæði, þú nú gaman blaðamenn, þú veist alveg af hverju ég að þessu. Ég að bara benda á að stundum eru við blaðamenn að segja eitthvað sem að þykir svona að vera frekar erfitt og óþægilegt. Það sem er ríkur vilji á þjóðinni að hafa eitthvað svona yfirsögu, það sem að svona hlutir bara passa ekki inn í það. Því þetta á að vera saga mikinn missi, þetta á að vera saga hetjudáð og þrautseigju og þetta á að vera saga samstöðu. Og það að spyrja, þú veist, býta okkur var ekki svara manninum að það sem ringdi þarna 7 tímum fyrir snjóflóð. Það bara passar ekki inn í söguna og þetta var bara ítt í burtu. Þetta var ekkert umfjöldunum en ég var bara að benda á að það sem að fólk að horfa kannski á þessa skipti núna, þetta var allt sagt á sín tíma. Mér fínt að þú skildi draga þetta fram. Íslandssagan er full af þessum dæmum. Það er bara ein saga sem að hefur í rauninni enn mátt segja opinberlega sem er velheppnaður brottflutningur Eyjamanna eftir gosið í Heimaey. Þar voru margir
margar ömurlegar sögur sem var reynt að þagga niður. Mér þveitti því að það sko að því að sagan svo að Eyjamönnum var bjargað í land og svo fluttuður aftur og byggðu aftur í bæinn. En það voru, held ég, svona 40% fluttu ekki aftur. Og það fólk hefur aldrei rúmast inn í þessari sögu. Nei, en svo saga, þú veist, það eftir einhverju sögu þíns fólks, en þinn kafli bara ekki með. Nei, og þess utan var bara mjög misvel tekið á móti fólki og sumir brottfluttir lentu bara í mjög vondum aðstæðum, en það mátti aldrei tala um þetta, einmitt vegna þess að þú ert að benda á. Það verður samstæðan. Og við rættum nú svolítið, ég og Einar, í þessu spjalli okkar, að ég man alveg eftir því, þegar ég er þarna byrjaður í blaðamennsku, búin að vera lengi í blaðamennsku þegar þessar hamfarir verða. Og ég man eftir tímanum sko fyrir Súðavík að þá maður stundum að reyna að ræða við sveitarstjórnarmenn og einhverja bæjarstjóra út á landi hluti eins og skriðuföll, snjóflóð og annað. Og þegar þeir átta sig á því að maður að fara að skrifa eitthvað neikvætt byggðina og þarna byggðaflóttin náttúrulega löngu brostin á, bæirnir það búið að, þú veist, kvótinn farinn, byggðir eru í bullandi varnarbaráttu, þá fékk ég bara ofta að heyra, þú mátt ekki skrifa þetta, þú átt ekki skrifa þetta, ég þarf að vita hvernig þú ætlar að skrifa þetta áður en þú skrifar þetta og þessi hugsun, hún auðvitað tengd bæði því sem að gerist fyrir snjóflóðin, þessi snjóflóð og eftir og það bara hefur verið mjög óvinsælt að benda einmitt á að það yfirleitt svo margt sem sem þarf að segja í kjölfar hræðilegra atburða, en eins og þú bendir sjálfur á í ljósi kröfu samstöðu og eitthvað svona þá sem svolítið skrítið, svo akkur erum við svona veik að við verðum að hafa bara eina bara mjög einfalda sögu og annar rúmist ekki, akkur getur ekki verið bara sterkara samfélag og svo veist að það, ég meina, við ekki lifum við þannig í okkar engalífi að við höldum að allt sé bara eitthvað, svo veist, sára einfalt og hlutinni sé ekki flóknir og ég minnst þetta stundum mjög sérstakt eins og við séum alltaf skítræddum að bara missa einhvern veginn samfélagi bara í vaskinn sko ef við besta setning sem ég heyrt þetta það verið að grafa hana upp sko, ég man að það var í ræðu Davíðs Oddssonar á landsfundi Sjálfstæðisflokksins í Laugardalsvöll þar sem að hann, þetta var eftir að hann skipar auðlindanefndina og styrmi inn í hana og að tala afstöðu flokksins að gangast inn á að mögulega sætta sig á eitthvað svona auðlindagjald. Og hann segir setninguna, ef þetta rétt muna hjá mér, að stundum verður maður að taka samstöðuna fram yfir sannleikann. Já. Mér fannst þetta svo rosaleg setning. Það ekkert annað. Og ég var svo hissa að enginn heyrði þetta eiginlega nema ég. En þannig að ég ná þessu, það sem verið að stundu gerum við þetta. Við tökum bara samstöðuna fram yfir sannleikann. Við erum svo hræddum að missa allt saman úr bandunum. Þú manst nú siðareglu blaðamanna með tillitsemina sem að blessunulega nú komin burt. En þetta tillíðilegan hátt, þeir voru dæmt fyrir það. Já, sko, þetta náttúrulega búið að vera alveg steikt, sko, það eins og við að líta á allt samfélagi sem eina viðkvæma fjölskyldu. Og það auðvitað ekki þannig. Það önnur lögmál inn í fjölskyldum, hvernig við nálgumst hlutina þá eða hvernig fjölmiðlar verða að fá að starfa í samfélögum, bursið frá því hvort það eru 200.000 eða 400.000 Íslendingar eða hvað það er. Þannig að þú nefnir hann með blaðamenn og svona meiðiramálin og það allt saman. Siðareglunar. Það var ég á pressun í gamla daga og forsíðan var hönnuð þannig að þú gast lesið sko forsíðuna í svona 20 metra fjarlægð. Þannig að það voru bara fá stór orð og sömuleyti sóttu við fyrirmyndina í New York Post sem var með svona þennan stíl og hugmyndin var náttúrulega þetta var lausasölublað og forsíðan hún er auglýsing fyrir þann sem í stórmarkanum eða út í sjoppu og hann getur séð forsíðuna í svona 20 metra færi, það var eiginlega hugmyndin. Við vorum eins og dæmt fyrir það að tekið fram í dómnum að þetta hefði verið í stríðsletri á forsíðunni. Já. Það var sem refsiauki að því. Refsiauki sem að þetta var bara sama leturgerð og við vorum alltaf með sko. En það var bara var sagt á forsíðunni með stríðs fyrir svona letri. Þetta var nú alveg frægt að hver dómurinn féll á fætur öðrum. Hver vitlausari. Já. Það sem dómarar dæmdu sem sko höfðu ekki hundsvit á blaðamennsku, áttuðu sig ekkert á mikilvægi og hlutverki blaðamennskunar.
Þannig að við erum aðeins skárri tímum í dag. Það aðeins skárri tímar. Herðu, eftir veðrinu þá vorum við í óveðrið í pólitík í heiminum. Ég ætla að fá hann Eirík Bergmann sem var svo heppinn að þegar hann var ungur fræðimaður einbeitti sér að því að skoða hægri svona jaðarflokka sem að síðan hafa orðið breytt stjórnmálum líklega meiri í Evrópu heldur en nokkur önnur stjórnmálahring. Ég ætla að tala við hann aðeins út frá þjóðaröryggisstefnu Trump sem að segir að hnígnandi Evrópa út af deyðandi þungri hönd Evrópusambandsins og innflytjendastefnu að það var eiginlega eina vonarljósið í Evrópu eru þjóðernissinnaðir hægri flokkar. Og ég ætla aðeins að tala við um þetta. Hann búinn að vera svolítið lengi á leiðinni. Ég ætlaði að fá hann fyrir nokkru vikum að tala uppgang Miðflokksins. Þannig að við reynum einhvern veginn að sjóða saman úr þessu að tala þú veist, hvað þetta staðsetja Miðflokkinn? Ég held að við séum ósaman það, ég og Eiríkur. Hvaða erlendur flokkur líkastur Miðflokknum? En hvernig fannst þið Sigmundur Davíð standa sig í gærkvöld? Mér fannst hann frekar slappur. Hann var eitthvað, ekki hann sem hóstaði? Jú, hann hóstaði þarna framan af. Kannski bara vondur leikdagur hjá honum. En ég átti vona á einhverju svona meiri bombum og hann gerði allt hvað hann gat til þess að snurfusa ummæli Snorra Mássonar varaformanns EES-samninginn. Þetta er náttúrulega eitur, hann veit það mátt ekki segja þetta. Þú mátt vera alltaf á móti EES, en mátt aldrei orða það. Ég held að það sé, enda Snorri tróði tilbaka daginn eftir, skammaður af Sigmundi. Ég hugsaði að því að Sigmundur ekki alveg svona minn teipalli í þessu, þannig að ég hugsaði kannski að hann bara góður fyrir svona sinn hatt eins og sagt fyrir sitt fólk, en ég held að hann ekki ná því. Nei, ég held að hann hafi varla náð því, sko. Hvað þá að hann væri að fella einhverja keilur og skora einhvern í atkvæði. Þetta var mjög máttlust og Guðrún Hafsteinsdóttir stóð sig ekki heldur vel og það verður nú bara að segjast eins og að þær 3 kellur þarna, valkyrjurnar, sko, þær komið frekar sterkar út úr þessu. Stundum það þannig að þú ert náttúrulega, það erfiðar að vera sækjandi heldur en að vera við völd. Að bæði að þú ert svona öðruvísi inn í málum, þú vísar í hluti sem að gera og hljómar svona eins og það hafi verið svona einhvern veginn sitt betur að þér í þessu. Þannig að hitt eru svona tangarsóknir, sko. Þannig að yfirleitt ætti, sko, stjórnarfólkið að koma betur út, bara með því að svona sitja sæmilega. Því að hitt svona flóknara að koma með, og mér finnst það leiðilega í sókninni, Sigurður og Guðrún framan af. Sigmundur spila náttúrulega bara sóló alltaf. En þau voru svolítið að voru að gagnrýna svona fjárlögin og mér fannst þessi flokk þáttur ekki ná utanum veigamestu mál Íslands samfélags, mér finnst ekki. Nei, hann leyfði þeim svolítið bara að taka umræðinu óhindrað sem að getur verið rétt að þáttastjórnunin. En ekki að hver fer með hann út í sinn móa? Nei, það er bara svolítið þannig, sko. Já. Svo hitti ég 3 ungar konur. Alveg grjótarðar. Það eru Þorgerður María Þorbjarnardóttir, Sigrún Perla Gísladóttir og Ragnheiður held ég, hún sé frekar en Hildur. Ég man ekki hvort það er. Katla Jónsdóttir og þær lýsa bakslagi í náttúrulega þessum málaflokki eins og við vitum að umhverfismál, ég bið þær svona að fara aftur að ársbyrjun 2025 og staðsetja sig þar viðhorf þeirra og bjartsýni gagnvart umhverfismálum og svo núna aftur að þessum punkti núna rétt fyrir árslok. Og ég held að þessum flestir sem myndi spyrja, þeir myndu segja að árið 2025 var ekki árið sem við verðum bjartsýnni á stöðu umhverfismála og hér á landi hefur náttúrulega ekki verið mikil umræðu umhverfismál undanfarið. Það er svona helst að fólk sé að vonast eftir einhverju nýrri tækni eða einhverju nýjum skilningi en við förum sem sagt vítt og breytt umhverfismálin, bæði ein þeirra var á COP og við vorum svona, ég bjó nú einhvern tíma til innslag rétt eftir COP undir fyrirsögninni COP flop spurningamerki og þær setja okkur í allan sannleikum það svona hvað ungu fólki finnst það að vera til og hvernig svona ungt fólk sér heiminn fyrir sér. Þannig að mér fannst það áhugavert og gefandi spjall en það er líka áhugavert sko að þarna eru 3 konur svona í eldlínunni fyrir umhverfismálum og það hefur oft verið talað að þetta sé svolítið svona kynjaskipt
og konur hafa greitt öðruvísi atkvæði, þær hafa alltaf verið miklu meiri náttúruverndarsinnar og umhverfissinnar heldur en karlar. Og konur greiða öðruvísi atkvæði, við nefndum við vorum að tala um Miðflokkinn, þar í nýjustu maskínukönnun, ég hef ekki séð greiningu á milli kynjanna í Gallup-könnunni, þar sem að flokkurinn fékk hærra, en ég man ekki að var með eitthvað 17 koma eitthvað í maskínu, og þá það þannig að 24% kalla kjósanaflokk, en bara 10% kvenna. En einn þessara þriggja kvenna vinnur hjá Björk og Björk víst búin að kosta 4 dómsmál bara persónulega úr eigin vasa, og Björk svona listamaður sem að lætur umhverfismál sig mjög varða, ekki bara með því að skrifa Facebook og status heldur skrifa status á Facebook heldur sem sagt í verki dregur hann upp pingjuna og styður þetta starf. Og við erum svolítið að tala um svona hvað skapandi fólk og listamenn og fleiri geta gert að auki, því það náttúrulega við ramman reipa draga sem eru peningöflin. Já. Herðu, nú að fara að koma jól, þannig að við ákveðum að draga upp svona efni sem að okkur finnst að erindi inn í þennan ástíma. Já. Ég sótti gamalt viðtal við Sigfús Bjarna Albertsson sem var sjúkrahúsprestur. Ástæðan eiginlega bara því að hann kom inn daginn, hann var með nýja bók og ég hitti mann sem að stoppa mot á götu og sagði að það ákkurat svona viðtöl sem að gera samstöðuna, hann var svo ánægður með það. Það bara fólk með alls konar sjónarmið. Og ég sagði en ég talaði líka við hann fyrir tæpa ári, heyrðurðu það? Og svo nei, ég heyrði það ekki, en ég ákvað að spila það bara aftur fyrir hann. En hann gaf sér bók út í fyrra líka sem að Vegurinn heim, held ég, eða Vegurinn heim, eitthvað í þá veruna. Og við erum náttúrulega að tala hvernig fólk tekur áföllum og svona, kannski svona á svæði sem að þú þekkir nú vel, við erum verið að skrifa þessi mál. Og mér finnst það eiga ágætlega við aðveituna, við erum, það ekki, förum við ekki aðeins svona að hugsa sálina og ekki bara í okkur eftir öðrum líka. Alveg rétt, við verðum aðeins meirari, samhygðin eykst, mennskan, við lyftum henni, við hlustum á meira fallegri tónlist sem setur okkur í góðan gír og svona, og þeir sem ná að hvílast jólin, þeir náttúrulega fá tíma til að hugsa, og ef við gefum okkur tíma til að hugsa þá geta góðir hlutir sprottið upp úr því, þannig að mér líst vel á þessa nálgun. Ég líka með eitt viðtal eldra, eða svona úr safni ársins, ég held ég hafi tekið það í febrúar. Það einmitt svona viðtal sem að manni finnst vera alveg tímalaust en á kannski sérlega vel við á aðventu. Fjallar sjúkraþjálfara, Gunnar, sem er svona ímynd hreistinnar, ímynd karlmennskunnar og hreistinnar, fær svo langtíma COVID og allt breytist og hann þarf að hugsa alla hluti upp og nýtt. Þú verður reiður, þú grenjar út af engu, þú ert annar Gunni í dag en í gær, segir hann í þessu viðtali. Og boðskapur viðtalsins náttúrulega sá að við eigum stundina sem að líða, ekki annað, og þegar áföllin koma þá skiptir máli hvernig við bregðumst við þeim, að láta þau ekki skilgreina okkur heldur viðbröð okkar við þeim. Og þetta viðtal varð alveg gríðarlega mikið skoðað og lesið. Það eru mörg þúsund Íslendinga, ef ekki tugir þúsunda sem að sá þetta viðtal, og mörg af þessum viðtölum Smári sem að við tókum og aðrir þeir sem hafa verið í dagskrárgerð á þessu ári hafa blómstrað, hafa náð alveg gríðarlegri útbreiðslu. Og alveg sjálfsagt að spila þau aðeins aftur, við þurfum líka að gera það vegna þess að við erum fáliðu og eins og fólk veit að þá erum við náttúrulega að halda út í samstöðunni af algjörum vanefnum og eiginlega magnað að þetta skuli ganga. Stundum verðum við með 24-25 tíma nýju efni hverju viku sem er svona svipað og af svona samfélagsumræði, svona svipað og kannski Rás 2 og Bylgjandi samans á mjög fáu starfsfólki og núna eru veikindi og fleira, þannig að við ætlum að skjóta inn svona endurflutningi á aðvendunni og setja fréttirnar okkar í pásu, vonandi eflist okkur afl yfir jólin. En við erum ekki með fréttir, það helling að fréttum. Ég kíkti á
MBL, það er eina aðalfréttin Inga Sæland lét hárið fjúka, klippti sig. Í dag? Já, ég hafði ekki lesið það. Nei. En þú nefndi langtíma COVID og það er viðtal við stofnanda Pírata inn á heimildinni einmitt langtíma COVID. Birgittu. Og þeir hafa kannski haft samband við Birgittu Jónsdóttur. Þeir hafa kannski haft samband við út af Dórubjört sem var að ganga úr Píratum og fengi þá bara þetta viðtal í staðinn. Að hún er búin að vera mörg ára að glíma við langtíma COVID. Það er nefnilega. Þetta er vist ekkert grín. Nei, hún segir að það bara látið sig hverfa og myndi ekki óska sína versta óvinni þess að fá þetta helvíti. Ég þekki persónulega fólk sem hefur bara hreinskilnislega og opinberlega talað sjálfsvíshugsanir og bara það lítur að vera skelfilegt. Þú sért bara 30% sjálfu þér og jafnvel kvalinn og þau eru verið að þreyja dagana frá móti kvölds. Herðu, en við ætlum ekki að fara að skoða fréttir dagsins. Við skulum bara vinda okkur yfir í viðtölin. Byrjum á viðtalið þínu veðrið sem er nú klassískasta umræðefni sem hugsast getur. Veðrið ekki svo vel. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Ert þú líka með spurningar? Kynntu þér réttindi þínum hátíðarnar á www.vafr.is. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Jæja, krakkar, þetta er síðasti dagurinn minn. Ég ætlaði nú aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég læriði nefnilega hagfræði. Hæ, krakkar, ég er nýju kennarinn ykkar. Ég er búin með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Móður ást, sólmánuður eftir verðlaunahöfundinn Kristínu Ómarsdóttur er seiðmögnuð saga sem hittir í hjartastað. Forlagið Fiskislóð. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það er fátt sem að við Íslendingar höfum meiri áhuga á en veðrið. Það er gömul og ný saga. Ég ætla að ræða hamfaraveðrið í snjóflóðunum í Súðavík forðum. Það mál náttúrulega búið að vera í deglunni eftir skýrslu í gær og hvort veðurfræðingar hefðu getað gert betur. Nú, jólaveður landsmanna. Maður reyna að komast að því hvort það sé líklegt að við komumst landshluta á milli. Mér finnst það nú kannski varða mestu. Þótt þessi voða gaman að vita hvort þau verði hvít eða rauð og hvar og blíðviðri eða ekki. Það var nú færðin sem að skipti nú kannski einna mestu máli yfir svona stórhátíðir. Og kannski bara árið 2025 veðurfarslega var svona smá ágrip af því hvernig ár var þetta innanlands og mögulega einhverju leyti utan. Og góður gestur sem er komin til þess að svara þessum spurningum, hann heitir Einar Sveinbjörnsson. Vertu velkomin, Einar. Já, takk. Ég var að byrja á hinu hræðilega Súðavíkur máli sem að nú hefur náttúrulega verið ýft upp á alla kanta með þessari skýrslu. Þú skrifaðir greinargerð. Já. Og niðurstaðan er kemur að spurningunni það hvort veðurfræðingar hefðu getað gert betur. Já, við erum að hafa þessu dálítinn formála í aðdraganda. Ég vissi svo sem alveg af því að Súðavíkur snjóflóð hafi aldrei verið gerð svona athugun á veðurfræðilegum aðdraganda að þessu flóði því að við vissum það líka að hann var æði merkilegur og það var hins vegar gert og það hefur verið gert síðan við ýmis tilefni en það var ekki gert þarna og þannig að
Það var í einhvern tímann í vor eða seint í vetur sem að þessi rannsóknarnefnd hafði samband við mig og baði mig að skoða þessi mál, skoða hún í kjölinn og kanna þennan veður aðdraganda og að hvaða leyti þetta veður skæri sig úr og væri sérstakt, því það hefur líka verið í umræðuna að þetta hefur verið óskaplega hart og mikið veður sem það var að sjálfsögðu og við vissum það mjög vel. Þannig að ég lagðist í gögn og það litla sem hafði verið gert sko, það var í tímariti sænskra veðurfræðinga svona Polarfront heitir það og það var lítil grein sem Unnur Ólafsdóttir tók með sér á norrænt veðurfræðingaþing og við skrifum þetta saman eða þetta var skrifum á íslensku svo var þetta snúið yfir á sænsku en látum það nú vera en það var allt til sko veður athuganirnar og það var lítið til orðið af svona sjálfvirku veðurmælingum eins og höfum í dag, vindmælingum til að mynda og við höfum það og síðan höfum við sko allgott tæki þessi árin sem að gerir okkur þessa vinnu að skoða gömul veður aftur í tíman sem eru svokallar veðurendurgreiningar. Það að segja þá eru veður í raun og veru dagleg veður þau eru endurgerð með hjálp spálíkana og eru allar tiltækar athuganir og upplýsingar teknar og þetta er allt saman fært á samræmt form og ég sem hafði fyrir fram að mig það sem við köllum sko vinnukort veðurfræðinga sem að var á þeim tíma þá voru veðurskeytin teiknuð handplottuð inn eins og að kallað og svo fekk veðurfræðingurinn þessi Íslandskort fyrir framan sig og drói skyndi þrýstilínur með fallblýanti og skrifaði síðan spána og þessi handgerðu kort voru það var ekki lögð mikil vinna í þau en það voru þau vinnukort og það sem mér fannst liggja beinast við það var að komast af því að hvaða leyti þessi óveðurslægð að hvaða leyti hún var sérstök og reyna að staðsetja reyna að endurtekna ferilhennar og staðsetja hana rétt meðan hún var hvað illskeyttust og ég man það vel sko vegna þess að þennan morgun, hann örlaga ríka mánudagsmorgun og þá mæti ég á vakt á veðurstofunni og er komin sko á vaktina sjöleytið en það var ekkert sko á vitorð ekki einu sinni okkar sem vorum að vinna þarna veðurstofan, það hefði fallið snjóflóð fyrir einhvern seinni morguninn og ég sitt með vinnukort veðurfræðingsins frá því klukkan 6 morgunum fyrir fram að mig og mér var bent á það af öðrum veðurfræðingi sem horfir á kort og bendir á veðurathugun í Æði og hann segir, þið búin að láta athuga þetta, þessi vindátt ekki til í Æði sem svona hvassvindur, þá stóð vindurinn inn djúpið, var norðvestanátt en það var allþekkt hins vegar í Æði að það geti orðið hvasst af norðaustri hvort það semst hefði orðið misritun í veðurskeytinu, það hefði slegið saman stöfum og þannig að hefði stað norðaustanáttar hefði orðið norðvestan. Þetta var kannað, það var hringt vestur í Æði, talaði við Jónas og það passaði, þetta var rétt vindátt. Ég man þetta svo vel og það var auðvitað svo sérstakt að það var norðvestan, það var vegna þess að það var norðvestanátt sem að snjóin skóf fram á brúnir fyrir ofan Súðavík og í norðaustanátt hins vegar kemur ekki til að það sé snjóflóða hætta ofan byggðinu sem var þá í Súðavík, það er þá aðri staðir eins og Flateyri og Norðureyrin í Súgandafirði og svo framvegis og Selabólsfjörðin í Önundarfirði og mjög þekktir staðir fyrir snjóflóða hættu í norðaustanátt. En allavega það sem ég gerði, ég læðist yfir þessi gögn og eitt af því sem ég sá var að það hafði verið skip sem ég var náttúrulega stund að finna út hvaða skip væri, hafði kallmerki TVF og sem var norður á landinu þarna nóttina og sendi veðurskeyti bæði hvað var þar vindstefnu og vindhraða og líka loftvámælingu
og ég vildi reyna að komast að því hvort það væri eitthvað var að marka þessar loftvóðamælingar. Og eftir svona dálitla rannsóknarvinnu þá komst ég að því að þetta skip var Gissur AR6 sem var rækjutogari og það sem meira var að ég hafði haft upp á skipstjórunum. Og hann myndi vel eftir þessu veðri og þetta var maður sem ég hafði þegar ég var að vinna á Veðurstofunni talað oft við, hann var duglegur að senda skeytin og hann fylgdist með loftvógin og leiðréttana þannig að það mátti treysta loftvóginni og þar að auki komst ég í svokölluð sýritablöð loftvógar. Það var nú mestur fengur svona fyrirfram að fá blað úr Grímsey en þá kom það nú í ljós að læðin var svo djúp að pennin fór niður fyrir blaðið. Þannig að við sáum ekki hver lastið þrýstingurinn var. En hver djúp heldur hún hafi verið? En hins vegar var loftvógablaðið á Blönduósi að það sýndi okkur svona auka þrýstifall þarna morguninn og út frá öllum þessum gögnum og þá álitum við það að loftþrýstingur hafi farið í 940 hektopascal út af Skagafirði og svo djúpar lægðir sem koma beint yfir landið eru mjög fátíðar. Og það sem hún gerir var það að það sem gerðist var það að við spáðum lægðinni yfir landin og alltaf einhverja norðaustanátt eins og venja var. En þarna nóttina þá dýfkaði hún skyndilega einhver 14-15 hektopascal eða millibör á 6 klukkutímum og sveigðist til vesturs, nær Vestfjarðakjálkanum. Og þar með það vast upp á þrýstisviði og vindáttin var ekki norðaustan eins og venja heldur norðvestan. Og það var þetta sem var svo óvanlegt. Og þegar þú fann að tala þessa tölur þá munar mikið 1 millibar eða hvað? Já, munar mjög miklu. Við höfum séð svona djúpar lægðir á flegi ferð koma á suðvestri og strauja Vestfjarðakjálkan og svo voru það bara horfnar. En þessi, hún kom úr suðri og þegar hún var þetta djúp þá hægði hún á sér, tók hringinn og klofnaði og meðan hún var að því að þá ríkti þetta óskaplega slæma veður á norðanverðu, eða á Vestfjarðakjálkanum ekki bara þar, heldur mátti sjá á vinnukorti veðurfræðinga klukkan 3 nóttina að þá var veðurskeyti frá Hveravöllum, alveg fáránlega hvöss vestnorð-vestanátt og athugasemd sem stóð við að veðuráttan fólk hefði ekki treyst sér út til að lesa mælum því að það var ekki stætt, algjörlega ekki stætt. En ef við förum þessi ár aftur í tíman, var almennt mikið snjóflóða viðvaranir af hálfu Veðurstofu? Já, sko það hefðu verið, hvað ég að segja, svona tímabil með tíðum snjóflóðum, þannig árun áður og það hefur nú líka verið rifjað upp, það var snjóflóð árið áður á Ísafirði, fór sumarbústaðar, þarna annan í páskum, 94, það var snjóflóð sem fór á í Reykhólasveit og víðar sko. Ég kann nú ekki alveg að nefna röðin á þessu öllu saman. En það má eiginlega segja það sko að á árunum að þessar vetur sem voru svona frá því 88, 89 og til 95 þá var mikill snjósöfnun tíð og snjóflóð þar að leiðandi líka tíð. Það var svona tímabil með tíðum snjóflóðum. Síðan má segja það að hann í nóvember 95 að þá tók eiginlega fyrir þetta og veðuráttan var alltaf öðruvísi næstu vetur þar á eftir. En Veðurstofan var sem sagt tækjum og tólum búin til þess að greina svona hættu alla jafna á þessum tíma? Það nú fjallað um það í skýrslunni, farið alltaf yfir það. Ég ætla svo sem ekki að úttala mig mikið þá hluti. Það sem var eins og með þetta veður ef við horfum á það að það var annað sem ég gerði. Það var það að ég reyndi að meta það hversu slæmt þetta veður væri miðað við önnur veður. Þá notaði ég þetta tól veðurendurgreiningar og skoðaði alla daga, allt aftur til 1940 þessar endurgreiningu. Reyndar nú kannski árin frá 40 til 55, kannski ekki þau allra áræðanlegustu, en frá þeim tíma þetta þokkalega gott og ég útbjóði raun og veru snið yfir Vestfjarðakjálkan og svo reiknaði ég bara út sem sagt mesta þrýstifallið í þessu sniði fyrir norðanátt og það var alveg sama hvernig ég sneri sniðinu og hvernig ég vatt upp á það að þessi dagur 16. janúar 1995 hann var alls staðar á toppnum.
allstaðar á toppnum. Þannig að þetta var fádæma óveður í norðanátt. Og þín niðurstaða að það hef ekki verið hægt að gera betur? Sko, þetta alltaf hægt að gera betur. Það alltaf hægt að spá betur og vera vitur eftir á. En á þessum tíma þá voru tölvureiknaðar spár miklu mun ófullkomnar en þeir eru í dag. Við sáum á þessum árum að þessi aðallíkun sem við vorum að nota voru ekki að ná djúpum lægðum. Gott dæmi er óveðrið sem gerði hérna 3. febrúar 1991, 4 árum áður, þar sem að líkunin náðu alls ekki þeirri lægð eins og var. Og þannig að þau hjálpartæki og hjálpartól sem við höfum í því að spá nákvæmlega í ferðir svona djúpara læða og hvað eru þau djúpara, þau voru bara miklu ófullkomnar en þau eru í dag og mikil óvissa sem fylgdi alltaf. Svo blandast inn í þetta samskipti sem að kannski voru ekki nógu góð og þú verður nú ekki kallaði til svara þau. Hins vegar áhugaverður vinkill í þessu öllu. Þú ræður hvort þú bregst eitthvað við því eða hvort þú leifir mér bara að tala það að ég man það alveg sem blaðamaður á þessum árum að maður fann þá stemningu í sveitarfélögum sumum að það var svona höss að tala upp hættu og það var talið frekar gott að tala niður hættu og þetta mannlegt og eðlilegt. Við sjáum þetta enn í dag, hvað var þar náttúruhamfarir á Reykjanesi. Það er auðvitað tilhneiging hjá aðilum til þess að forðast það að virði eigna rýrni með umræðu þetta allt saman. Þetta ósköp mannlegt og eðlilegt þótt afleiðingarnar af þessu geti orðið náttúrulega alvarlegar. Ekki satt? Jú, sko, í kjölfarið af snjóflóðunum 1995 ég var starfsmaður Veðurstofunnar á þessum árum og við veðurfræðingarnir okkur var dreift niður á svona minni hópa sem hafðu það verkefni að fara og undirbúa hættumatsgerð fyrir þéttbýl á Íslandi þar sem var álitið að það væri snjóflóðahætta. Þessir staðir voru á þessum árum kannski 12 til 14 þeim fjölgaði svo síðan og ég tengdist hópum sem fóru í heimsókn á 3 staði og á sumum þeirra, sérstaklega einum þeirra, þá var okkur bara sagt að við þyrftum ekkert að koma hingað, hér væri engin hætta, þetta væri bara einhver misskilningur. Fyrir ofan það byggðarlag er búið að reisa núna miklar snjóflóðavarnir og snjóflóðagarða, en ég man það líka að það var mjög sérstakt að koma í Neskaupstað, ég tilheyri þeim hópi. Þar var bara dagurinn undirbúin mjög vel með ráðamönnum bæjarins og þar vissu menn á hættunni og vildu nálgast þetta af raunsæi og þekkingu og kannski var það líka vegna þess að Norðfirðingar hafðu fengið sinn skerf af þessu öllu saman 2 áratugum áður. Já, kannski einhver menningarmunur á milli byggðarlaga í þessum efnum? Já, það má vera en þetta hefur þetta allt saman tekið miklu breytingu frá þessum tíma. Mjög miklu. En við skulum heldur ekki gleyma því og það kemur líka fram í skýrslunni að ofanflóðasjóður var nú alla til eða alla burðugur á þessum tíma og snjóflóðavarnir voru í raun og veru verkefni sveitarfélaga miklu frekar en samfélagsins alls á þessum tíma og þetta óaðmönnum við að og kannski hafi ekki getu eða bolmagn til þess að gera það sem gera þurfti. Nei. Það átti stundum að stoppa mig af þegar ég var að ætla að skrifa einhverja vá, einhverja hættu, einhvern möguleika á hættu. Hvað var það svona sambærilega mál? Ég man alveg eftir bæjarstjórum og sveitarstjórnarfulltrúum sem annarkvæmt sögðu mér að ég mætti ekki skrifa þetta eða ég ætti ekki að skrifa þetta eða báðum að skrifa ekki þetta. Og einhver kann að hneykslast yfir því í ljósi þess að stundum verða mjög alvarleg slys en eins og ég segi, maður hefur líka skilning á þessu. Þarna náttúrulega byggðir landsins á fullu í því að raskast eða hafa raskast mjög og það alls konar samfélagsbreytingar sem hafa orðið sem að gera sum byggðarlög veik fyrir
Já, við höfum allavega náttúruvá sem að snertir okkur og hefur áhrif á öryggi okkar og hefur líka áhrif á eignir okkar. Við þekkjum nú jarðskjálfta og jarðhræringar, getum nefnt Grindavík en líka eldgos eins og við Vestmannaeyjum og fleira og það er stöðug umræða það hvort það eigi að sé rétt að byggja þarna eða ekki, meðal annars í efri byggðum á höfuðborgarsvæðinu, alveg eins og undir einhverjum bröttum hlíðum eða í grennd við einhver virk jarðskjálfta eða eldvirk svæði, þannig að við munum áfram, þessi umræða mun áfram verða hér í samfélaginu og á endanum að þá þurfum við að bregðast við á grundvelli þeirra þekkingar sem við höfum og búa alltaf við einhverja áhættu. Það bara fylgir því að búa á Íslandi. En við verum að lágmarka það áhættu hins vegar. Já, mér finnst líka að verum að hafa í huga úr hverju við sprettum. Og einu sinni var tekið viðtal við föðurbróður minn sem var verkstjóri í verksmiðju sem kallast Léttsteypan og framleiddi Holstein í Bjarnarflagi í Mývatnssveit, steinsnar frá borholunni þar sem að hraun kom upp í Kröfluöldum og vinnu aðstæður voru orðnar þannig að gólfið var sjóðheitt, að nánast bráðnaði sólin í stíflunum hérna hjá þeim sem voru að starfa þarna. Það var komin upp hver í rauninni innan lóðar verksmiðjunar. Það var hægt að spæla egg eins og Ómar Ragnarsson gerði ódöðlegt þar sem að þeir höfðu setið áður við kaffistofuna. Það var eiginlega engin leið að sjá veginn þegar vindátt var ákveðin, þannig að það var mjög óljóst það að mann getur bara bjarga sér á flótta í landrúvöðnum sem var notaður til þess að ferja mennina í verksmiðjunni á vinnustæðin. Og svo kemur einhver blaðamaður frá Þjóðviljanum og lýsir þessu bara eins og lifandi helvíti, skilur ekkert í því af hverju verksmiðjan enn að störfum, af hverju menn eru ekki bara heima hjá sér, bara lokað með rauðu, limbandi, þarna eigi náttúrulega ekki að vera við þessar aðstæður. Þetta er svona 76-7 eitthvað sluðs. Og Hatti, verkstjórinn í verksmiðjunni, lætur hafa eftir sér í Þjóðviljanum, það eru hættur hvar sem þú ferð. Já. Og þessi heimspeki, bara lífið er hættulegt, bara hættur hvar sem þú ferð, en við verðum að halda áfram að vinna, við verðum að halda áfram að skapa verðmæti, láta hendur standa fram úr ermum. Þetta er náttúrulega íslenskt hugarfar sem sprettur upp úr ákveðinni menningu. Ekkert endilega íslenskt hugarfar og við það að vera meðvitaður hættuna og kunna bregðast við skiptir eiginlega öllu máli vegna þess að við sjáum það að fólk kemur sér meðvitað í hættulegar aðstæður eins og fólk sem anar niður í Reynisfjöru eða einhver sem dettur í huga þvera landið fótgangandi miðjan janúar og eitthvað slíkt þannig að þetta er í raun og er ekki svo einfalt en það sem þú ert að lýsa er í raun og veru þarna verið að tala öryggi á vinnustöðum og eitthvað slíkt og hvað á að draga línuna og viðþorf já. En sko af því að maður sér að sko sumir, sérstaklega kannski ungt fólk sem lesa skýrslu og svona heyri fréttaflutning, það náttúrulega áttar sig ekki alveg á því hvað er verið að fjalla, en mér finnst alltaf að benda á það að samfélagið er náttúrulega á öðrum stað í dag en það var 1995 og sannlega var það á öðrum stað 20 árum áður. Já. Heyrðu, en þá skulum við vinda okkur að eigum við að hvort viltu ræða á undan jólaveðrið eða veðurfar ársins 2025? Ef ekki byrja á því þessu ári 2025 það eru í sjálfu sér eru öll ár svona eitthvað sögulega eða sérstök. Þau eru þegar við horfum á veðurfari þá eru ansi fá ár sem við getum sagt að það var ekkert að gerast, tíðindalaus, það var ekkert í fréttum, ekkert í veðurfréttum. Okay. Það er alltaf eitthvað og það sem að kannski stendur upp úr þessu ári er í fyrsta lagi að það er eiginlega bara tvennt sem stendur upp úr. Annað og markverðara, það varðar eiginlega allt landið. Hitt er svona mun staðbundnara og svona einhver atburður eða einhvert atvik í veðrinu.
En það alveg með ólíkindum hvað var hlýtt hér á landi 6 mánaða tímabili frá febrúar og fram í júní, hvað hitinn hér var langt yfir meðalagi meðað við það sem að við eigum að tíðkast og eigum að venjast. Og í Stykkishólmi það sem búið að mæla hvað lengst að þá skoða ég þetta mörgum staðal frá okkur frá langtíma meðaltal. Og það má eiginlega segja það sko að árið byrjaði bara venjulega, svona óskup venjulega í janúar, það ekkit eftirminnilegt frá honum. En síðan mjög fljótlega í febrúar þá tók að lína og það voru samfelld líðindi svo að segja, eða auðvitað alltaf sviftingar í veðri frá degi til dags eins og við þekkjum, en svona heilt yfir var hlýtt og sérstaklega var vorið einmuna gott. Og apríl náttúrulega alveg sér á báti, var það ekki? Apríl var sér á báti, en ekki síður maí með þessa einstöku hitabylgju sem var þarna 10 daga kafli í kringum 15-20. maí sem var algjörlega einstakur og gerði maí með einum af þeim allra hlýjustu sem komið af, og svo heldur þetta áfram inn í júnímánuð. Og fyrir viki þá fyrir utan eitthvað svona pínu lítið eða pínu okkurlítið redd sem var fyrstu daginn í júní, að þá var í raun og veru vorið sko hagfeldur, samfeldur kafli getum við sagt. Og hérna í gamla daga þegar að menn voru miklu háðar í náttúrunni og öflun lífsviðurværis hvort sem var á sjó eða landi, að þá hefðu menn talað um að þetta hefði verið einmuna tíð og árgjaska til lands og sjávar. Eitthvað þá veru. Síðan í raun og veru tekur bara við júlí og ágúst svona ágætlega hlýir sumarmánuðir en ekkit sérstakir, ekkit svona sem fer í sögubækurnar. En það þannig að í sjálfu sér sko þá þessi hlýikafli, hann var það hlýr að hitastigið í Stykkishólmi, árshiti 2025 stefnir núna í það að verða svo hæsti frá upphafi mælinga 1845. 1845? Já, sem að mælingar hefjast, samfellda mælingar hefjast í Stykkishólmi, reyndar hafa menn eins og Trausti Jónsson og fleiri, þeir hafa framlengt þessa Stykkishólmsröð aðeins aftar út frá öðrum mælingum með því að nota svona brúun sko, eiginlega alveg aftur til 1800 eða 1798, en höldum okkur við mælingar til Stykkishólmi. Og næst hlýjasta árið, það sem á meti núna 2016 ef ég man þetta rétt, og ég sá það að desembermánuður þyrfti að verða kaldur svo að hitametið yrði nú ekki sett, eða allavega ef hann yrði meðalagi þá það kannski jafnað, en hann þyrfti ekki að vera miklu hlýrri, þá bara örfáum brotagráðum þá væri hitametið fallið, og hann stendur núna í 2 gráðum yfir meðalagi fyrir hluti desembermánuðar fyrstu 15 dagarnir. Það ekkert smara. Og miðað við spár næstu daga þá held ég að það sé yfir 90% líkur á því við fáum nýtt hitamett, árshitamett fyrir stöð á landinu. Ég skal ekki segja sko hvað gerir síðan sko hlýjasta ár á landsvísu, það eru fleiri stöðar sem koma þar inn, ég ætla að nota Veðurstofunum að rekna það út, en klárlega fyrir Stykkishólm. En hvaða tölu ertu að tala um hvað Stykkishólm varðar? Það metið 5,5 gráður, það þessi árshitin, og það stefnir í að fara í 5,6. Bætingum 0,1 gráðu og ég bara horfa á 1 aukastaf þarna. Þannig að það er sögulegt sko, og sko flest þessara topp 10 ára eru núna frá þessari öld. Það eru þó nokkur ár þarna á listanum sem voru á kreppuárunum og framan á stríðsárunum, svo 38, 39 og einhver fleiri 41 minnum mig. En sko það ekki tölfræðileg tilviljun að þau raði sér öll svona á stuttu tímabili. Nei, þannig að þetta svona leiðir hugan að því að það er að líka hlýna hér á landi. Og fyrir fólk sem ólst upp segjum 1930 til 1960, þá ekkert margt sem minnir á veðráttu þess tíma. Það voru reyndar þarna ágætt ár þarna svo 39 og á stríðsárunum. Sem svipar dálítið til þessu sem við höfum núna. Þetta mikill breytileiki á milli ára, en hlýja tímabilið sem var þá, að það þó ívið svalara eða ekki jafn hlýtt og hlýja tímabilið sem við erum að upplifa núna. Þetta gengur í svona 70 ára sveiflu sko.
og það tók að lína hér einmitt eftir snjóflóðin, það tók að lína hér 97 og svo aftur 2003 og við erum núna á svona einhverju 30-40 ára hlýskeiði sem er í þessari fylgifiskur þessara 70 ára Sveifluþós og ég ætla ekki að fara að útskýra hana hér nánar, ég hef gert það hér áður. En hættur þér eitthvað út í loftslagsumræðina svona þegar við ræðum veður ársins hér á landi árið 2025? Nei, sko það er þetta er bara svona eitt merki sem að gæti bent til þess að vera lína. Það er ekki óvíkjandi sönnun að fá eitt lít ár en ef þau fara að raða sér nokkuð mörg saman eins og það reyndar að gera á hnattrænavísu að þá við erum ekkit, Ísland fylgir ekkit endilega því sem er að gerast hitafarslega í heiminum sko. Það er bara fylgir því að vera hér á mörgum tveggja ólíkra hafstrauma og það er svona ræðstoltið af því hvaða vindáttir eru tíðastar á hverju ári fyrir sig, hverju lendum og en núna lendum við sem sagt hitamegin og það er svona ákveðin vísbending. Ég er ekki svona sá maður sem að hrópa strax sko, já þetta eru loftslagsbreytingar, það þarf meira, maður þarf að sjá meiri gögn og horfa meira eins og ef að annað næstu 2 árum, 26 og 27 verða líka metár og þá fer maður að hugsa með sér, já, býtum við, það er eitthvað að gerast. Og reyndar nú tilhneigingi þá veru getum við satt ef við horfum fyrst á síðustu 25 árin. En margir veður og loftslagsfræðingar hafa verið óhræddir við að álykta kemur að sturluðum hitabylgjum á svæðum utan Íslands. Já. Og ekki síst bara í evrópskum borgum. Ég farin að bóka til dæmis mínar utanlandsferðir með öðrum hætti heldur en ég gerði fyrir nokkrum árum. Já. Maður varast aðstæður. Þú ert ekki einn það? Nei, ég er ekki einn það. Nei, en nú sko, þá voru að hafa í huga sko að borginnar er ekki besti mælikvarði því það drekka í sig hitan og ef það eru þannig aðstæður á sumri til þá verður óbærilegt að vera þeim jafnvel borgum sem liggja það norðarlega eins og London og París sko. Jú. Já, en ef við víkjum sko umræðinni frá Íslandi veðrinu 2025 út í heim þá þetta nú ansi hressileg frávik og hitin orðin ansi mikið mein á sumum slóðum svona ofsa hiti og votiti og hvað þetta kallast sem að við áður töldum svona slóðir sem að væri hægt að heimsækja? Jú, það hefur auðvitað línað og þetta ár 2025 stefnir í það að vera með í röð með hlýjustu árum sem að bera sig saman við, kannski ekki það allra hlýjasta. Það er sagt stundum að það þurfa að vera El Niño og Kyrrahafinu því það er lít frávik á svo stórum hluta flatarmálsjarðar til þess að náði að verða velta síðasta hlýja ár úr sessi en þróun samt sem aður á í þessa veru að það hefur verið að lína og ekki síst sjáum við það annars vegar á meginlöndunum utan hitabeltisins og hins vegar líka bara í sjávarhita á þessum stóru úthöfum þar sem eru hærri og hækkandi hitatölur og meiri varma rýmd í sjónum sko, sjórinn hefur tekið til sig meiri hita sko. Og við sjáum það að það er hlýrri sjór hérna úti fyrir Suðurlandi og hérna fyrir sunnan okkur sko þetta er erfitt fyrir okkur að segja að það sé tilhneiging, að það sé við sjáum einhverja leikni sko, þetta geta líka verið partur af einhverjum sveiflum en það er klárt mál að það sem að okkur snýr hér er að norðanáttin hefur línað að því leytinu til að það er minni hafís. Það er að segja kulda elementi úr norðri að ískápurinn norðri, hann er veikar en hann var áður og það kemur auðvitað fram í ársmeðalhitanum svo sem eins og í Stykkishólmi. Já, hvað ætli sér langt sinn við áttum síðast svo kallað hafís ár, manstu það? Það voru sko síðasta árið sem var raunverulega landfastur hafís og land var 1979 en síðan var slæðingur af ís og hann var svona kom að landi sumavetur stund og stund árunum þar á eftir 81 til 89, 90 og fram yfir 1990 en síðan eftir að tók að hlýna hér eins og segir rétt fyrir síðust aldamót og þá
hefur hafís ekki verið nær í landin nema þá að hann hefur sko sópast til eða flust til í einhverjum óvastöðum vindáttum í stuttastund sko. Og þá ekki talað borgarís, ég bara tala þennan lagna ærís að liggur við að maður þurfi að greina þetta á milli í hvert sinn sem maður talar hafís því að eftir því sem koma fleiri kynslóðir eða meira fólki sem man ekki þessi hafísár þá þarf maður að útskýra nákvæmlega hver munurinn á hafís og borgarís. Já. En sko þú hefur náttúrulega verið betri en enginn í að draga saman áhugaverðar staðreyndir veður og tölur og met. Þú oft fjallað met á Facebook-síðunni þinni. Já, stundum, jú. Og hérna ert náttúrulega með vefinn blika.is, heitir það ekki? Jú, það er spávefur. Það er spávefur. Og svo hefur notað Facebook dálítið mikið svona fyrir alls konar fróðleik. Og ég man eftir því einhver tíman sko, mér fannst þú bara viku eftir viku vera að fjalla öfgamet í veðri víða í kringum okkur, bæði til vesturs og austurs, þar sem meti var slegið sem nam svo rosalega mörgum gráðum. Já. Er það ekki, getur við sagt, nýtt eða nýlegt? Já, það hefur verið áberandi núna síðust árin. Árinu 2025 þá höfum við ekki haft mikið af svona eftirtektarverðum hitametum. Ég er sennilega meira víst til oss í fyrra eða fyrir 2 árum. Já, fyrir 2 árum, já. Ekki, það var þegar að fór í 40 gráður í fyrsta sinn á Bretlandseyjum, það hafi ekki verið 23 eða 22, ég man ekki hvort það var. En það sem hefur einkennt núna 25 er hvað er búið að vera sko mikið hlýindi og afbrigðileg hlýindi ekki hérna nær okkur, ekki í Evrópu eða í Norður-Ameríku hérna næst okkur heldur í Suðaustur-Asíu. Í til dæmis í Japan og hlutum að Kína hefur verið alveg óskaplega mikið hlýindi og afbrigðileg hlýindi sem tengjast líka hita frá ekki í sjónum. Já. Og sama má segja Suður-Afríku og hluta af Suður-Ameríku frá svæðum sem við heyrum sjaldnast að frá Paraguay og Uruguay og þeim slóðum. Man ég ekki að þú hafi verið að fjallum sko að eitthvað met það munaði 7 gráðum. Jú, það getur vel verið þetta fyrnist í huganum af því ég hef aðgang að hérna svona fréttavitu þar sem að vera kerfisbundið vera að segja frá svona metum og ég svona fer yfir þetta flesta daga og segi frá ef það er eitthvað sem er markvert en ef maður ætla að gera þetta hverjum degi þá dofnar þetta því að það er allstað að vera að setja ykkur hitamett alla daga, eða flesta daga má ég að segja. En kuldamettin? Þau eru færri, þau eru samt sem áður kom alltaf annað veifi, það var að til að mynda núna ég held að vera í byrjun desember sem að var alveg við það að vera kuldamett í hlutum Bandaríkjanna í kringum Georgíu og alveg suður undir Flórida, það var svo kalt. Já. Heyrðu, Einar, þá er það jólaveðrið. Þá er það spáin. Sko, ég veit ekki hvort ég get sagt það hér hérna uppátt að ég hef persónulegan áhuga líka á bara jólaveðrinu. Ég hyggst sem sagt leggja upp aka til Mývatnssveitar annarkvort á sunnudaginn eða mánudaginn og svo langar mig til þess að komast aftur heim á nýju ári, 2. janúar eða eitthvað svoleiðis. Þar er við 8 eitthvað. Sko það er hérna ég vildi alltaf gaman að skoða spátnar og langtímaspátnar en hérna það eru ákveðnir hlutir sem eru í farvatninu virðist vera og ekki mikil breyting og í spám á milli daga núna að það virðist eiga sér stað einhver svona umstöflun eða ný uppröðun á veðurkerfunum hér í kringum vetrarsólstöðunar sem eru ég hef nú ekki gáði almar ekki hvort það 21. Ég gáði það í morgun. Já, ég veist það er annað þeirra daga sko. Það er nú stundum sem að það er bæði í kringum sumarsólstöður og vetrarsólstöður sem að svona verður áberandi veðurbreyting á Norður-Atlantshafinu og okkar slóðum, ekki alltaf. En við erum að tala hérna saman á þriðjudegi á morgun miðvikudag er spáð svona venjulegum vetrastormi, ekki dóðalega miklum en út um allt land eða? Já, svona víða en vestverður verður veðrið á Vestfjörðum þar verður hríðarveður ofankoma og svona ekta vetraveður í á annan sólarhring og gæti leitt til ófærðar og mun leiða til ófærðar öllum líkindum og svo er norðan og norðaustan átt dagana þar og eftir en síðan þá erum við komið fram yfir helgi þá er komið 21. desember og það sem að ég er sko
Sko máli það sem að veldur þessari breytingu á veðrinu, það hlutur sem að mér finnst að allir ættu að kunna skila á, eins og við kunnum skila á hafstraumunum, að Golfstraumurinn eða Norður-Atlantshafsstraumakerfi flytur til okkar hlýjan sjó og gera landið byggilegt og svo eru kaldir straumar sem koma úr norðri. Og það eru þessar bylgjur í háloftunum sem kallast Rossby-bylgjur. Og það eru raun og veru bara keðja eða perlufesti sem að liggur hringinn í kringu jörðina á norðurhveli jarðar. Og svo eru bylgjur sem ferðast þennan hring frá vestri til austurs og það eru þær sem að bera með sér læðirnar og veðurkerfin og gera það verkum að veðrið svo breytilegt og okkur svo raunber vitni, það vegna að þessar bylgjur eru á ferð, stundum eru við í svona öldurrygg og stundum eru við í öldudal í þessari perlufestin og en svo gerist það stundum að það eins og sko bylgjurnar það ofrísi eða slitni sundur og meðan á því stendur þá verður einhver uppstokkun eða umröðun og það það sem að fara að gerast núna bylgjurnar það einn bylgjan sem að mun rísa og slitna frá á okkar slóðum og yfirleitt þegar það gerist hjá okkur, sko ef það gerist við Grænlandi þá fáum við bara norðanátt í marga daga tiltölulega þurra norðanátt en ef það gerist yfir okkur rétt fyrir austan okkur að þá verður gjarnan bara góðviðri þar að segja, ég ekki að segja að það verður endilega hlýtt en það verða hægir vindar svona alla jafna og sem gott fyrir færð. Já, og tiltölulega lítil úrkoma. Því að í þessum hæðum eða þessum hryggjum sem slíta sig frá að þá ríkir pínluti niðurstreymi, allavega ekki uppstreymi að raka eða tilflutningur að raka sunnan úr höfum. Þá á móti verður þá afskorin lægð og hún verður að herja þá á íbúa á Spáni og Portúgal og jafnvel Kanaríeyja sko. Það eru margir íslendingar. Þannig að gæðunum gæti orðið svolítið misskipt og milli íslendingar hvort þeir hafa bókað sig í bongoblíðun og Kanaríeyju eða... Já, ég svo sem ekki að spá þessu fyrir Kanaríeyju en þetta oft fylgifið sko. Nú dreig ég upp á púsi mínu spákort sem ég tók með mér. Ég staðs að skrifa hjá mér þá ákveði bara að prenta át þetta kort. Já. Og þetta í raun og veru það sem við gerum síðan þegar við erum að horfa á langtímaspár. Nú er 16. desember og það eru 8 dagar til jóla og þá erum við ekki bara að horfa á einhverja eina keyrslu sem að býr til spána marga daga fram í tíman heldur notast við svokallaðar safnspár. Og safnspár eru samskonar keyrslur sem eru keyrðar í sama líkani en upphafsástandinu örlítið breytt bara kerfisbundið, mannsundi kemur hvergi nærri því það er svona pikkað aðeins í upphafsástandið aðeins potað í það, hér og þar og svo keyrsla'n endurtekin og þannig fáum við 50 eða 100 ólíkar spár sem allar byrja á sama tímapunkti og fáum þar að leiðandi einhverja dreifingu einhverja líkinda dreifingu og hérna fyrir fram að mig er ég með spána 24. desember úr keyrslunni Evrópsku reiknimiðstöðina á morgun og þetta kort sem hægt að nálgast á djúpt á Veðurstofuvefnum eins og maður segir og hér sé ég það sko að það er einhvers konar hæðarsvæði, einhvers konar háþrýstingu sem verður hérna við landið að öllum líkindum og það eru það bil hvað var að segja það bil 50-60% líkur á því að á aðfangadag að þá verður bara hlý sunnanátt með hita markvert yfir frostmarki, hlý sunnan og suðvestanátt og einhverju rigningu sunnan og vestanlands en ekki neinum jólasnjó. Sama átt á öllu landinu. Og það er svona eindregin vindur af þessari átt og með háþrýstisvæðum hérna fyrir austanlandið á milli Íslands og Noregs og þá beinir það til okkar hlýju lofti langt sunnan úr höfum. Mjög þekkt staða, gerir hérna stundum með miðja vetur. Má ég skjóta inn í rauð jól í Reykjavík? Miðað við þetta. Já. En svo eru hér það bil 30% safnspánum sem gera ráð fyrir því að hæðarsvæðið verði bæði sunnar og austar og það þýðir það að kaldara loft sem ætti að fá Grænlandi nær hér inn og spáklasi
sem með 30% líkum, hann gerir ráð fyrir því að hiti verði hér undir frostmarki. Já, þannig að þannig erum við farin að tala í líkum. En úrkomulaust? Nei, með úrkomu sko. Já. Og þannig erum við farin að tala í líkum, þannig að það eru meir en helmingslíkur eins og staðin í dag og því að það verði hér hlýindi og með sunnanáttum og það í samræmi við spátnar eins og það hafi verið undanfarnadaga og það líka í samræmi við svokallaða vikuspá sem var reiknuð í gærkvöldi sem gerir ráð fyrir því að hitinn dagana 20. og 2. til 29. desember verði 3 til 6 gráðum yfir meðallagi á landinu öllu. Það er mikið. Það er mikið, já. Það er eindregin hlýindi, eindregin vetrarhlýindi. Og ef þetta myndi ganga eftir, þá komast allir leiðar sinnar í jólinn? Já, komast allir leiðar sinnar í jólinn. Það eru svona, samkvæmt þessu, þá eru svona 30% líkur á því að það verði einhver nýr snjór hér dagana fyrir jólinn á Suður- og Vesturlandi. Minni líkur fyrir norðan og austan því að það alltaf við erum alltaf með einhverja suðlega vindáttar sem gefur yfirleitt ekki úrkomu. En vel að merkja það snjór fyrir en það að hlána núna í einn dag en það snjóar svo aftur eftir hlákuna á laugardag og sunnudag og sá snjór gæti nú eitthvað lifað en veldur þó ekki ófærð þegar fram í sækir. Og það raunverulega möguleiki, heyrist mér á því sem þú segir að jólin gætu orðið rauð víða á Norðurlandi líka. Eða hvað? Já, þess vegna. En eins og ég alveg sammála því sko að mér finnst mestu máli skipta að fólki komast leiða sinnar. Það aðalatrið. Það eru margir á ferðinni og ég man eftir allt og mörgum hátíðum, jólahátíðum, bæði jólum áramótum, þar sem fólk hefur lent í vesinni upp á Hellisheiði og í einhverju standi. Menn að fara, hvað sem færði þess að búið að bjóða mér hér austur fyrir fjall. Ég að fara norður. Eða ég fyrir vestan og ég ætli í bæinn að heimsækja systur mína eða hvað það sko. Og þá bara skiptir máli að færiðin sé bara góð. Að menn sé ekki að lendi í einhverju vesinni og vandræðum sem fylgir hinnu. Já, það skiptir öllu máli. En það semst engin svona sjáanleg meiri háttar veður ógn. Nei. Hvor spáin sem gengur eftir? Já, í raun og veru engin af þessum safnspáin sem að gera ráð fyrir því, eða mjög fáar af þeim allavega, gera ráð fyrir því að hér verður einhver læðagangur og eitthvað í veðrinu eins og búið að vera undanfarnadaga og líkur sem sagt núna helgina. Að við erum sem sagt að fara í rólegri veðurtípu, það snýst í raun og veru bara það hvort að hæðin verði hér yfir með rólegra veðri eða hvort við verðum eindregna sunnanáttir. Og svo eru minnsta líkur á því að allavega dagan þarna fyrir jól, hvað svo síðar verður, hvort að hlýni þá og þá dagana fyrir jól og það gæti komið svalara loft úr vestri og þá fylgja því él hér sunnan vestanlands. Það eru minni líkur á því en hinu. Já, skaðlausir, hugulsamir veðurguðir fyrir þessi jólin. Veðurguðirnir eru ekki til. Þeir eru ekki til, en við tölum þá. Já, einmitt. Heyrðu við kannski eitt að lokum einar. Það nú gaman að heyra þig hérna. Mér finnst þetta góð spá og ég veit að ég tala fyrir hönd margra. Það eru mjög margir sem að leggjast í ferðalög jól og ég náttúrulega með margt eiginlega örið á sálinni eftir alls konar hrakninga ferðalög á þessum árstíma sko, þannig að það skiptir nú miklu máli að maður þurfi ekki að ágjöra því. En ég ætla aðeins að spyrja það líka út í norðurljósin sem hafa verið undanfarið, svona bónusspurning. Já. Hafa þau verið óvinnu mikil? Já, það hefur verið mikil virkni í sólinni eins og við segjum. Hún hefur verið virkni, það þessi 11 ára sveifla í sólblettum og sólvirkni og það sérst, á 11 ára fresti þá nær sólinn einhverja hámarki í hvað hann gefur frá sig mikið varma, mikla orku og við erum sérst á toppi þess að við reyndar komin yfir toppin ef við skilja þetta rétt og það svona þegar við erum að byrja að fara niður sem að mest verður með sólbletti og þessi sólgós eða kórónuskvettur, það sérst rafvagnastraumur sem er núna endurtekið sem er reglulega millibili út í geiminn og ef að þessi rafvagnastraumar eða ef að segulsvið jarðar fangar þessa rafvagnastrauma sem gerist nú stundum en ekki alltaf að þá það hér skrautleg norðurljós. Þannig hangir þetta saman. En síðan svo þýðir það að eftir kannski 5 til 6 ára þá verður svona lítil virkni í norðurljósunum og þá er þetta meira svona eins og að renna fyrir fiski á sem að gefur alla jafn ekki mikið. Já. Þetta ætti að vera gott fyrir ferðaþjónustu budduna núna. Það er bara annað hver maður að posta einhver á Facebook. Já, akkurat.
Heyrðu, þá held ég að við bara eitt að lokum, ertu hrifin af stjörnugjöf fyrir bækur, þannig palladómum að þú sjáur hvað margar stjörnur bókin fær? Ég hef nú ekki mikið kynnt mér það í bókagagrinn, ég hef kannski lesgagrínina frekar sjálfur heldur en stjörnuna. Ég tek mér mjög vel eftir þessu þegar það hefur verið að dæma einstaka viðburði, svo leiksýningar eða tónleika eða eitthvað slíkt. Ok, en þetta var svona eingangur að þeirri spurningu sem að nú kemur. Treystirðu þið til þess að gefa veðrinu á Íslandi árið 2025 stjörnur frá 0 upp í 5? Já, ég myndi alveg algjörlega gefa því 4 stjörnur. Já. Og það fengi sennilega 5 ef við hefðum ekki fengið þetta síðan gleymt að minnast á áðan þessa svakalega miklu snjókomu sem var með hér á höfuðborgarsvæðinu og setti allt úr skorðum sem sennilega menn munu seint gleyma og tala þangað til ungt fólk í dag þangað til það verður gamalt vegna þess að þetta var svo óbúslega óvinnulegur atburður. Já, einmitt. En 4 stjörnur vegna þess hvað vorið og fyrirpart sumars var yndislegt og dagarnir í maí voru þannig að það er líka eitt kafli eða tímabil sem að menn munu tala fram í andlátið. Ljómandi gott, kærar þakkir fyrir komuna. Takk. Ekki var langt, kemur meira eftir andartak. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við ætlum að tala pólitík á aðvendunni. Eiríkur Bergmann, prófessor í kominn. Blessaður. Sæl. Þú búin að vera svolítið lengi á leiðinni. Ég ætlaði að fá þig hérna fyrir einhverjum vikum að tala svona uppgang Miðflokksins. Já. En það kannski ónar gamla fréttir. Já. Hérna. En í millitíðinni þá kom þjóðaröryggisstefna Bandaríkjanna þar sem að það stefna Trump-stjórnarinnar. Já. Eða greining Trump-stjórnarinnar á veikleikum Evrópu, að Evrópusambandið heldur Evrópu niðri og eina vonin, eini ljósi punkturinn uppgangur þjóðarsinnara hægri flokka. Þú lærði þessu, þetta stefna Bandaríkjanna í Evrópu. Já. Og þeir náttúrulega ekki nefndir en við þekkjum til dæmis þegar D.D. Vance tók upp hanska fyrir AfD valkostur í Þýskalands í München hérna fyrir árinu og getum okkur til þess hvaða flokkar þetta eru. Já. Og þá hérna kemur trikkispurning. Mundurðu telja að bandarísk stjórnvöld, Trump-stjórnin og menninni kringum hann, myndu flokka miðflokkin sem slíka flokk? Ég veit það ekki nákvæmlega en hann myndi alveg örugglega komast næst í af stjórnmálflokkum á Íslandi. Og mun nær en Sjálfstæðisflokkurinn? Já, miklu nær. Já, það er ekki spurning. En þá náttúrulega því ég hefur að velta þessu fyrir mér út af þessari stefnu Trump og þá ég að skoða svona flokkana og stöðu þeirra í ýmsum löndum og þetta svona flokkar sem hafa svona 20 pluss fylgi svona næst okkur nema umbótaflokkur Farage sem hefur mun verið fylgi. Svo óvenju mikið fylgi í Frakklandi. Já, og hefur verið lengi. Já, óvenju mikið. Það er líkara því sem að maður sér svo bara í Austur-Evrópu og í Austuríki. Maður sér náttúrulega í Mið-Evrópu svona að þetta er stjórnmál sem að þeir una vel við í svona Mið-Evrópu, Austuríki, Tékklandi. Já, bara líka á Ítalíu mjög lengi, sko. Þessi áðurum koma þess að því að þá náttúrulega þessi þjóðaröryggisstefna Bandaríkjanna stórmerkileg. Þetta eru algjör pólun og öllu sem að við höfum áður séð þaðan og í rauninni ekkert annað en breiðsíðu árás að þann arkitektúr alþjóðakerfisins sem að Bandaríkin höfðu forystu að yrði reistur eftir seinni heimsstyrjöld og hefur verið svona grundvöllur hins frjálslynda lýðræðis sem að við höfum búið við í samtímanum og að flestra mati grundvöllur þeirra gríðalegu lífskjara sóknar sem orðin hefur senast leiðin 70-80 ár
á Vesturlöndum og Evrópusambandið og allur sko og allt samstarfsnetið í Evrópuráðið, hvaða nöfnum sem að þessi samtök nú nefnast, voru að stórum hluta til byggð vegna hvatningar Bandaríkjanna þar að lútandi. Bandaríkin voru mjög áhugasöm á þeim tíma að samstarfsnet yrði byggt á milli hinna aðskildu ríkja Evrópu sem að þjóðernishyggjan hafði nú lagt allt í rúst hérna í álfunni, þannig að þetta er í rauninni algjörlega árás á eigin afurð sem að er þarna vestanfrá. Og þess vegna er þessi... Því hafi orðið eitthvað svona öfug þróun í Evrópu. Já. Trump segir núna reglulega að Evrópusambandið hafi verið stofnað til þess að hafa féð að Bandaríkjum. Já, sko, þá hafa Bandaríkin hvatt til þess að það yrði stofnað til þess að hafa féð að þeim sjálfum. Því að það var mjög eindregin hvatning. Maður kemur út úr sko Marshall aðstoðinni á sínum tíma þegar GATT stofnað tengslum við Sameinuðu þjóðirnar meira að segja og liður eiginlega, þú veist, í Alþjóðagjaldeyrissjóðnum og Bretton Woods var þetta samstarf Evrópuríkja og þannig að Bandaríkin voru þar alltaf helsti hvatamaðurinn en nú ráðast þau að þessu afkvæmi síðunu. Já, það hefur nú gerst áður í sögunni að hérna skaparinn fær samvinskupið við hvað hann skapar. Já, Frankenstein fjallar til dæmis það. Já, það er eitthvað svolítið sem þetta er eiginlega einhver leyti eftir ástandi sem að ríkt í Evrópu og milli stríða. Miklu frekar heldur en sko að því ástandi sem að við höfum þekkt á eftir stríðsárunum. Og við eigum því ekki að venjast að það sé horft til þess tíma sem the good old times. Nei. Ég hef bara kert það áður. Sumum kannski þótt skemmtilegt á Weimar-tímanum en það sem kom í kjölfæri var miður. Það er ekki oft vísa til þess sem eitthvað skemmtilegt. En ef við má aðeins við erum að horfa á þetta Steve Bannon sem var nú ráðgjafi Trump í fyrri kjörtímabilinu. Hann hafði svona einhverja hugmyndur svona sameina þjóðernisflokka Evrópu og fórum og hélt ræður og ýmsum svona fundum og fleira en það er nú ekki lítið að það hafi verið gifturík för. Nei, sko, vandi með flokka sem eru fyrst og fremst grundvallar á þjóðernishyggju er einmitt sá að þeir eru þjóðernissinnaðir. En fasistar Mussolini og nazistar Hitler skáttunni saman? Já, það er oft reyndar verða og nátt bandalega þarna á milli og það er búið að reyna mjög mörg bandalög þjóðernispopulískra afla í Evrópu undanfarna áratugi en það eru svo miklar eldglæringar alltaf þarna á milli bara, þú veist, sko, bara Norðurlöndin þá voru þau stöðugt að reyna að teygja sig til hvers annars og stöðugt að afneita hinum, sko. Pia Kjærsgaard sko í Danmörku var alltaf að reyna að líka sér við sko framfaraflokkin í Noregi. Karli Hagen þar í landi afneitaði þeim samanburði algjörlega og sagðist bara vera svona síðustu flokku venstri í Danmörku og svo þegar að Svíþjóðademokratandi fóru nú að lýsa sjálfum sér að þeir væri nú bara svona sænsk útgáfa danska þjóðarflokknum að þá reis Pia Kjærsgaard upp á afturlappirnar og sagði að þessi nínastar í Svíþjóð ættu ekkert sameiginlegt með danska þjóðarflokknum og svo framvegis sko. Að mörguleiti er þetta réttmætt viðbrögð þannig að þessi flokkar eru ólíkir. Þeir eru mjög ólíkir, já. En sömuleiti er þetta náttúrulega að þú vilt ekki láta taka það neikvæðasta úr einhverju flokki í öðru landi og smyrja á því. Þannig það er eðlilegt að fólk sé bara með almenna varnir gagnvart því. En þú nefnir þessa 3 flokka sem er á Norðurlöndunum. Sem er danski þjóðarflokkurinn. Það er reyndar komin sko Danmerkur demokratar. Sem gera tilkall til þess að verða fórustuflokkur þessa ný könnun núna sem að DR var að birta og samanlagt fylgi þeirra er svona 18+%, 18-19%.
Sko eftir að það nokkuð jafnt á milli. Já, eftir að sósíaldemókratar stálu stefnu danska þjóðflokksins og lögðu fylgi hans þar að leiðandi til sín. En það nú ekki staðan í dag. Það bara 16,5% í þessari könnun sem gefa sig upp vilja að kjósa sósíaldemókrata. Sem að ég held að þú ekki séð svona lága tölu áður. Já, það alveg rétt. En sko, það var eiginlega það sem ég ætlaði að bæta við. Það sem mjög athyglisvert í þessari þróun sko meistrisflokkar hafa beitt alls konar aðferðum við að reyna að takast á við þjóðernispopúlistana. Sumir hafa reynt að setja svona sóttvarnarhring utanum það, þannig að enginn bara í kerfinu geti unni með útilokað á. Kallað cordon sanitaire, það hélt lengi vel í Svíþjóð þar til að sá sóttvarnarhringur brast þar. Í Danmörku fóru menn aðra leið, það var svona að reyna bara if you can't beat them, join them eiginlega sko, bara með því að taka yfir stefnu þeirra og til skamms tíma að þá tókst að halda þeim niðri þar. En það sem að kannski núna komið ljós og komið ljós í sveitarstjórnarkosningum, sérstaklega í borgarstjórnarkosningunum í Kaupmannahöfn, að þá var til rými vinstramegin og frjálslyndismegin á einhvern hátt við sósíaldemókratana fyrir aðra. Þannig að það hefur enginn fundið upp sko réttu aðferðina. Og við erum að horfa upp á það í Bretlandi að sama runn upp á tinninum þar. Íhaldsflokkurinn varð fyrir mikil samkeppni frá UKIP sko. UKIP, Brexit-flokkur, Reform, allt sama tóbaki. Og þeir urðu fyrir mjög mikil samkeppni frá UKIP, þannig að þeir fóru að elta og taka upp töluvert af stefnumálum UKIP og runni drápi þann flokk. Síðan sko kemur bara faras alltaf aftur og aftur, fyrst með Brexit-flokkin í kjölfarið á Brexit, það var ekki nægilega vel framkvæmt að hans mati sem nú klassískt stef. Og svo núna Reform og þá sko Íhaldsflokkurinn er búinn að veita þessari stefnu svo mikið lögmæti að hann í rauninni bara að rísa Íhaldsflokknum yfir öxl. Faras eiginlega meira ekta heldur en Íhaldsflokkurinn. Já, hann sko Íhaldsflokkurinn elta. Já, en þetta svona það sem að Sjálfstæðisflokkurinn stundu gagnrýndur fyrir varðandi Miðflokkinn. Já, þannig sko þetta líka bara svona kjósandi sko ef þú ert með harðlínuflokk eða flokk sem harður í einhverju málefni. Svo ertu með einhvern annan flokk sem hefur ekkert verið á því málefni og kemur svona hálfvelgjulega eftir því. Hverju kýst ekki bara, alvöru stöffið, sko. Real thing, eins og. Já. En við má aðeins fara til Norðurlandana, að þá vorum við danska þjóðarflokkin sem kannski svona, hann gamall og rótgrófinn. Og svo ertu með Danmörku-demókratana sem vísa náttúrulega beint í Svíþjóð-demókratana. Já, bara þeir tóku bara upp nafnið. Já, og það bara klár tilvísun og í velgengni þeirra. Já. Og þar lendi myndum að gera ráð fyrir því að þeir væru líkari Svíþjóðardemókratunum heldur en danski þjóðarflokkur sem var afneita. Og þannig að það er blæbrigðamunur þar á. Og svo eru tveir aðrir svona flokkar þarna. Svo eru tveir aðrir svona flokkar þarna í Danmörku. Já, þeir eru svona litlir og... Já, sko nýju borgarlíi sem komast nú inn á þing. Og svo Stram kurs sem er náttúrulega bara svona einhver harðlínu nýræsista flokkur sko. Þetta eru þá svipaðu flokkarnir sem eru sko hægra megin við þjóðfylkinguna í Frakklandi. Þeir eru nokkrir sko og haft búnir til í kringum eitt kall eða eitthvað svona. Já, þetta eru svona forystu manna svona smíðar einhverjar. En við erum með tvo þannig í Danmörku, danska þjóðarflokkin og Danmörku-demókratan, svo erum við Svíþjóð-demókratana, svo erum við með framfaraflokkin í Noregi. Já, hann er allt öðruvísi. Hann er allt öðruvísi og það sem ég langar til þess að við aðeins reyna að ræða aðgreiningin, að mér langar svo að koma því hvers konar flokkur er miðflokkurinn. Sko maður myndi ætla að framfaraflokkurinn væri svona, ég vil ekki segja normal, hann er svona líkastur svona hefðbundum stjórnmálaflokkum af þessum öllum. Sko, í mínum fræðum, þar sem ég er í hennu fræðilega samtali í Evrópu við kollega, að þá stendur bara yfir umræða það, hvort að hægt sé að flokka norska framfaraflokkin ennþá sem þjóðernispopúlískan flokk eða ekki. Er hann bara komin út úr því mengi og orðin venjulegur bara svona frekar þjóðernissinnaður hægri flokkur á norska vísu.
Og þetta bara, þetta svona bara matsatriði í raun og veru, þannig að sko hann er í óravegu frá sko frönsku þjóðfylkingunni eða Geert Wilders eða AfD í Þýskalandi og bara algjörði óravít frá nágrannu sínum í Svíþjóðardemókrötunum. Og þú ættir erfiðleikum með að segja að þetta væri systurflokkur Miðflokksins, þetta getur annars verið systurflokkur Fólksins eða þetta getur verið systurflokkur Framsóknarflokksins. Ég myndi nú jafnvel segja sko að ef maður ætti að setja Miðflokkinn sko mátan við þessa flokka þá sé nú kannski norski framfaraflokkurinn ekkert sko óvitlaus samlíking. Reyndar svona meiri orðar akkurat núna hjá Miðflokknum sem bara innan úr þessu bandaríska menningarstríði. Það hljóma bara eins og umbótaflokkur. Og en ég hafði ekki alveg upplifað Miðflokkinn þannig, þar til bara alveg nýverið, en ég veit ekki hvort þetta sé varanleg breyting. En það er mjög líklegt að þeir eldi þetta nýjan tón ef þeir meta það að það sé ástæðan fyrir því að þessi rísa. Já, það getur alveg verið, en sko Sigmundur Davíð Gunnlaugsson er miklu líkari Karli Hagen heldur en mörgum öðrum sko í sínum málflutningi. En hann er líkari Hagen heldur en Farage? Já, Farage er svo mikill háðfugl og svona skrítinn. Það verður ekki Sigmundur fyrir það? Já, það er kannski gamall kunnuskapur við mín svið Sigmund sem að gera það að verkum að ég tel mig það ekki að svona mikri hlið á manninum sko. Sem að er ekki góð stjórnmálafræði reyndar. En sko ég hef ég er ekki mikið að fjalla Ísland í mínum fræðum sem sagt á evrópskri vísu, en ég er oft beðinn svona samt út af því að það er bara óþægilegt á einhvern hátt, meðal annars út af þessum kunningsskap öllum saman. En ég hef stundur neittur til þess að setja Miðflokkinn og þá hef ég notað sko hugtæki quasi-populist, hálfpopulískur. Og það sem að framfaraflokkurinn myndi lenda? Já. En ekki danski þjóðarflokkurinn? Nei. Og ekki svíþjóðardemókratar? Og sannarlega ekki sannir Finnar? Nei, þetta er bara Finnaflokkurinn eins og heitir. Þetta er bara nativist populist flokkar, svo við köllum það. Og Reform? Og Reform er það líka. Já, en Reform er að sumuleyti sko kannski á einhvern nátt á pari við Sannfinnana. Það er svona önnur aðeins vít sko. Það er þessi náttúrulega and-Evrópu vít sem er í Miðflokknum? Sem er í Miðflokknum, já. En þetta er svona aðeins sko þetta er ekki mörg atriði sem að sameina þessa flokka. Þetta eru kannski, að við getum sagt, sko 3 grundvallaratriði. Það er bara andstæða við kerfi, elítu, bara innra kerfi, þetta er allt í, það er búið að búa til eitthvað monster sem að byrja að brjóta upp. Það er eitt. Það er að gegn svona alþjóða strúktúrnum sem við búum við, sem við nefndum hérna í upphafi sko. Sem í Evrópu getur verið andstæða við Brussel. Já, og þá fyrir andstæða við ES eða í Noregi eða hér. Og þá verður Evrópusambandi bara svona erkitýpan af þessum alþjóðlega arkitektur, og það er miklu fleira Sameinuðu þjóðirnar og svo framvegis inn í Evrópu, þá er bara Evrópusambandi það. Og svo þriðja atriði sem er bara algjört lykilatriði í þessu öllu, það er bara andstæða við innflytjendur. Mér finnst Miðflokkurinn skora bara ofarlega í öllu þessu þrennu. Já, en þetta eru þessi 3 atriði sem að, og svo er svona blæbrigðamunur á milli þeirra, svona hvar þeir eru helst, en það eru bara þessi 3 atriði sem er tengjað á alla. En þeir eru eiginlega allir, sko, það er allir við þetta. Til dæmis Sannfinnarnir, þeir koma upp í evrukrísunni, voru runni bara að berjast gegn bailouti í Grikklandi og Spáni og Ítalíu. Og flytja sér síðan þaðan yfir í andstöðu við innflytjendur og urðu alveg ótrúlega hávarir og árangursríkir í andstöðu sinni við múslima. Og bara, þeir gerðu allt vitlaust í Finnlandi, og það eru sárafáir múslimar í Finnlandi. Sko. Eins og hér. Þannig að það er eiginlega alveg magnað hvernig það tókst. En maður gæti verið með ættrekningu á Miðflokknum einmitt yfir í svipuð mál sem að væri þá ISIF. Já, ISIF er partur af þessu. Það veldur í hverju, hvaðan kemur mótorinn sem að knýra þetta áfram, þessa hreyfingu sem er í kringu svipuð. En sko, það við megum heldur ekki gleyma því að Miðflokkurinn eru þetta
klofningur út úr meginströmm stjórnmálaflokki. Það er klofningur út úr Framsóknarflokknum og fólki sem þetta kom þaðan upprunnilega. Og Sigmundur sjálfur hefði verið formaður Framsóknarflokksins. Forsætisráðherra. Þannig að þetta er ekki sama, þetta er ekki alveg sama andkerfispólitíkin sko, og sumstaðar og annarstaðar, því að þetta eru kerfiskallar sem stofnuðu þennan flokk sko. Sem bara í þessari klassísku merkingu að ef að forsætisráðherra stofnar stjórnmálaflokk þá er hann í eðli sínu bara innan úr kerfinu. Það er að leiðandi kerfiskall. Þannig að sko þetta er nú svona stundur svolítið sérstætt. Hafa í huga að stjórnmálaflokkar eru menningarleg fyrirbrigði og það er mjög erfitt að flytja þau í heilu lagi milli landa. Algjörlega. Það er bara álíka erfitt eins og jafnt mikið og við elskum Bubba Morthens að það var ekki hægt að flytja til Svíþjóðar eða Þýskalands. Og við getum ekki fengið sko Bubba Morthens þeirra þjóðverið að hingað, við myndum ekki skilja þá. Nei, svo eru aðrar menningarafurðir sem þýðast að ég verið eins og Björk. En samt er svona, enda hefði Björk ekki fyllt sko sveitaball á Fáskrúðsfirði sem að Bubbi getur. Þess vegna getur hún svona valþjóðlist þarna. En það er samt að finna svona einhver element. Ef ég má pína það áfram, í staðin fyrir að flytja miðflokkin til Noregs, ef þú myndir flytja danska þjóðaflokkin í íslenskt flokkalandslag, hvar myndi hann enda? Já, hvaða danska þjóðaflokk voru heila að gefa mér tímabil? Það er Messerschmitt með það núna? Já, undir honum. Já, ég meina hann myndi finna sér heimili ef hann er ekki bara nýtt entity á Íslandi, að þá myndi hann auðvitað finna sér heimili eitthvað stað nálagt miðflokknum. Ekki milli miðflokks og flokksflokksins? Jú, ég var svona að hugsa það sko. En svo hefur maður tekið eftir því að þú tala að áherslur miðflokksins í útlendingamálum hafa svona harðnað. Þá finnst mér að mörgu leyti eins og það er slaknað hjá Flokki fólksins. Já, sko, eftir að... Hvort það séu viðbrögð? Nei, ég bara stjórnarþáttakan breytir Flokki fólksins. Alveg bara leið og bara hún kom til tals. Hún breytist allur talsmótin þar. Það er bara það, sko. En þjóðfylkingin í Frakklandi? Sko, málið er að við eigum ekki, sko, það er ekkert ástand á Íslandi. Það vantar efnaðslega og menningarlegar ástæður fyrir Já, það er ekkert ástand hér sem að pólitíka þessu toga getur, sko, fundið sér eitthvað resonans, almennilega resonans í. Og þess vegna er það bara lykilatriði sem þú nefndir áðan að það er ekki hægt að flytja flokka á milli menningar svæða svo auðveldlega. Við getum dregið samsvaranir en svona einhver svona wholesale flutningur er miklu erfiðari. Þú vísar nú í það að væri einhverju reynað að flytja það frá Bandaríkjunum. Já, en svo taka menn yfirleitt kannski stef, taka þætti út úr þessu og þá svona sem kannski geta látið passa og koma þeim fyrir hjá okkur. Það sem þetta mjög athyglisvert og það var ekki bara við miðflokkinn, sjálfstæðisflokkinn og bara fleiri aðila, hvernig þetta menningarstríð í löndunum kringum okkur er flutt inn til Íslands líka í málum sem að við höfum bara litla tengingu við. Til dæmis bara skoðanakannanir sýna núna að 15 Íslendinga trúa því að hér sé djúpríki að störfum. Það sé einhver önnur stjórnvald heldur en þau sem við sjáum sem liggi undir niðri. Þegar allir vita að íslenskt stjórnkerfi er grunnríki, sko. Það er bara ein trappa niður, sko. Og þá ertu komin þá ertu komin bara neðst í ríki, sko. Þannig að það er svona eitt dæmi hvernig einhver hugtak sem hann lýsir nú yfirleitt í, sko, þegar að til dæmis, sko, herinn hefur meiri völd heldur en sýnist í þjóðfélagi, hergagna, iðnaðurinn er einhvern veginn búin að grafa sig í stjórnkerfinu, þetta er sko djúpríki. Og einhvern hópar sem að telja sig vera rétt borna til valda getur tengst kynþáttum í Bandaríkjunum til dæmis. Og þetta er svona lýsing, hugtakið á að lýsa einhverju slíku, ekkert að þessu staðar á Íslandi. En samt er sko átrúnaður á þetta nánast upp á kommu svo sami á Íslandi og í Bandaríkjunum. Ég hef stundum verið að leita að bera saman kannski í Bandaríkjunum, Frakklandi
Bretlandi, Þýskalandi, þar sem að maður getur fengið sko niður stöðu skoðanakanna greinda eftir landsvæðum og aðgreina í sundur svona riðbelti. Þar sem að svona trumpismi og þjóðfylkingin og hérna Alternative for Deutschland væri til þess ekki til ef ekki væri Austur-Þýskaland. Og bera það síðan og það er gríðarlegur munur þarna á milli. Og þess vegna hef ég verið að kasta í stundum upp og spyrja, þú veist, það möguleiki fyrir okkur að flytja stjórnmál riðbeltana til Íslands? Þegar við erum kannski líkari bara vaxtarsvæðum eins og London eða París eða New York. Þú getur alltaf flutt eitthvað af því. Það sem er riðbelti í höstlum eins og... Já, þetta er bara eins og sko í Tímosson í Finnlandi. Hann bjóð til hugtakið gleymda fólkið. Og hann tekur það í rauninni frá bændaflokki, svona hálfpopulískum, svona agropopulískum bændaflokki sem hann er í rauninni arftaki fyrir í Finnlandi, sem var stofnað 1959 og hafði notað þetta hugtak gleymda fólkið. Og gleymda fólkið voru þá bara, eitthvað fólk í sveitum, inn til land sem höfðu mist af þessari menntunarvæðingu og borgarvæðingu og tilfinningar til á Íslandi og framförum. Og hann bara hann naut gríðarlegs fylgis út á gleymda fólkið. Þetta með riðbelti í Bandaríkjunum þetta bara verið að vísa í það sama og hún getur alveg fundið einmitt íslenska leið til þess að segja hvað er riðbeltið á Íslandi? Já, sko, það er náttúrulega við getum tekið eins og staðina sem mistu kvótan en í raunverulega þá eru þau ekki sambærlega riðbelti og norður hér á Bretlands? Nei, þetta er í rauninni meira það ástandi meira eitthvað sem var hér kannski ónverðu 20. öld þegar að menningar átökin á Íslandi voru á milli höfuðborgar og landsbyggðar. Þau átök hafa bara hjaðnað vegna þess að það búa allir á höfuðborgarsvæðinu. Líka vegna þess að það er flótti frá landsbyggðinni hefur dregið saman. Það er að fjölga á landsbyggðinni núna undanfarin ár sem hefur ekki gerst áratugum saman. En samt á þessu svæði, einhverjum 100 kilometrum bara frá þessu stúdíói, þá er 80% þjóðarinnar. Þannig að en síður, þetta voru menningar átökin. Þannig að riðbelti er kannski ekki endilega staður á Íslandi, heldur meira það hafa hér hópar fólks orðið eftir, til dæmis leigjendur á húsnæðismarkaði. En Miðflokkurinn, hann hefur aldrei nefnt leigjendur. Nei, hann er ekki að tala við þetta fólk. Aldrei nefnt leigjendur. En ef þú ætlar að finna þá sem sátu eftir, það eru neitt hópur fólk sem að skýrast þetta skilgreina sem að sat eftir á Íslandi. Það er fólk sem að annarkot misti húsnæði sitt í hruninu og eftir hruninu eða komst ekki inn á húsnæðismarkað á þeim tíma og eftir það, þetta er fólki sem hefur setið eftir og þarna lítur að vera mikil gremja. Það er þekkt. Og Sigmundur var auðvitað alltaf að tala við þennan hópi eftir hrun. Þetta mætti flokka sem kannski hægri hluta búsátabyltingarinnar sem var æsif annars vegar og svo sem var í hagsmunasamtökum heimilanna sem var fólk sem misti húsnæði sitt og var að berjast gegn því og tónnin sem svik VG og samfélkingarinnar við alþýðu manna kemur innan úr þeim hópi og það er raunveruleg upplifun fólks af harmi í þeirra ættarsögu. Þetta er fólk sem er á leigumarkaði og getur ekki stutt börnin sín til þess að kaupa og þetta er raunverulegur hópur til og kannski hefur Flokkur fólksins talað inn í þetta. Sósíalistar er reyndu það. Flokkur fólksins, þetta er kjósendahópur Flokks fólksins. En einhver leyti þá er óánægjan sem er inn í honum, andúðin gagnvart þá vinstri flokkunum, að einhver leyti spilar miðflokkurinn með, þó að hann kannski taki ekki upp þessi mál. Já, þessi hópur hefur nema að leiðréttingin hafi verið fyrir þennan hóp. Þessi hópur hefur gert Kristrún Frostadóttur að forsætisráðherra og Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur að utanríkisráðherra. Altså þessi óánægja hópur? Já, með því að styðja Flokk fólksins. Svona virkar stjórnmálin, En þetta er bara ein leið af 1000 til þess að lýsa einhver ástandi, Þetta með þetta samt áhugavert að skoða hverju eru efnarslegar
menningarlegar forsendur fyrir þessari hreyfingu á Íslandi. Já, því að til dæmis í Bandaríkjunum í kringum Trump að þá þetta hvít yfirburðarhyggja sem hefur náð að verða rótgróin í kristinni evangelískri kirkju og með reynda frá kaþólikum líka og íhaldssömum gyðingum sem að keyrir eiginlega makarhreyfinguna áfram. Ekkert af þessum forsendum menningarlegum né efnahagslegum á sig nokkur stað á Íslandi. Já, en það er nei, alls ekki. En í Bandaríkjunum það einmitt þessi tilfinningum að hafa setið eftir þegar að sko hinir lifi í vellistingum og velsældin eiginlega hjá öllum hinum að þá sitjum við eftir. Og þá náttúrulega dálítið erfitt að næra hvíta yfirburðarhyggju og tengja hana við það af hverju þú situr þá eftir meðan að hinnir sko maka krókin og þetta býr oft til eitraðan kokteil sko af einhverju vanmáttakennd og þá yfirbyrða hugmyndum sem að eitra stjórnmálin og en nei, það er ekkert svoleiðis hér á landi sem að hægt er að finna neina sko samsvörun í með einhverja stórs hóps. Þeir makamenn, þeir eru flytjar umverulega í þjóðaröryggisstefnunni. Hugmyndin að ótta hvítra Bandaríkjamanna að þeir setja þetta í minnihluta, flytjar til Evrópu. Og hvíta yfirburðarhyggju að þessi hætta á að löndin tapi karakter sínum og verði umverulega ónýtir bandamenn bara innan 20 ára ef ekki verður stoppað maður að segja bara blöndun, ætlaði þess ekki að segja það, þetta kemur frá Ameríku. En sko þetta náttúrulega algjörlega brjálæðislegt sko, hvernig hægt að snúa staðreyndum sko gjörsamlega á hvolf því að sko einkenni Bandaríkjanna og runni styrkur Bandaríkjanna og ástæðan fyrir því að þetta öflugasta ríki heims eftir seinni heimsstyrjöld þetta þanga ægði saman fólki af öllum uppruna og Bandaríkin eru sko the melting pot suðu pottur heimsins sem fólk kom frá öllum heimshornum af öllu litarhafti af öllum trúarbrögðum og einhverju svona hvítir Bandaríkjamenn eru bara helmingur í búafjöldans og svo bara fólk þarna af öllum uppruna. Bandaríkin eru margfalt sko blandaðari heldur en Evrópa er. Ég meina, Evrópa til þess að gera frekar einslit. Ég meina, ég ferðast þessa álfu gjörsamlega þvera og endilanga bara alveg út í eitt í mínum störfum og ég fer sko hinga og þanga og það eru í rauninni bara svona þessar helstu höfuborgir London og París sem eitthvað blandaðar. Það alveg hvert sem þú ferð annað að þá ekki mikil blöndun og bara mikil einsleitni. Þannig að einhvern veginn eru að Bandaríkin núna að vara Evrópu við það að komast bara í einhvers konar hálfkvisti við það sem að Bandaríkin eru fyrir löngu orðin í þessum efnum. Þannig að það alveg sko, það svo furðulegt að þetta geti komið frá Bandaríkjanum í samfélagi sem eitt að blandaðasta sko. En furðulega einhver Evrópu segir bara takk fyrir Já, það er svo skrítið og þau veist og kannski ekki nema vona að sko þau svæði í Evrópu sem eru minnst blönduð veistu, það eru bara fyrir utan bara svona klassíska innri blöndun eins og í Rússlandi það er ekki stórir hópar aðkomufólks þú veist í borgum Rússlands Budapest einhver minnst blandaða höfuborg Evrópu og þú veist svona austur hlutin það velmeguna svæðin sem eru blönduð og velmegunin meðal annars stór hluta vegna þess að það kemur fólk alltaf frá sko. Þannig að þetta er svo skrítið hvernig þetta ymmit og að einhverju bara í Evrópu segja já, heyrðu, þetta nú góð varúðarorð frá ykkur come on Ég mér að því að taka bandarísku greininguna í hvíta, latínu og svarta og þetta
Þeir eru að breyta þessu, þeir eru að taka Norður-Afrikana og Miðausturlönd út úr hvítum sem hafa verið áður og það verður í næsta manntali. Þannig að ég notaði þá skiptingu. Þá eru tæplega 57% Bandaríkjamanna hvítir, samkvæmt skilgreiningu Bandaríkjamanna sjálfa, en 97% Íslendinga. Já. Þannig að þetta er eiginlega Evrópa er bara hvít álfa. En svo erum við með þessar borgir sem er svona íðandi mannlíf eins og London og París og við getum sagt bara New York. En til dæmis í kringum París erum við síðan með risastóri innflytjendakerfi. Í Frakklandi, því að það er mesti stuðningur við þjóðfylkinguna þessum flokkur sem við erum að ræða. Til dæmis, ég man bara þegar ég labbaði yfir eina götu í Marseille og var komin til Norður-Afríku. Þetta var alveg stórkostlegt. Þetta var eins og í bíómynd. Það væri bara klift á milli. Það eru þetta mistökin sem hafa verið gerði í Vestur-Evrópu. Mér fannst þetta reyndar alveg ótrúlega gaman að þetta allt í Já, það er rosalega skemmtilegt, sko. Þau svona út frá einhverju menningalegri svona skoðunarferð. En það eru, sko, ég meina, ég bjó í Kaupmannahöfn á sínum tíma og ég bjó á Mærum svona innflytjendahverfis í vesturhluta borgarinnar og maður sá alveg þessa aðskilnaðarstefnu. Og auðvitað hefur þessi aðskilnaðarstefna líka alltaf verið í Bandaríkjunum, skilurðu. Svartir af einum uppruna bjuggu í þessum hluta Harlem og latínóar af einum upprunum í öðrum hluta Harlem og svo framvegis. En þetta ástand þar sem að þessi hræðilegu blokkar, þyrpingar eru einhvern veginn illa smíðaðar byggingar hróflaðar upp fyrir fátæka innflytjendur og öllum einhvern veginn hrúað þangað. Það er náttúrulega mistökin sem voru gerð og fólk sem býr í grennd við slíkt og kannski horfir upp á umturnun á sínu nærumhverfi. Það er mjög auðvelt að skilja gremju þess fólks. Fólk verður bara hrætt og en það er allt bara einmitt konsentrerað á einhverjum en það segir í sjálfu sér ekkert heildamyndina. Það er heldur ekki víst að þessi flokkar séu með lausnina á þeim. Nei, þeir eru ekkert með endilega neina lausn á þessu og París eru auðvitað bara sérstaklega slæmt dæmi þetta. Þá erum við að tala ef að fólk er að túristast í París þá erum við ekki að tala París innan borgarmarkana þó að þar séu náttúrulega einkenni bæði aukinnar aðgreiningar. Það er til dæmis í 20. hverfi held ég getur svona næstu dottið inn í Afríku, sunnan Sahara. En í París getur líka síðan dæmi vellukkaða blöndun fyrri ára og áratuga. Já, fyrri ára og áratuga, það er alveg hárrétt. Það sem allt varð franskt. Það varð allt franskt og náttúrulega það eru fleiri, ég held ég færi rétt með þegar ég segi það eru fleiri sem játa múslíska trú í Frakklandi heldur en í öðrum Evrópuríkjum og bara muna töluverðu og það er stærstu hluta til náttúrulega vegna þess að þeir náttúrulega áttu þarna lendur í Norður-Afríku riðist inn í Alsír og bara hernámi Alsír alltaf og kom svo margt fólk þaðan frá þeim tíma og margar helstu þjóðhetjur Frakka eru bara Alsírbúar, Zidane fótboltahetja og svo framvegis þannig að það er svo litið annað en svo er þetta bara mjög misað það er ein höfuborg sem er með hugar sem er held ég mér hafi flettið upp að er blandaðasta höfuborg Evrópu og ég er ekki viss að myndi allir giska á það en það er Brussel og það hefur ekkert með Evrópu stofnaðinnar að gera, bara ekki neitt. Það er mikið fólki frá Kongo, það er náttúrulega eitt hverfi, maður getur næstu labbað og fundið fyrir Kongo. Já, það er kongolísandi koma í Matonge og Matonge er alltaf að skreppa saman. Matonge var miklu stærra í gamla dag og þegar ég var á fyrra starfi þegar ég var alltaf í Brussel hverju mánuði yfir svolítið tíma og þá var alltaf langt skemmtilegast að fara eftir kvöldmatinn út í Matonge og skemmta sig þar en það er bara eins og gentrifisation er alltaf sömu sig að núna er þetta orðið svo dýrt hverfi þetta er svo skemmtilegt þannig að kongolísarnir eru raktir eitthvað annað svo er þetta náttúrulega með svona aðskilnaðarstefnu í Molenbeek sem er bara rétt við miðborgina þú veit bara alveg smekk ofan í miðbæ gengur yfir síkið og það er bara eins og gangi yfir lækin yfir Lækjagötu og bara þetta er svona í miðbænum
og þá ertu komin bara til Miðausturlanda og það ekki engir sko bjórbarir, heldur eru bara svona testofur sko og allt það, og þar voru þetta hryðjuverkamenninir sem fremst þessar hryðjuverka árásir í sko París og víðar, þeir bjuggu allir þar. Og ekki endilega að þeir sprettu upp úr þeim aðstæðum, heldur það náttúrulega tengist hryðjuverk, tengjast náttúrulega ástandi í Miðausturlöndum. Já, þetta bara sko... Það sem að stríðið kemur heim á endanum. Samuel Huntington skrifaði hér á sinni tíð bókina Clash of Civilization, þar sem hann sá bara fram á það að hinn kristni og múslíski menningarheimur væri að skella saman. Og það af mörgum ástæðum sem að það gerist og það bara blasir við að þegar við hættum að kommunistar og kapitalistar hættu að berjast hérna, allavega stundarsakir að þá gerist þetta og síðan held ég sko að svo velkist þetta allt saman, hryðjuverka árásirnar 11. september 2001 og svo viðbröðin við þeim þar sem ráðist inn í óskild lönd sem að höfðu ekkert með þessa árás að gera. Með orðfæri krossferðana. Og svo bara arfleið krossferðana og allt þetta en svo erum við alltaf einhvern veginn í dag að taka út einhvern einn atburð og einhvern veginn reyna að skoða hann í einangrun. Þannig að þú getur ekki skoða þessi voðaverk þessara manna þarna í Molenbeek bara algjörlega úr tengslum við alla þessa atburði. Ekki fremur heldur en að við getum heldur ekki skoða ástandið á Gaza bara út frá því sem að gerðist þarna 7. október. Og ekki hryðjuverkin í Ástralíu nema með hliðsjón af þjóðarmorðin á Gaza. Ég meina það bara þetta tengist 99,99% fólks sé friðsamt. Þá svona ástand náttúrulega mun á endanum springa út með því einhver fólk kemur með óhugnaðin heim eins og settir. Fólk telur sig hafa harma hefna og svo gerir það en sá sem verður fyrir þeirri árust hann álítur það sko sem sagt upphafspunkt alls málsins og svo framvegis og það það sem ég held að sko við höfum eftir að bíta úr nálinni með þetta þjóðarmorð á Gaza því að ef að einhvað hryðjuverka manna framleiðsla þá eru það aðfarirnar þar. Herðu, en að því að tala eins og Brussel og ég var að nefna hérna París og flera nú hefur við þekkt þetta svona í gegnum tíðina það þótti þetta með vera mjög skemmtilegt árum áður að fara niður í Chinatown og jáfnvel á litlu Ítalíu og það voru þarna kóreast svæði svona í kringu 20. sem að maður gæti borðað beinasúpu og svo gæti maður farið þetta allt farið að Manhattan sko, það búið að eyðileggja allt nema Chinatown það að éta litlu Ítalíu en Chinatown lifir en allt annað farið þannig að þú verður líka að fara út í Brooklyn til þess að sjá ykkur svona blöndun en ég býst við að það sé líka leysast upp mér sé að Harlem bara svona orðið eins og hver annar Stockholmur sko. En við getum setið hérna og saknað þessa tíma þar sem að fyrst þegar maður kom til New York á sámarinn og svip og núna sér maður bara búið að strauja yfir þetta allt orðið eins og hundleðilegt. Mér finnst gaman að fara mér finnst gaman í Marseille að fara til Norður-Afríku og mér finnst gaman að fara til Afríku sunnan Sahara inn í París og það er meira í indverst hverfi sem við sprottuð upp að svona undanfönnu bara þar inni. Og svo sér maður svona leifar af þegar pólverarnir komu og fleira og hvað það sem að veldur því að okkur finnst svona hverfi vera svona ógnandi í dag? Það er bara virkilega góð spurning sko. Kannski þegar maður mætir í hverfina þá upplifir maður að þessu horta á mann ég held að þú getur verið í LA og lent í því. Ég held að 11. september hafi haft mikið með þetta að gera því að sko pólitík óttans og það að ala á óttanum varð viðtekið. Það sem sagt við höfum verið að gera þætti fyrir hlaðvarpi Skuggavaldið sem í þannig ég verið svona aðeins að skoða eftirleikinn og kannski með aðeins hugleikið þessana sko en það verður þannig breyting í sko framferði stjórnmálamannana hvernig þeir tala
fólk og andstæðinga og hópa. Það verður svona óvinavæðing, óttinn verður bara að hann verður auðlind sem þú getur sko virkjað. Það bara fólkin í því auðlinda fólki sé óttaslegið. Óttinn afl þeirra hluta sem gera skal. Já, og það fer eitthvað í gang þarna og til dæmis sko tortryggni í garð múslima verður miklu meiri. Þeir eru stöðugt krafðir að sanna hollustu sína gagnvart vestrænu samfélagi sem þeir búa í. Þannig að þegar þú gengur inn í þetta hverfi eftir 11. september, þá ertu öðruvísi forréttaður í stjórnmálaumræðinni heldur en þú gerðir þegar þú gekkst hana fyrir 11. september. Þetta náttúrulega einhver algjör rassvasa sálfræði, ég veit það. En eiga síður sko... Ég manna þegar ég var í París og sá unga arabíska stráka eða frá Norður-Afríku og með íþróttatösku í neðarlestinni. Þá skynjaði maður að sko lestin vissi af honum með tösku. Og hann vissi að lestin vissi af sér. En þetta náttúrulega algjört eitur hugarfarsins. Algjört eitur. Býr til bara vegg. Og ég held að það sé þetta. En ég meina, ég deili því með þér að þetta skemmtilegasta sem maður gerir á ferð að fara á milli ólíkra staða sem bera svipmót mismunandi menningar. Og það eitthvað það skemmtilegasta sem maður áhugaverðasta við ferðalög, en ég mitt það ætti voða mikið að mást allt út og verða allt voða mikið eins. Að sjá svona það sem að ólíkar menning heima renna saman svona bara eins og Bergvassá og Jökulá eða það sem að fjara það sem að land og sjór mæta saman, það oft svona líflegasta eða skemmtilegasta á að horfa sko. Já, það alltaf verið þannig. Menning í einhverju einangrun drefleðileg. Herðu, það hafa verið kosningar undanförnum og það alltaf verið að tala um að það sé svona gríðarlega hægri bylgja og kannski að því að ég ætla aðeins að því að nefndir áðan að það er svona ólíkt svipmót á milli að í Suður Ameríku kunna menna svona tala um þetta að þessi bara pendúll sem að gengur og hann svona, það eins og að álfan fari saman til hægri og vinstri þó að í hverju landi sé svona sinn útgáfan af því og kannski erum við í því og þá mann að velta fyrir sér, erum við í sveiflu til hægri eða hefur við náð einhverjum topp í Bandaríkjunum, í Evrópu og þá horfum maður til dæmis til sveitarstjórnarkosninganna í Danmörku þar sem ekki að sjá einhvern stórkostlegan sigur þessara flokka þó að þeir hafi náð svona fótfestu og þú veist að verið til dæmis eins og Danmörkur demokratandi mér fannst þeir svona vera heldur gefin of stór sigur í Danmörku en það var bara því að þetta er lítill flokkur sem er fótfestu en þetta er ekki svona dæmi einhverja svona breytingu hugafars Dana bara þvert á móti. Við erum með hollensku kosningarnar þar sem að frelsisflokkurinn tapar töluverðu miklu fylgi. Við erum með írsku forsetakosningarnar sem að ég veit ekki hvað það tegði. Ég held að þessi stjórnmál eiga nú ekki heima á Írlandi þannig að það er erfitt að draga ályktanir af því. En mér finnst eiginlega svona erfitt að benda á einhverja kosningar svona eftir Trump. Nema kannski rétt eftir Trump sem eru þýsku kosningarnar þar sem að valkostur fyrir Þýskaland náði töluverðum góðum árangri en það var samt ekki nógu mikið til þess að gömlu flokkarnir gátu haldið áfram stefnu sinni að útiloka þá frá stjórnmálunum en það er eiginlega engin nema þú ferði yfir í Austur-Evrópu þá sérðu svona sigra hægrisins Tékklandi. Já, þá fara merkimiðarnir líka bara að verða flóknari. Þetta alveg satt sko, þessi meinta hægri bylgja sem stundum hefur verið talað ég hef ekki alveg séð hana gera sko. Ég meina verkamannaflokkurinn vann sigur í kosningunum í Bretlandi og við völd þar. Já, hann var náttúrulega þingsæti en til dæla lítinn sigur í prósentum. Það bara, ég meina völd er völd. Já, það sem ég er að melda afstæð almennings. Já, nei, það sko, svo fer það líka allt eftir hvað áttu við með hægri. Þú veist, sko, skalinn hægri vinstri, við getum sett hann undir raðaflokkum á hann á svona efnahagslega mælikvarða, en við getum líka raðaflokkum á hann á sko menningarlegan mælikvarða. Og þá er þjóðnishyggjan hægra megin og alþjóðahyggjan vinstra megin og í þeirri merkingu hægri vinstri skalans þá hefur orðið þessi hægri bylgja, það er að segja þjóðernis bylgja
hún hefur alveg augljóslega átt sér stað bara undanfarin ár og áratugi, en það ekki þessi svona allsherjar klassíska hægribylgja sem að við höfum kannski sem svona sullað að einhver leyti inn í umræðina. Trump hefur ekki haft einhver ruðningsáhrif fyrir álíka stjórnmálaflokka í Evrópu almennt, og ég myndi alls ekki setja tengja einhver árangurs kristilegra demokrata í Þýskalandi við, það bara allt annað mál, og þetta alveg að sama. Það eins og í Brexit drap umræðuna í öllum öðrum Evrópusambandsríki útgöngu. Umræðan var á fleygiferð. Frakklandi, Hollandi, Ítalíu, Danmörku og út allt. Þegar Bretarnir fara út og afdrif þeirra eftir útgönguna, þegar menn sjá það, að þá bara kálaði það allri umræðu útgöngu út úr Evrópusambandinu. Og það sama held ég að sé að einhverju leyti með Donald Trump, þó að sé svona illmælanlegra, að hann sem sagt viðbragðið ekki meiri stuðningur við slíka flokka, og og núna skrifar hann fullum fetum í þessa þjóðaröryggisstefnu að það sé nú samt ætlunin að styðja við slíka flokka í Evrópu og að þeir eigi núna rísa í kjölfarið, en það hefur ekki gerst, og þeim nú eflaust bjarnagreiði gerður með því að skrifa þetta svona niður, En eitt sem við kostur þetta við þessu, sumir af því flokkum ef við værum með Trump við borðið, og hann mætti benda á þann sem honum þykir bestur, og erum með Putin þetta líka, og hann mætti benda á þann sem honum þykir bestur. Þeir myndi í mörgum tilfelli benda á sömu flokkana. Þeir fíla sama liði, Þetta eru náttúrulega, Putin og Trump eru bara erkitýpur þjóðernispopulista samtímans, og ég hef lengi verið með þá saman á Glæru þegar ég að halda fyrirlestra þessa þróun í heiminum af undanförnu, og þeir eru bara snýttur úr sömu nös, þjóðernishyggjunar á ólíkan hátt. Það er ekki, Putin hefur svona einhverja heildarhyggjuhugmyndir sem að Trump meiri svona disruptor að einhverju leyti, þó hann sé mjög hratt að færast í átt að valdboðs pólitík Putins. Nei, og svo vilja þeir bara vera með sínum líkum, Viktor Orbán og svoleiðis konum. Erdogan. Erdogan hún aðeins dottið út úr náðinu, út af Gaza-stríðinu, Trump segir eitthvað svona, hann segir svona, hvað segir hann, tough cookie, en hann gaman á honum. Já, og svo við einhvern veginn litla Ísland klemt á milli í þessari heimsvaldapólitík sem hendar okkur ekki mjög vel og bara út á grjótorðum hagsmunum íslenskt efnahags. Áður en að ég kveði og óskaði gleðilega jóla, má ég aðeins spyrja eitt, það svona, ég veit ekki hvað það kallir þetta á vinstri vangi íslenskra stjórnmála, þá verður svona hálfgerð svona upplausn. Svandís Svavarsdóttir tilkynna, hún ætlar ekki að vera áfram formaður. Dóra Björnsdóttir í Samfylkinguna. Pírata lýsaði yfir að þeir séu svona frekar að leita einhverju svona nýju framboði og sameiginlegu framboði frekar en að bjóða fram í eigin nafni. Ég veit ekki hvort það komið eitthvað svoleiðis fram frá VG. Sanna Magdalena lýsti yfir að hún ætlaði ekki að fara fram fyrir sósíalistaflokk neinnannaflokks, að það var ekki gott að gefa þeim frí. Hvað erum við að horfa á? Erum við að horfa á svona bara upplausn og erfitt að sjá fyrir hvert muni leiða, eða hvað þetta? Nei, mér finnst þetta bara tiltölulega augljóst stað. Þú ert með einhverja fyrrverandi stjórnmálaflokka sem orðnar tómar skeljar. Þegar þú dettur út á þingi, þá bara, þó að sé einhverju sveitastjórnum eftir einhverjar fyrir kosningar, þá þetta tómar skeljar. Það ekkert það þýðir ekkert að berjast við að taka yfir einhver tóman pappakassa, skilur þú, hann bara tómur fyrir vikið. Þannig að ég held að allt þetta fólk hljóti að sjá að sóknarfærið, og það töluverð sóknarfæri fyrir stjórnmálaflokk vinstra megin við Samfylkinguna, að það sem sagt eina leiðin til þess að úr því sóknarfæri verði skorað mark sé að sameinast um framboð.
Þú getur ekki búið til eina góða köku úr brendum Nei, ég held að það þurfi eitthvað nýtt fólk líka að koma til skjálana og eitthvað af þeim sem að þarna eru fyrir að fleti geta áfram verið með, en ég get eiginlega ekki séð fyrir mér að neitt þeirra sé sko leiðtogaefnið, nema þá helst Sanna Magdalena. En sko en þó veit ég það ekki, en ég held að þetta sé bara fólk í tilvistakreppu, eða þú veist ekki fólki sjálft í tilvistakreppu, heldur bara pólitíkin sem það hefur verið í komin í eitthvað öngstræti og og þú getur komið eitthvað gott og, já, ég meina þetta er að mörguleiti svipað ástand og bara þegar að Samfylkingin var til á sínum tíma, það bara þeim megin á vinstri vængnum sko það er engin svo dálítið fyndið, það er talað að hér sé allt sko að vinstrið á Íslandi sé horfið, en sko Samfylkingin er við völd bæði í ríki og borg og telst vinstriflokkur og telst seinast þegar í gáði vinstriflokkur, þá hún hafi kannski færst eitthvað nær miðjunni heldur en það sem að vara áður sko. Þannig að munur á Samfylkingu Jóhannu eða Kristrún Já, munur á þessu, en þetta er eiga síður sko svona nær vinstri flokkur sko. Miðvinstri flokkur. Já, en sko ytra vinstrið hefur augljóssóknarfæri og nú er bara spurningin að sjá hvort að þessu fólki takist að spila úr því. Þau skora víða vel eins og í New York og Kaupmannahöfn. Já. Heldur betur núna og rosalega áhugavert að sjá hvað gerist í Bandaríkjunum í þeim efnum, hvort að sko svona einhver róttækur armur demokrataflokksins ná einhverju flugi, en sko liður í því að þetta geti orðið á Íslandi einmitt að fólk eins og Svandís Svavarsdóttir stigi til hliðar, rými fyrir nýjum og nú er bara að sjá hvort að aðrir sem eru þarna á fleti fyrir sko gerir slíkt til sama eða reyna að hanga á sínum tóma pappakassa. Nú erum við að tala svolítið út frá Reykjavík, stærsta sveitafélagið. Ég menna það er bara ein borg í landinu. Já. En ef við skoðum til þess eins og Píratana, þeir áttu 3 borgarfulltrúa, nú datt einn af lestinni núna á hann. Já. Og þeir áttu ennþá einn í Kópavogi, áttu einn í Árborg sem sagði sig úr flokknum. Já. Þannig að helmingurinn af borgarfulltrúa þeirra hafa horfið núna bara á síðustu vikum frá formannskjörinu. Já, ég held að þetta sé VG er flóknara vegna þess að þeir eru einn í Reykjavík, engan annan bara á þessu stórborgarsvæði þínu, en þeir eiga eitthvað upp í Borgarnesi, svo er í Skagafirði og þeir eru í Norðurþingi og Múlaþingi og þannig að það er svolítið erfiðara fyrir þá að segja þetta er bara tóm skel. Ég held að enginn í VG út á landi myndi taka undir það með þér. Þetta verður tóm skel. Sko, ég er einhver bara meginströmm stjórnmálafræðingur og ég er að reyna að meta einhverja möguleika. Það er engin fordæmi þess að flokkur hafi dottið út á þingi og geti bara komið aftur í sömu konstellasjón og bara bóðið sér fram og mætt bara aftur. Þetta er ekki eins og KR sem fellir niður deild og kemur svo upp árinu seinna. Þetta hefur bara ekki gerst. Það er þetta er þannig skipbrot að það verður eitthvað nýtt að verða til. Þannig að VG er í sömu sporum og Samtök frjálslyndra og vinstrimanna, Bandalag jafnaðarmanna, Borgaraflokkurinn. Bara allir þessir flokkar. Og þannig að það verður að verða eitthvað nýtt upphaf. Það bara bæði sagan segir það og bara stjórnmála lögmáli að mörguleiti segir okkur þetta. Það er ekki þar með sagt að þetta fólk og þeirra pólitík hafi ekki erindi. Það verður bara að vera á einhverju nýjum vettvangi. Einhvern tíðan var nú búið til frambóð sem hétt í nafni og ekki gott að endur ekki það. Þú varst eiginlega að vísa í það að það er upphafið af Samfylkingunni, ekki nýr vettvangur sem var frambóð í borgarstjórnarkosningunum 1990. Þannig að sko það er bara alveg augljóst. Þannig en sko síðan verður þetta hluti af sjálfsmynd fólks og það er skiljanlegt að þeir eru vinstri grænir eða þeir eru píratar eða þeir eru í þessum sósíalistaflokki sem þú stofnaðir. Og en þetta er ekkert af þessu er að minni hyggju sko á vetur setjandi. Þannig að það þarf að búa til eitthvað nýtt út úr þessu. Út úr því getur bara komið eitthvað ágætt sko. Augmundur hafi ekkert sagt að flokkar ætti helst ekki að vera eldri en 8 ára.
Já. Og þeir séu bara tæki til þess að koma ykkur í gegn. Auðvitað eru þeir þar, en ég er nú kannski ekki alveg sammála því að skipulag, lýðræðislegt skipulag í stjórnmálaflokkum skiptir líka máli. Þeir eru ekki bara fólk og hugsjón, þeir eru líka stjórnmálastarf sem skiptir máli. Herðum, Eiríkur, takk fyrir að koma hérna á aðvendunni og tala stjórnmál. Takk fyrir mig. Takk fyrir, og gleðileg jól. Gleðileg jól. Herðan, við höldum hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að átta okkur á þessum heimi og samfélaginu. Næsti kafli eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti Samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þá ætlum við að ræða umhverfismál við ungt fólk, ungar konur sem hingað eru komnar. Þær eru Þorgerður María Þorbjarnardóttir, þú ert jú formaður Landverndar. Já. Svo erum við með Sigrúnu Perlu Gísladóttur. Þú ert sjálfbærnisarkitekt, ekki satt? Já, sjálfbærniarkitekt með áherslu á hafið og haffræði. Já, áhugavert, þannig ekki síst hafið sem við erum að velta vöngum yfir þessa dagana varðandi umhverfismálin. Heldur. Og svo Ragnheiður Karla Jónsdóttir, þú ert upplýsingafulltrúi Landverndar, ekki satt? Já, Ragnhildur. Afsakið, Ragnhildur Karla Jónsdóttir. Verið allar velkomnar. Takk fyrir. Mér langar að byrja á því að það nálgast jólin og árið er að verða liðið og maður heyrir oft hér innanlands í þjóðmálaumræðinni að bæði sé allt og lítið talað umhverfismál og ekki síst eftir stjórnarskiptin núna og það sé svona heldur að síga ógæfuhliðina. Mér langar til þess að biðja ykkur að láta hugan hvarfla aftur til ársbyrjunar þetta ár og segja mér hvort viðhorf ykkar til umhverfismála núna er á sama stað og í upphafi ársins eða hvort þið eru svartsýnni eða bjartsýnni. Við byrjum kannski bara, förum bara sólarganginn, byrjum á þér. Ég er búin að vera það lengi held ég í umhverfismálum að viðhorf mitt til umhverfismála bara í heild sinni breytist ekki mikið á einu ári en ég finn alveg mun á því að í byrjun árs þá var alveg ný ríkisstjórn og maður svona vonaði ýmislegt og svona vildi þrýsta á ýmislegt og það hefur sumt af því hefur svona hafa komið fögur fyrirheit en kannski ekki mjög margt sem hefur farið til framkvæmda en vonandi er það bara í pípunum og verið að vanda sig mikið en ég allavega hef á þessu ári þá hefur maður svona fylgst með umræðinu umhverfismál og mér finnst vera svolítið mikið svona tvískinnungur hjá stjórnvöldum þau svona segja ýmislegt þegar þau tala við umhverfisverndarsamtök og svo segja bara eitthvað allt annað þegar þau fara á viðburði hjá Samál eða eitthvað svoleiðis og mér finnst það vanta kannski svolítið samfelluna og ég hef verið að fylgjast náttúrulega með ýmsum málum, það hafa komið upp kærur og dómsmál sem hafa verið unnin, lögum hefur verið breytt, það hefur svona ýmislegt sýnt sig í tíð þessari ríkisstjórnar að forgangsröðunin er fyrst og fremst á fjármagn og það er að græða pening hratt og við höfum verið að kannski benda á að ágóði núna hraður getur haft mikinn kostnað seinna meir. Þannig að það er algjörlega vakt sem að við munum halda áfram að standa
en viðhorf mitt til málaflokksins, sko, þetta er eitthvað stef sem hefur í gangi bara mjög lengi og alveg frá því að ég kannski byrja að hugsa og beita mér einhverju leyti í umhverfismálum sem var svona 2013 í einmitt ungum umhverfisinum. Að þetta er nákvæmlega sama stef. Það er viðhorf mitt til málaflokksins er nákvæmlega eins að það eru langtíma áhrif af skammtíma hugsun og við bendum á það í Landvernd og munum halda því áfram. En finnst þér horfa betur eða verr á heimsvísu? Það hafa orðið slæmar breytingar í alþjóðapólitíkinni. En mér finnst, ég held sko við höfum verið að flytja inn rosa mikið bandarísk stjórnmál. Og ef við horfum til Bandaríkjanna núna, að þá eru í sveitarstjórnarkosningunum voru mjög svona jákvæð teikn á lofti. Eins og í New York þar var svona þóngu vinstri sinnaður maður kannski og bara mjög sterkar réttlætiskennd í mörgum málum sem að vann stórsigur og þannig að það er svona ýmis teikn á lofti svona sem þetta er mjög mikið andsvar við Trump. Og ég held að þessi þróun að því við erum að flytja eins og mikið stjórnmálin frá Bandaríkjunum að þarna sjáum við kannski fyrstu merkin og ég held að þetta muni færa sig til okkar. Það er auðvelt að detta ofan í mikla svartsýni skrifjum og horfur á alþjóða stjórnmálin og stríðin og veðrabreytingar og allan fjandann. En fyrir þau sem kannski hafa verið lengi að hugsa út í loftslagsmálin þá höfum við sko séð fram á að þetta þessu ekkert kipt í lag eittur og bingo. Þannig að þetta er svona kannski hugarástand að öll vinna, öll skref rétt áttir á hvern skaðaminnkun af því að við viljum auðvitað að það sé farið mjög drastískar aðgerðir til þess að draga úr losun. En við höfum bara lært af reynslunni að það er bara erfitt að ná því fram og þannig að hugarástandið að vera eitthvað mjög svartsýnn ef eitthvað gengur ekki upp eittur og strax að þá ef við værum alltaf í því hugarástandi þá myndum við nú held ég allar vera orðnar útbrunnar fyrir löngu sko. Þannig að ég tekst bara á við þetta ástand af stóískri ró og held bara áfram af því að það þýðir ekkert annað. En af því þú nefndir hann í borgarstjórninni í New York er vinstri sinnaður. Já. Dregurðu línu á milli umhverfismála og umbóta umhverfismálum og þess að fólk sé til vinstri? Við getum allavega séð að þeir svona flokkar sem hafa kannski beitt sér hvað mest gegn því og verið kannski mestu afneitunni hafa verið svona mjög langt hægra megin en svo er alveg hægri flokkar sem vilja gera vel. Ég er með það gott að nefndir þetta því ég vil ekki að það sé dregin einhver lína að bara meira vinstri sé betra fyrir umhverfið en ég held samt að það sé óhjákvæmilegt að skoða umhverfismálin og svona hvernig við deilum ágóða af auðlindanótkun að þar sé jöfnuður eitthvað stef sem við þurfum að halda á lofti vegna þess að ef að við drögum úr jöfnuði þá erum við að auka auðlindanótkun mjög mikið hjá ákveðnum hópum en erum kannski eftir með fólk sem að þarf bara hafa í sig og á sem að einhvern veginn er oft látið svolítið taka skellin með þær takmarkanir sem að því að þetta er takmarkar auðlindir, allar auðlindir jarðar eru takmarkar, þannig að það er svona ég held að það sé óhjákvæmilegt að skoða það að einhverju leyti en það eru þetta mjög margir hlutir sem er hægt að tækla með frjálsum markaður. Ég held að frjálsmarkaður raunverulega frjálsmarkaður, þá er ég ekki að tala um svona einokunar stór fyrirtækja einokun sem er svona svolítið það sem við erum að sjá í dag, heldur það sem bara svona eðlileg samkeppni
fyrirtæki á milli og þar sem að settar eru ákveðnar línur í sjálfbærni bókhaldi sem að fyrirtækin þurfa að standast og þá held ég einmitt að frjáls markaður getur komið með mjög mikið af lausnunum. Þannig að þetta er alveg, já ég held bara svona þetta típiska blanda hagkerfi sem að það norræna kerfi sem við búum við. Sé bara ágætt en en þannig að það er alveg til hægri flokkar sem vilja gera vel í umhverfis- og loftslagsmálum en kannski því lengra til hægri sem þú ferð því líklega ertu til þess að vilja svolítið horfa á auðlindir jarðar sem ótakmarkandi þátt sem er ekki mögulegt. Nei. Hérna á eftir ætla ég svo að fá þig til þess að tala COP-ráðstefnuna sem að þú sóttir á dögunum. En hvað segir þú? Þú svona upphafið þessa árs og þú í dag, hvað er 16. desember, 9 dagar til jóla? Sko, þetta er búið að vera frekar viðburðaríkt ár hjá mér. Ég byrjaði störf mín hjá Landvernd núna í byrjun árs. Þannig að komandi frá ungum umhverfissinnum þar sem að mikið af flottu ungu fólki vinnur að því að gera sitt allra besta í því að vera hjá Landvernd sem er bara stærstu félagasamtök í umhverfisvernd á landinu núna allavega. Þetta hefur opnað augum mín svolítið vel fyrir náttúruvernd líka og hvernig hún tengist rosalega við umhverfismálin og ég hef eiginlega aldrei áður kafað jafn djúpt inn í pólitíkina og nú sem er bara virkilega áhugavert en getur líka alveg tekið á. Pólitíkin er náttúrulega eins og hún er en ég svona starfa mikið með svona samfélagið og samfélagshugsun það að vera á samfélagsmiðlum alla daga að reyna að koma út einhverju sem að mér þykir persónulega virkilega mikilvægt og vona auðvitað fleiri deili þeirri sín að þá getur alveg verið svolítið flókið að þreyta marfaða í þessum ólkusjó af upplýsingum alla daga. Það er náttúrulega áreiti allstaðar frá og það er fullt af fólki sem að neitar vissum hlutum sem að ég tel að sé bara algjör sannleikur og það getur alveg verið flókið og erfitt þannig að þetta eru blendnar tilfinningar sem að árið hefur gefið. Þetta er búið að svona lærdóms- og þroska ár fyrir þig vegna þinna nýju starfa og... Sannarlega. Er ekki líka meira í tísku núna að vera ung manneskja og hafa áhuga á stjórnmálum heldur en að kannski stundum hefur verið? Mér hefur fundist það þegar ég horfi í kringum mig. Það er alveg held ég mjög mismunandi. Það eru náttúrulega flott framtök frá mörgum félagsamtökum, sérstaklega eins og svona ungmennahreyfinga og svona sem hafa verið að reyna að kynna stjórnmál fyrir ungu fólki. En ég held að sé mjög mismunandi. Ég veit ekki hvort það sé aukning en það er algjörlega þau sem að þora að láta rödd sína heyrast. Þau eru kannski líklegri til þess að kynna sér við smálefni. En kannski ekki kúl í öllum kreðsum. Ég veit það, já. En ertu bjartsýnni eða svartsýnni að lokinni þessari skoðun sem að þú hefur átt eins og kom fram hérna áðan þá hafa til dæmis alþjóðavísu það hafa ekkert verið að gerast neitt mjög góður hlutir áður við förum í bjartsýniskastið þarna í lokin og reynum að finna lausningar á þessum þætti. Ertu svona í hreinskilni sagt svartsýnni eða bjartsýnni? Í hreinskilni þá er þetta auðvitað virkilega svona þetta getur verið bæði bjartsýni og svartsýni alla daga af því að þegar maður kafar dýpra inn í málefni þá sér maður hvað þetta er fjölbreytt, hvað þetta er mikið. Það eru á vissum pólum erum við kannski að gera betur ár frá ári en á öðrum erum við bara alls ekki að því. Þannig ef að við höldum áfram með svartsýni þá fáum við ekki fólk í lið með okkur til þess að kafa svona djúpt í þetta málefni. Þannig að ég er ennþá allavega að reyna að halda í mína bjartsýni og vonandi miðla því út til almennings svo að þau hafi áhuga á að kynna sér
þessar gríðarlegu dýpt. Ég skil hvað þú segja, þetta náttúrulega svolítið einstígi sko, að vera einmitt ekki óneikvæður, ekki á svartsýti, það er lamandi og drepur bara allt í kringum hann, en á hinbóginn þá megum við náttúrulega ekki vera svo astnar og bara láta eins og alvara málsins sé ekki þarna, liggi ekki á borðinu, þannig að þetta er svona, já, þetta er pínu... Þetta er flókið, þetta er línudans. Þetta er línudans. Perla, hvað segir þú? Já, mitt, mér finnst það svolítið góð spurning með árið, ég var ekki búin að hugsa það þegar ég kom til þín, en búin að svona hausinn á mér fór á flug. Ég held að ég sé bjartsýnni á þessu ára liðinu. Ég hef séð hluti allavega sem ég hef verið að velta fyrir mér og veltast í og í þó nokkur ár núna sem mér finnst vera komin eitthvað skriður á, og þá er ég að tala fyrst og fremst í mínu tilviki eru það málefni hafsins og verndar hafsins. Þetta er eitthvað sem að ég sjálf er búin að vera með á heilanum svo sem síðan ég man eftir mér. Sérstaklega hafið? Já. Og mitt, fólki finnst það merkilegt þó við komum frá Íslandi, við erum 8 sinnum meira haf en vatn haf en land og þegar ég segi fólki að ég vildi læra haffræði þá heldur allir að ég væri að segja hagfræði. Sko þannig að ég er svona búin að vera snúast í þessu svolítið lengi og þess vegna var 2025 eiginlega ótrúlega skemmtilegt ár með mörgu af að taka. Það kom ný ríkisstjórn sem virtist og virðist tilbúin að hlusta. Ég hef allavega upplifað sterkt samtal og þá er ég að tala innan þessa málefnasviðs. Nú vel ég líka svolítið meðvitað að einbeita mér að því að það er mikið að góðu fólki að berjast á mörgum öðrum frontum, en mér hefur þótt hafið vanta rödd og munar hvern og eitt sem að stekkur á þann vagn. Þannig ég hef svona helgað með því, sko, þannig janúar, þá kemur ný ríkisstjórn, svo allt í einu kemur, David Attenborough með þessa sleggju í maí, myndina sína Hafið með David Attenborough. Og það var haldin hátíðasýning á Íslandi sem var vel sótt. Ég kom með hingað í kjölfar hennar og talaði. Forsetinn okkar hélt óundirbúna ótrúlega góða og hvetjandi ræðu þar. Þar sem ég fannst hún með gaman að heyri henni líka tala hún hefur verið að vinna í sjálfbærnimálum áður en hún fór í forsetastöðuna og mér fannst svolítið gaman að fá að heyra hana. Það var svona fyrst skipti sem ég heyrði hana, eða það kannski er það eitthvað óheppilegt að segja, en svona fyrsta skipti samt sem ég fannst hún virkilega að tala frá maganum og hjartanu og eitthvað sem að henni er kært og það var svolítið kannski bara heppilegt að það væri óundibúið. Þetta komst á flug alveg með hér og RÚV og fleiri stöðum. Ég fannst ráðherrar hlusta, mér finnst ráðherra umhverfismála, hann skilur og veit að málefni hafsins eru líka undir hans hatti. Hingað til hefur ríkt ákveðin afneitun í því ráðuneyti og ráðamenn hreinlega haldið fram að það sé ekki undir þeirra hatti, heldur ráðherra sem fara með málefni sjávarútvegs. Þetta er ekki alveg svona klippt og skorið. Hafið, eðli málsins samkvæmt, það er út allt, það leggur alls staðar á milli, það er langum að segja svo til öllum ráðuneytum, en hlutverk umhverfisráðherra er að sinna vernd hafsins og sjávarútvegsráðherra að sjálfsögðu nýtingu og þar undir vernd. Þannig að þessi tveir verða að tala saman. Þannig að mér finnst það stórt framfaraskref að umhverfisráðherra, hann hefur viðurkennt þetta og skilur það. Hann verið vera tilbúin í samtal, hann er að viða sér mikið af upplýsingum, veit ég, til þess síðan að fara í þessa vinnu. Mér hefur kannski helst skort þá að upplifa sama samtal frá matvælaráðherra, en hún hefur auðvitað mikið að hennar tíma og orku hefur farið að leiðrétta veiðigjöldin og ég svona sýni því skilning og mikla virðingu. Það kom nú þó svolítið eins og reiðarslag núna í árslok þessi, mér fannst svona ég veit ekki hvort ég hafi mistað einhverjum skilabóðum þannig á milli, en ég skildi það sem svo að þessi nýja ríkisstjórn ætla að bíða alfarið með allar leyfisveitingar eða hreinlega hreyfingar innan sjókvíaldisiðnaðarins þar til að lagaumgjörðin væri komin í lag. Hún er ekki komin í lag, en einhvern veginn kom matvælaráðherra svolítið eins og 3 ár heiðskýru lofti þarna með tilkynningum að vilja burðarþolsmeta Mjóafjörð sem
já, það var eitthvað sem var já, ég hélt hreinlega að þau ætluðu að bíða með þetta og vanda til verka. Nú burðarþolsmat að sjálfsögðu ekki leyfisveiting en það er alltaf fyrsta skrefið. Þannig að það var svona það sem sló mig sem miður jákvæða fréttir en já, eins og ég segi, umhverfisráðherra hann sagði það nú bara hreint út á umhverfisþingi sínu núna í haust að hann ætlar að standa við 30% markmið samningsins líffræðilega fjölbreytni að vera búin að vernda að minnstakosti 30% á hafi og landi fyrir árið 2030. Í mér skilst hann vilji bara ná þessu innan síns tíma í ráðuneytið, þannig ég held að hann sé búin að færa markið niður í 28 sem auðvitað alveg frábært. En það segir markmið að þetta sé að minnstakosti 30% fyrir 2030, það má endilega fara lengra. Við erum ennþá í 0,07% lögum samkvæmt og þá er ég að tala friðlýsingar á hafi. 0,07% er ansi langt frá 30% en það er heilmikið af svæðum sem við erum búin að vernda með öðrum leiðum og þetta snýst hreinlega að koma því á blað og kalla það sem það er, þannig að nú vil ég alls ekki tala fyrir svo kallum paper parks eða því að við séum að vernda eitthvað án innistæðu en staðan er svolítið sérstök þegar kemur að sjónum að við erum að vernda og við erum að gera vel á mörgum sviðum, við erum bara ekki að kalla það sem við ættum að vera að gera og þetta held ég vegna bara skors á samtalsmiðli ráðuneyta í gegnum tíðina. Ég vona að þetta verði leiðrétt núna. Hins vegar þessi svæði sem við erum að vernda þau ná hvergin eru 30%, það er alveg ljóst að við þurfum að bæta við nýjum svæðum og ég hlakka til, ég allavega vel að trúa ráðherra þegar hann segir að hann ætla að gera þetta og varandi kannski bjartsýni til að summera aðeins upp. Það sem allavega dregur mig áfram í þessu öllu saman og fær mig til að gefast ekki upp held ég akkurat það eins og Ragnhildur kom inn á og þetta er svo fjölbreytt. Við þurfum hreinlega öll að vera með. Nú hef ég líka farið á þessar koppráðstefnur, fór fyrir hönd ungra umhverfisina og fékk þetta svolítið á heilan í kjölfar þess af því það er rosalega líkamlega upplifun á því að skilja alvarleikan í þessu öllu saman en líka hvað við þurfum marga og margt til frá öllum vinklum samfélagsins. Þannig að nú segir að það sé í tísku að vera ungur stjórnmálamaður. Mér finnst gaman að heyra það því það var mikið talað um fyrir ári að það væri dottið úr tísku að vera umhverfisinni og heldum við mitt viðburð til að reyna að gera það cool aftur þá markmið okkar, ég veit ekki hvernig það tókst til. Kannski tókst það svona rosa vel en mér finnst ég finna þennan áhuga í kringum. Já, en ég vinn helst innan skapandi greina. Núna hef ég fengið með þetta kynnast pólitíkin í kringum þetta en ég fer alltaf tilbaka aftur í skapandi störfin og hef mikla trú á því að hver einasti litli steinn sem við náum að velta hann skiptir máli og ég held að stjórnmálafólk þau þurfa líka bara að sjá og upplifa listaverk sem hreyfa við þeim. Sjálf teiknaði ég tillögu að þessum verndarsvæðum í hafi, það var lokaverkefni mitt í arkitektúr í Listaháskóla Íslands. Þar sé ég beitti mjög skapandi aðferðum en á sama tíma vísindalegum og þetta einhvern veginn, við erum með nóg af skýrslum og af fjögublöðum held ég, við vitum allt sem við þurfum að vita, við þurfum að fara að framkvæma og til að framkvæma hluti þá ef við ætlum að halda gott partí þá þurfum við fólk í öllum stöðum til að hrinda því í framkvæmd. Frakkar segja núna, við þurfum ekki fleiri verkfræðinga. Þeir eru fínir, en við þurfum listamenn, við þurfum rithöfunda, við þurfum listamenn sem segja okkur að virkja ímyndunaraflið og þjálfa ímyndunaraflið vegna þess að án ímyndunaraflsins til dæmis förum við ekki að trúa því að við getum leyst umhverfiskrísuna. Við þurfum að ímynda okkur stað hinum megin við einhvern langan tíma og við þurfum að komast þangað og til þess þurfum við líka ímyndunaraflið bara varandi það sem þú ert að segja. Ég held svakalega saman. Ef ég má bara skjóta þess inn með líka bjartsýnina að ef það er svona tvær hliðar á penningnum og það er annars vegar að horfa á bara hvað árangri hefur verið náð og það hefur verið náð bara ótrúlega miklum árangri og bara á hvað stað umhverfismálin eru í umræðinni. Þeir náttúrulega voru mjög framalega fyrir kannski 5-6 árum, hafa farið hans tilbaka en það hefur líka margt gerst og það eru stríð og það er ýmislegt sem að fólk svona setur framar. Ég held að því að
svona umhverfiskrísa, hún ekki að fara neitt þrátt fyrir að aðri hlutir gerist, að hún mun koma aftur og vera framalega og bara, þú veist, alls konar sjálfbærniskýrslu sem fyrirtæki eru farin að þurfa að setja fram og gera opinber og losunarbókhald og alls konar, og við höfum náð mjög miklum árangri í umhverfismálum, í loftslagsmálum, en svo ef þú berða sama við vísindaskýrslur bæði IPCC og IPBES IPBES sem líffræðilega fjölbreytni, að þá erum við samt svolítið langt frá því að vera svona þar sem við þyrftum að vera. Þannig að það er bjartsýni hvað við höfum náð langt, en auðvitað, þú veist, getur maður orðið mjög svartsýnn að skoða gatið að milli þess hvar við erum og hvar við þyrftum að vera. Þannig að og leiðin til þess að ég held ekki að það sé nein leið að afneita því. En hægt er að vera bjartsýnn með að skoða hvað árangur við höfum náð. Og já, og bara þetta það hvetur mig til að halda áfram. Og ég mun halda áfram, en þetta er svona, og ég held að við þurfum að tala bæði. Ef við tölum bæði á sama tíma, að þá einhvern veginn náum við bæði að segja frá alvarleika málsins, en líka frá því hvað við höfum náð langt og hvernig við getum haldið áfram. Við skulum reyna það, þessar mínútur sem við höfum hér. Það væri náttúrulega frábært ef að jákvæð þróun væri alltaf bara 100% upp og við og það væri ekkert bakslag, en þannig kannski ekki raunveruleikinn og það er svolítið súrt ef að leið og við förum aðeins að lækka, þá gefist allir upp á því að þá sé allt svo svart og við erum bara leiðinni niður. En já, ég trúi því að framundan sé bara ennþá betri skref í jákvæða átt. Já, ég held líka, ef ég má grípa það sem þú varst að segja, Þorgerður, að það er líka kannski í eðli umhverfis samtaka auðvitað að vera ít okkur áfram og að vera gagnrýna og það er náttúrulega ekkert í okkar starfi að eðlilega vera einhver PR-stofa fyrir stjórnvöld og það sem þau gera vel, en þú veist, þetta er svo fín lína því að við þurfum að vera jákvæð, benda það sem vel gert til að missa ekki fólk frá okkur. En ég held að sé bara svolítið líkill að allir finni sinn staðið sem þetta. Við þurfum ekki öll að breytast og verða einhver annar að verða sérfræðingar í, þú veist, einhverju ótrúlega spesifísku. Við getum öll lagt okkar á mörkum og þá sérstaklega með því sem við erum góði og finnst gaman. Mér finnst þetta með vonina og listamenn, ég átti alveg, þú veist, stað þar sem ég fór í mitt burnout og var alveg að bugast og vildi ekkert vera að vinna við sjálfbærni arkitektúr, bara þú veist, langaði að fara að gera einhverja skemmtilega vinna þess að ég þurfti ekki að pæli vandamálum heimsins á hverjum degi. En ég vann mig út í því, það var ein bók eftir þú nefndi vonina, eftir Rebekku Solnit, meira segja bara kapli henni, en ég held bókin heitir Paradise Built on Hell og það er kapli disaster utopia eða hamfara útópíur. Hún hafði ótrúlega mikil áhrif á mig og bara þessi einu litli kapli, hvernig fallegir hlutir og sterkir og nýjir geta komið út úr hamförum og hún hefur setið með mér oft sérstaklega þegar maður kannski er alveg að bugast eða heyrir að ráðherra ætla burðarþolsmeta nýja fjörð eða hvað það er að stundum hugsa ég þá, ok, kannski þurftum við þetta til að vakna og svo hún síðan sæi að heyrðu, það er alls ekki það sem neitt vill nema fjármagn fára. Þannig og svo líka mér finnst þú veist gott bara leiti fyrirmyndir ég sjálf ég skal alveg viðurkenna að þú veist fyrirmyndir eins og bara Andri Snær og Björk Guðmundsdóttir hafa verið ótrúlega sterkar hjá mér og svona bæði verið boðberar þessara ofurtrúar líka á mannfólk og að halda áfram og hafa gaman að hlutunum. Þannig ég þó ég hafi verið innan, það hefur verið svona mín áhersla innan ungra umhverfi svona núna ægis sem er sjóður Bjarkar gegn sjókvíaldi. Ertu starfsmaður hjá Björk? Já, það var annað skemmtilegt sem gerðist á árinu. Það er í svona ægilega glöð. Nei, en ég fæ að vinna við það mitt að koma samtökum sem nú þegar eru að vinna í þessum málum, að koma þeim saman og hvetja þau áfram. Ægis er ekki samtök út af fyrir sig eitthvað, þetta er sjóður sem að Björk stofnaði þegar hún gaf út lag með Rósalíu sem var Oral, ég held að sé nú komin 2 eða 3 ár síðan
og þær sem sagt gáfu allan ágóðan af þessu lagi sem var þá góður og heldur áfram að vaksa núna eftir sem fólk hlustar á lagið og ekki síst eftir að þær voru nú að gefa út annað lag núna bara í nóvember sem sko búið að vera alveg á medlistum allan heim og baráttan gegn sjókvíaeldi, hún nýtur góðs af því að þá fara allir að hlusta líka á Oral eða hlusta á Berghain þannig að það bara, já, þannig að sko hún búin að vera, ég held að sé 5 kærur, 5 mál sem að sjóðurinn búin að styrkja í ár sko gagvart gegn sjókvíaeldi í rauninni, en hún líka búin að átta sig á því að leiðin gegn sjókvíaeldi líka bara að vera með og fylgjandi vernd hafsins og það kannski svona því við deilum allavega þessu kannski held í bjartsýnis hugafari að sko það auðveldur að drífa sig áfram í því að sko hvernig fólk er góður að verka heldur en að banna hluti þannig að auðvitað eins mikið og ég myndi vilja banna sjókvíaeldi í opnum kvíum eða bara í sjókvíum ég vildi helst banna það bara á morgun en helst í gær en ef að, þú veist, ef að það tekst ekki þá er kannski spurning getum við þá friðað firðina fyrst og þegar það búið að friða þá og einhvern veginn gera meira af ykkur sem er gott þegar við erum búin að friða þá kannski segja það sér sjálft að það kemur ekkert sjókvíaeldi Þú varst ekki einum að furða þig á þessu með Mjóafjörð Já, einmitt. Og ég var hérna með líffræðing. Þetta vakti sterk viðbrögð. Já, ég var með líffræðing og dögunum Jóhannes Skúlason sem fannst þetta mjög á skjön. Hann rifjaði upp að 70% kost þeirra sem kusu Viðreisn vilja einmitt ekki þetta. Já, einmitt. Og hann nefndi Björk og mikilvægi Bjarkar í þessari baráttu. Og það sem hefur gert síðan er að ný samgönguáætlun og þarna Fjarðagöng í stað Fjarðaheiðarganga virðast styrkja ásetning stjórnvalda að það verði laxeldi í Mjóafirðinum. Þarna að koma tengingar. Þannig að það svolítið sem að kemur mjög mörgu fólki á óvart. En við kannski festumst nú ekki sko, ef við ætlum að taka efnislega umræðu. Ég var að taka austfjarðarpólitík. Já, nei, en svo hugur minn er hjá Seyðfirðingum. Ég hef varið þó nokkrum tíma þar sjálf og hef verið að, ég var með gjörning 2020 held ég, sem var, við kalluðum fiskeldi í firðinum. Það komin 5 ár síðan. Sem var ekki ómælt. Nei, og það var nú samt bara til að sko taka undir með fólkinu í firðinum sem voru búin að tjá það. Þau vildi ekki fiskaldi í firðin sinn og hér erum við einhvern veginn 5 árum seinna. Sumir upplifa sumir bæjarbúar fyrir ekki auðvitað gríp framifyrir en sumir bæjarbúar hafa bara sagt okkur það þeir upplifa það sem að þeir séu að sæta refsingu fyrir andstöðu við laxeldi í Seyðisfirði og að það kunna hafa haft áhrif á Fjarðaheiðargöngin sem ekki verða á svo framvegis. Já, ég ætla ekki að dæma það hvort þetta sé eitthvað svona refsing og ég einhvern veginn langar ekki að trúa því að stjórnmálinn virki svoleiðis en þú veist, þetta er mjög furðulegt en það er líka furðulegt að við séum held ég 7 árum seinna ennþá að tala eldi í þennan tiltekna fjörð og hvað þá ef að sko lausnin á að vera að færa það í næsta fjörð. En það er einmitt svona óttinn líka við það og þess vegna oft sagt svona, við erum ekkert að fara að leyfa sjókvíaeldi í Mjóafirði, við viljum bara athuga að gera burðarþolsmat en það er svo oft þegar lestin fann á stað og þá segja alla stofnanir bara þor ekkert að þú veist, ég vil þótt að sé bara eins og ég segis fyrir, ekkert pláss fyrir þetta þá sé búið að benda á bara fjölmargar sko undanþágur sem búið að þurfa að veita fyrir sem sagt byggja inn hann ljóskýra vita inn að akkeri fari inn á faræs helgunarsvæði akkin í rauninu fara út fyrir sko skipulagssvæði að sko skipulagssvæðið eldissvæðið í leyfisveitingaferlinu fyrir út fyrir skipulagssvæði alls konar svona bara endalausar undanþágur sem að stofnanir hafa þurft að veita í staðan fyrir að segja bara nei, þetta bara fer út þetta fyrir stemmir ekki, bara við getum ekkert leyft þetta það bara leiðoknin lestinu farin á stað þá bara og það er það sem við erum að kljóst við í sko það sem ég fengi að kynnast í Ægis núna í þetta árið þar sem við erum að safna saman þeim félagasamtökum sem er að vinna gegn sjókvíaeldi og með vernd hafsins
bæði eða bara landa allt, við erum með félagin fyrir austan og norðan og svoleiðis með okkur þar, það okkur mjög mikilvægt að við séum ekki bara sérfræðingar að sunnan í þessu, en þetta ótrúlegt þegar lestin farin af stað, sko, þá eins og ekkert fáan að stöðvað. Eins og okkar svona góðu, sko, svona reglur sem eiga standa vörðum umhverfi skipti ekki máli því að einhvern veginn eins og þessar sko leyfisveitingar fari bara skrifstofu milli hjá MAST og hjá HMS og þetta sé bara eitthvað svona stimpilskrifstofur sem bara, þú veist, þannig á það náttúrulega ekki að vera og okkur svona talin trúum að sé ekki. En þess vegna búið að vera svona erfitt að fylgjast með þessu máli að því maður fær þá tilfinninguna að það sé bara mjög mikill ótti og ég að stjórnmálamenn ég vil tala þessi hræddir við eitthvað svona lögbundnar væntingar framkvæmdaaðila eins og bara með að sækja leyfi eða fá inn í skipulag að það megi þá náttúrulega ekkert komið leyfi að þá sé bara væntingarnar þannig ef að það fær neitun leyfi þrátt fyrir að það sé byggt á einhverjum góðum rökum að þá séu ríki mögulega eitthvað skaðabótaskylt Já, af því mér langi að gera fiskjaldi þá rétt og síðan þetta útspila að einmitt, ok, við kannski hlífum Seyðisfirði en þið fáum Mjóafjörð í stað, eða þú veist, og það er mjög mikill ótti með að svona verði eldið ekkert betra þar, sko það er mjög mikill ótti með líka að svona sé þetta bara eins og þetta geti orðið inn í vindmylu uppbyggingu að það verði eitthvað sama upp á teningnum hann eru mjög mikið af einkafyrirtækjum sem búin að kannski tala við landeigendur það byrja að fara í rannsóknirnar eru kannski mjög dýrar og þá einhvern veginn maður óttast að það komið þessi sama pressa sporin ræða já og þess vegna höfum við kallað eftir því að það verði ákveðið meira regluverk og meiri skýrileiki utanum svo við förum ekki bara af stað og við erum að tala líka hagræðingu og að draga úr kostnaði að þá held ég sé mjög mikill kostnaður fólgin í því að okkar stofnanir sé að fara og mannafli þar innan sé að fara yfir fullt af umsóknum uppbyggingu sem aldrei verður. En mér finnst líka bara kannski til ef við ætlum bara með Seyðisfjörður líka orðin eitthvað svona þú veist, hann eiginlega orðin svona svolítið sýnidæmi einmitt, þú veist, við eigum ágætt lög ef þau bara virkuðu eins og þeim ætlað að gera í rauninni, en einmitt þessi lest hún heldur bara áfram og Seyðisfjörður eiginlega svo ótrúlegt dæmi og hann svo ótrúlega mikilvægur og getur sett svo mikið fordæmi í sko hvora áttina heldur sem að þú veist, einmitt, þetta byrjaði fyrir mörgum árum og á því líka að sko meira hluti bæjarbúa lýsir sig andvíg áformunum og síðan það einhvern veginn bara í kjölfar þess að það kemur bara nýtt lag af flækjustíi eða árekstri þar sem það bara stangast á við einmitt eins og Þorgerður var að nefna ótalmörg atriði, hvort sem það sæstrengur skipulag, ljóskeiri þetta eiginlega orðin brandari og þú veist, svo alltaf inn í öllum lagabálkunum snjóflóðavarnir þú veist, einhvern veginn einhver lína að megi veita undanþágu en þú veist, engin lína hvað megi veita margar undanþágur eða þú veist, ef þú þarft undanþágu frá hverju einasta hlut, þú veist, segir það þá ekki sjálft að þetta ákvæmst ekki að vera þú veist, þú ert með lókalinn, þú ert með einhvern veginn ógrynna félagasamtökum sem öll að styðja lókalinn þú veist, ef það kemur sjókvæld í Seyðisfjörð veist, það svo mikið vera sko taka jarðýtuna yfir vilja myndi ég segja þjóðarinnar, þú veist, það komið í ljós að fólk vill þetta ekki, þetta liðin tíð. Auk þess að náttúran á sér engan talsmann. Hún á sér engan talsmann og við erum hér einhvern veginn að reyna að ljá henni rödd okkar, en þú veist, þetta líka, þetta úreltur iðnaður, þetta dæmi sem gengur ekki upp, við erum búin að margræna það, fólkið í Seyðisfirði sem eru fremst í broddi fylkingar að berjast gegn þessu, það mér svo fólk sko sem að reyndu sjálf sjókvíaldi á sínum tíma þarna og komst bara að því hvað það væri glatað og ómögulegt og færi illa með dýrin, færi illa með náttúruna og þess vegna ættum við ekki að vera að þessu. Ég veit að einhverjir ykkar hafa ekki ótakmarkaðan tíma hérna við borðið, þannig að þótt þetta sé mjög áhugaverð og spennandi umræða þá og líka þetta sko af því að þú svo mikið áhuga á hafinu við getum náttúrulega gert heilan þátt um það hverju eða hvort það breytir einhverju
þessar nýjustu spár með Golfstrauminn að hann gæti hikst að veltir hringrásin en ég veit ekki hvort okkur vinnst tími til þess ég hugsa kannanir myndu sýna það sem að þið kannski vitið það betur en ég að það sem að fólk hefur kannski mestar áhyggjur af eru loftslagsmálin og til dæmis bara í dag er ný frétt það að Evrópusambandið ætla sannlega að hætta við bann á sölu nýrra jarðefnis eldsneytisbíla spóð hafi verið að tæki gildi eftir nokkur ár og bruni jarðefna eldsneytis jú einn vandinn og ef við kannski förum þá með þér út á COP-ráðstefnuna þú komst heim fyrir 2-3 vikum eitthvað svoleiðis. Já. Að þar náttúrulega náðist engin alvöru ályktun í gegn og margir tala bakslag eiginlega flestir fjölmiðlar heimsins þeir slóu upp einhvers konar bakslagi þannig að ég aðeins að velta þið fyrir mér að hverju við erum svona bjartsýn. Það eru mjög mörg lönd sem að bara annarkvort eða þú veist náttúrulega Bandaríki bara mættu ekki og sendu engan Indland og Kína mættu á leiðtogafund þarna á undan og voru svo ekki með neina svona stjórnmálamenn á svæðinu á COP sjálfu gáfu ekki jafn mikinn skít í þetta eins og Trump ég held að sé alveg mikilvægt að halda því til haga það sem svona gerðist var ég fór á COP og þetta var COP sem annað loftslagskopp sem ég fór í fyrra og svo fór ég í ár og í fyrra og bara á þeim koppum sem ég fylgst með að þá hefur kannski samningstextin sem að í mótun verið meira upp á borðum en það kannski svona við erum löngu búin að semja Parísarsáttmálann og ég held að sem ég mikilvægt að halda því til haga það alltaf verið að vonast eftir einhvern nýjum texta sem tekur mjög hart á ýmsu og það held ég aðalega því okkur gengur ekki vel að standa við markminn, þannig að það alltaf verið að leita því að samþykkja texta sem segir við ætlum að fasa út jarðefnaeldsneyti eða eitthvað þannig og til þess að taka bara harðar í árina en það sem að ég vil svona benda á að það skiptir kannski ekki öllu máli nákvæmlega hvað samþykkt þarna ef að síðan fari heim og ekkert gert þannig eins og Evrópusambandið og Ísland hafa beitt sér mjög mikið fyrir því að fasa út jarðefnaeldsneyti og það sé samþykkt í texta síðan sjáum við, það hefur líka verið aðgerðaáætlun á Íslandi að banna innflutning á bensín- og díselbílum fyrrum umhverfisráðherra Guðlaugur Þór sagði aðspurður í fréttum þessa aðgerð að hann ætlaði ekki að standa við hana og mér skilst að það standi ekki til núna heldur að nota vörugjöld og að næsta en frekar hann að banna og Evrópusambandið að falla frá þessu það sem að ég held að vanti fyrir til þess að einkageirinn geti tekið fullan þátt í ferðalaginu fyrirsjáanleiki að það sé bara sagt hér verða ekki jarðefnaeldsneytisbílar hjálpið okkur að finna út úr því hvernig við ætlum að færa okkur alveg yfir í staðin fyrir að það sé einhvern veginn hægt að toga endalaust í spott og segja nei, við erum hættu við af hverju ætti þú sem fjárfestir að fjárfesta í einhverju sem dýrara en jarðefnaeldsneyti eða kannski bara því jarðefnaeldsneyti er svo mikið niðurgreitt ef að þú getur ekki treyst á það að sú fjárfesting muni skila sér vegna þess að hitt verði úr myndinni það verður að vera fyrirsjáanleiki og það hefur skort gríðarlega en það sem að gerðist á COP var það að mörg lönd sem voru komin nóg og og reynlega því að Sádi-Arabía stoppaði náttúrulega það sem samþykkt á COP lægsti samnefnarinn að þau ætla að fara lengra það verður sérstök ráðstefna í Kólumbíu útfösun jarðefnaeldsneytis það voru lönd sem tóku sér saman líka í yfirlýsingu gegn skógareyðingu það er svona
gerist ýmislegt, en það sem að þetta var á þessu koppi stemmingin var þannig við vissum einhvern veginn ekkert hvað var verið að ræða eitthvað loka texta. Forsetinn kom með svona næstu því tillögu að loka texta strax í byrjun, svo forseti Brasilíu sagði þetta ekki tillögu að loka texta, en svona fólk var talað það væri samt hljómaði svolítið eins og til að loka texta. En varstu viðstutt að kviknaði næstu í okkar Jóhanni Páli? Ég var neyri eftir út í bæ og viðburði samfélagslega kostnað af ólöglegri gullnámuvinnslu. Þannig að ég var bara... Sumir litu það sem tákgrænan viðburði, sko. Ætlaði hann ekki að fara að tala veltir hringrásuna? Já. Hann talaði mikið að við þurftum að hlusta á vísindin og við þurfum bara að halda honum við efni þar, held ég, og það er ekki hægt að hlusta á bara vísindin í kringum amok. Þú verður að hlusta á vísindi sem sagt við ákvarðanatöku. Ég nota golfströmmin bara til einföldunar fyrir allan almenning því að hinn hugtökin eru svona... En mér finnst þetta samt svo gaman að koma inn á það, því að fólk að segja amok, en það til þetta stórfína íslenska orð og ráðherra notar það sjálfur, velti hringrás. Já, en það nú samt ekki alveg sko, Nei, en það er ekki straumur, sko, velti hringrás Atlasafsins og þetta svo sjónrænt orð. Ég skal persónulega reyna að tilhenga mér það, en ég held að það sko líka flott. Af því að fólk veit það, við lærðum golfströmmin í grunnskóla og það efni annan þátt, sko, orðalag í umhverfismálum og bjóða fólki með þætti bara það fyrirbæri, en mér hefur láðst að kalla þig til, nú ég búin að kennast þér og þú kemur í fleiri þætti. En það já, þetta var til að sem sagt, þetta var ástæða til bjartsýni að sjá lönd tækja sig svona saman, en það sem að fer svona pínlítið í taugarnar á mér hvað fjölmiðlar sko geta sko safnast og bara innblint á hvort að við segjum skuli eða ætli eða eitthvað í einhverjum samningstextum, við þurfum að einblína á hvað við gerum þegar við komum heim. Og eins og staðan í dag, þá finnst mér bara stjórnvöld ekki verið að gera mjög mikið. Mér finnst það vera mjög fögur fyrirheit. Umhverfisráðherra talar mjög fallega umhverfið og loftslagsmálin, en orkumálaráðherra mætir annað og talar bara allt öðru sittir eins og tvær mismunandi manneskjur, en það er samt saman manneskjan. Þannig að þar hef ég áhyggjur af umhverfismálunum og ég veit að það stend til að setja vörugjöld á, og núna í fjárlögum að setja vörugjöld á bensín- og dísilbíla. En hvað fleira, skilur við? Það bara nóg? Ég veit ekki. Segðu mér eitt, sko, svona þegar fólk stingur saman nefjum eða í formulegri dagskrá, einhver umræða refsingar, hvata, skatta, þú veist, hvort við að beita meiri þrýstingi eða að vera að nota hvatakerfin til þess að breyta veröldinni, einhver umræðum þetta á ráðstefnu eins og COP, því að þetta náttúrulega hápólitískt mál, þannig að ég vann hjá Umhverfisstofnun í mörg ár og við vorum alltaf mjög mikið að pæla í þessu, sko. Ég held að allar rannsóknir sýni að hvatar verða að hafa einhverja lata með sér til að það verði tilfærsla, annars þá. En með sama hætti og þú vilt skýrari mörk og tímaramma, þá spyr maður sig, sko, getur við endalaust bara verið með eitthvað hvatakerfi eða verður að beita refsisvipunni? Já, ég meina það er náttúrulega komið inn í kerfi að bara varðandi losun að polluters pay, við munum þurfa að borga ef við göngum ekki í ákveðnar aðgerðir og sá peningur hann á að nýtast það ekki í síðan réttlát umskipti. Það ekki svona hugmyndafræðin á COP? Mjög niðursvöðin og einfældur. Það þarf enginn að borga ef hann ekki markmiðum sínum til Sameinuðu þjóðanna. Nei. Það sem umræðan kannski aðalega til Evrópusambandsins. Þau hafa náttúrulega verið, Evrópusambandið hafa náttúrulega verið leiðandi í umbótum. Getum við ekki öll verið saman að það? Í umhverfismálum? Jú, og það hefur verið sérstaklega að tala það okkar svona systur samtök í ríkjum, eins og í Svíþjóð, þar sem að stjórnmálin hafa vilja bara helst taka niður alla umhverfislöggjöf og þá hefur það verið Evrópulöggjöf sem að náttúruverndarsamtök hafa getað stutt sig við og nota síðan
svona kæruleiðir og mér finnst það vanta algjörlega á Íslandi að sko náttúruverndarsamtök hafa engan aðgang að dómstólum. Já, það annað risastórt mál sem við rekumst ítrekkað á í IS. Mér mjög hugleikið sem ég var eitthvað tíman á svona í pallborði með Stefáni Gíslasyni og verið að tala hvaða lög þurfum við að setja til þess að ná betri árangri og hann sem sagði, lögin bara fín en það bara menningin í kringum þau einhvern veginn að það þarf ekki að fara eftir og þegar ekki að fara eftir þeim þá mjög erfitt að einhvern tímann það var framræst votlendi í leyfisleysi, margir komnir í máli, þetta var fyrir mínu tíð í landvernd en ég veit svo sem ekki meira máli en bara það sem hann sagði mér en landvernd var komin inn í málið, fleiri náttúruverndarsamtök ætlaði að fara í mál, fengu ekki viðurkennda lögvarða hagsmuni, einu fólkið með lögvarða hagsmuni í rauninni var landeigandinn sjálfur sem var væntanlega í framkvæmdunum, þannig að allavega sem að svona í fljótu bragði var hægt að sjá, þannig að enginn kærði það eru nýlegri dæmi náttúrulega líka bara í Þjórsármálum og öllu sko. En þetta náttúrulega líka bara brýtur í bága við samninga samt eins og Árósasamningin, almenningur og hvað félagasamtök eiga rétt á aðgengi að dómstólum og þetta var eitthvað sem að myndi gagnast sko ekki bara umhverfissamtökum, bara félagasamtökum almennt og það svolítið skrítið einhvern veginn að þurfa að vera einhvern veginn að pota í einhverja landeigendur eða þú veist, þegar við erum nú þegar með hópa fólki sem að tilhengar kannski lífsitt einhverju baráttu eða hreinlega með mjög mikla sérfræðisrekningu að þurfa alltaf að fá sko landeiganda eða þú veist og eins og sjókvíaldi sko þetta sjókvíaldi bara í lögsögun okkar þú veist, sjókvíaldi í Seyðisfirði, það kemur okkur öllum við. Það ekki hægt að segja sko alltaf að þú veist, þetta utan netalaga. Seyðisfirður nær að netalögum en svo spurning hvort þetta reyndar sé utan raunverulega. En það svolítið skrítið að hugsa út í það sko eins og fólk sem býr kannski bara alveg við sjóin og svo kom sjókvíaldi beint fyrir utan hjá þeim og jafnvel fólk í rekstri í ferðarþjónustu. Við erum með slíkt mál í gangi hjá IS á Sandeyri. En ég man eftir þegar við fórum í mál gegn strandsvæða skipulaginu að þá sagði þau og hér skipulagum fiskeldi, við sjáum fram á að það muni koma mjög niður okkar rekstri í svona náttúru túrisma og þá var ekki hægt að sýna fram á lögvarða hagsmuni vegna þess að þau gátu ekki sýnt fram á þau hefðu orðið nú þegar fyrir tapi vegna skipulagsins þannig að það svona þið megi kæra þegar að eldið komið og þið all farin á hausinn það einhvern veginn og þá kannski fáðu bætur, ég held að fólk hafa engan áhuga á hreins upp í firðinum þau vilja bara ekki fá þetta Heyrði, en við ætlum að enda á jákvæðum nótum við ætlum að það svolítið það ykkar núna að enda á jákvæðum nótum með því kjósið það ég ætla að byrja á þér af því að þú hefur nú sennilega fengið minnst af orðunum Ragnhildur Katla Jónsdóttir ég ætla að byrja á því að spyrja þig svona hvaða leiðir þú sérð vænlegastar til þess að ná árangri hvaða aðferðum er best að beita? Það eru náttúrulega margar aðferðir og það eru margar aðferðir sem við komið inn á. Við tölum votlendi, við tölum vernd hafsins, líffræðilega fjölbreytni, loftslagsmálin þau eru svo fjölbreytt. Ég vinn mikið í samfélagsmálum og það hvernig samfélagið er og eins og þú sagðir áðan með hvað við þurfum listamennina, við þurfum rithöfundana, við þurfum bjartsýnu börnin og raunsæja fullorðna fólki. Við þurfum allt fólki til þess að vera með í baráttunni og eins og það er ótrúlega mikið að fallegum fyrirmyndum sem við höfum nú þegar og ég held að það muni bara bætast í hópin. En ef við erum ekki tilbúin að gera neitt sem samfélag, bara einstaklingar, að ég meina ef ég er ekki tilbúin að gera minimum, eru þá stjórnvöld að fara að skattleggja
Sóðana, já, eru stjórnvöld að fara að forgangsraða grænni ræktun hérna á Íslandi? Ef að svona einstaklingarnir, þó þetta sé náttúrulega ekki á ábyrgð einstaklingsins, þú veist, allt sem við höfum gert sem skadar loftslagið, að þá erum við hérna sem samfélag og bara það að taka þessar samræður, bara það að hlusta á fræðingana, bara að afla sér upplýsinga, að það eru skref í rétta átt og ég held að það eitthvað sem við getum öll gert. Það kom út bók á dögunum sem að gefa skít í vísindi, hún fekk reynda 0 stjörnur. Já, og það var bara samfélagið, og það var bara samfélagið að svara því. Ein bók og ég meina það til mjög margar bækur í gagnstæða. Ein bók, ég deildi bókadómnum á minni Facebook síðu, ég fekk á mig bara 50 tröll sem öll eru sammála höfundi. Þau eru miklu fleiri en fyrir einu ári og sama hættu útlendingaumræðan er á allt öðrum staðin fyrir einu ári. Ef ég hefði verið með í púlíunni áðan með bjartsýni og svartsýni í loka eða upp á þessa árs, þá er ég svartsýni. Já, það er mjög hávært og ég meina eins og ég vinn við það á hverjum degi að deila hlutum frá landvernd og það er hellingur á tröllum sem að... Já, veikur það ekki tröllin, þú veist tröllakóri sem er flott orð. Já, og þú veist, jú, þau eru þarna en þau hafa alltaf verið þarna og ég ætla allavega ekki að bugast af því að það er hávær tröllakór sem að syngur mjög hátt að það þýðir ekkert endilega að þau séu fjölmennasti kórin. En þú þyrftir að ná að hakka algoritman þannig að kanntu það, gætirðu kennt mér? Nei, ég kann hann ekki sjálfur en það er ótrúlegt stundum þegar mér dettur í huga, fyrir ekki aðeins klára mér dettur í huga þetta með bergmálshellana að við erum alltaf svo hissa á því hvernig hinnir eru af því að við erum hætt að sjá annað efni en það sem okkar líkar að sjá og til dæmis það sem þú ert að gera á samfélagsmiðlunum það náttúrulega það er sannlega mesta þýðingu að það fari út fyrir þann hóp sem og það er vonin á hverjum degi en algoritmin er alltaf að vera flóknara því að það er svo mikið þarna. Það eru eins og við höfum talað um að þá er fólk líka svo mikið í því að koma sér á framfæri eða þessum búðum verslunum það er þú veist lítilega stór þá erum við öll að reyna að segja eitthvað en ég trúi því að við sem erum að reyna einmitt að vera rödd náttúrunnar sem er allt í kringum okkur og er framtíð okkar að ég vona innilega að það bætist bara í kórin og við verðum að lokum mun hávarari og það gerist sko ekki með eitthvað svona bjartsýni, svona blindri bjartsýni, alls ekki en með þeim orðum að við getum gert eitthvað og ég meina þeir viðburði sem að ég verið að reyna að halda utan undanfarið þá höfum við verið að deila orðum rithöfunda, við höfum verið að koma fólki saman, reyna að gera eitthvað jákvætt, það er núna viðburður á nýjársdag sem að við hjá Landvernd ætlum að halda með því sem eru sjálfboðalega samtök og pæli í því, það er fólk sem er komið til landsins sem vil bara hjálpa og það er, þú veist, það er eitthvað svo fallegt. Það er í alvörinu fólk út í heimi, fólk á Íslandi sem að vill gera eitthvað gott og það er framtíðin. En við erum að fara að halda sem sagt nýjársblokkviðburð og ætlum að reyna að hvetja bara alla Íslendinga til að fara út 2:00 og plokka upp flugveldaruslið af því að sem Íslendinga þá förum við stundum aðeins svo langt. Allstæðir Reykjavík eða einhverju takmarkaðum bletti? Já, við erum að vonandi bara út allt land og þá líka að því að þetta er hvatning að það að taka til í bakarinu sínum er ekki, það er ekki eins og það sé ekki neitt. Það er sannarlega eitthvað af því að við erum alls saman. Þetta voru uppgrip fyrir mig sem krakki, ég ólst nú upp við hálfgerða fátækt í Mjóasettinni, það var ekki skotið upp mörgum flugveldum en að ná í prikinn, það var nú heldur betur smíða efni fyrir ævintýri síðan, það var algjört gós. En það er ansi langt síðan. Heyrðu, en gaman að heyra þetta frá þér. Ég svona hálfstalaðir orðinu, þú ætlaðir að koma eitthvað inn í þetta? Já, ég ætlaði eitthvað að grípa fram í fyrir þér með tröllakórin, sko. En hann er bara fínt segað inn í hvað við getum gert, sko, fámennur, hávær, minnst fyndi samt þetta með algoritman, hann er náttúrulega alltaf að breytast þessi á samfélagsmiðlunum en ég man samt þegar ég var í ungum umhverfisinum og ef við vorum að auglýsa eitthvað viðburð ef við settum pening á það ef við
talað um að sponsa hluti, þá virtist það alltaf lenda í fangina á kórnum. Það var þá sem tröllin mættu. Það var ótrúlega skrítið. Sko, það var ekki fara þá í fullt af hláturköllum. Kannski var það bara stuðningur sem við skildum ekki. En ég held kannski, þú veist, við þurfum líka bara, þetta náttúrulega einhvern veginn risastórt og hangir allt saman og þú veist, við sitjum hér og hlæjum með einhvern tröllakór, sko. Ég vil alveg hlæja af því að ég held kannski að hluta þeim séu, eða þú veist, sko, já, ég held að við skulum ekki alveg vera blind fyrir því að það líka bara stórveldið að núti sem að hreinlega fjármagna allskins botta og vélmenni og gerfi aðganga sem vilja að okkur finnist eitthvað eða vilja að við höldum að umræðan sé að fyrir þessa átt og annað slíkt. Og algoritminn náttúrulega hjálpar. Algoritmi sýnir þeim þá bara meira af því og gerir það ennþá vissar í sinni trú. En raunverulegu tröllin, þau vilja helst bara taka utanum og faðma, sko. Ég held að þau vanti kannski bara að koma í smá plokkverð eða fá smá auka hlýju í hjarta. Eða blanda þeim saman við ykkur í þáttum eins og þessum. Já, mér þætti ótrúlega fínt um þetta. Við erum náttúrulega allar á sama máli hér, sko, en ég væri alveg til ég að fá að tala bara augliti til auglits við eitthvað sem að skrifa reiða athugasemd það að ég vilji vernda hafið. Mér finnst aðeins svo mikil átakafælni í gangi. Það var svona aðeins og ég alltaf að reyna að fá fólk í debattir rökræði með andstæða skoðanir. Það var miklu auðveldar fyrir 30 árum. Það var auðveldar fyrir 20 árum. Það var aðeins auðveldar fyrir 10 árum. Það var ekki verið erfiðara finnst mér svona þegar ég horfi öll ára mín aftur heldur. Of mikið debatt kannski í gangi bara í samfélaginu og fólk kannski. Mér finnst líka til í skotgrafir meira. Mér finnst mitt pólitíkin núna vera sko, þegar ég var dálítið yngri þá fannst mér mjög heillandi að fara inn í pólitík og núna þá finnst mér það bara ekki neitt heillandi eins og mér finnst þetta var að fara að vera svo mikið bara skítkast á einstaklingana bara, það orðið bara risastór frétt það hvort og hvað Inga Sæland sagði í einhverju símtali við einhvern skólastjóra sem var bundin rosalega miklum trúnaði og síðan var hann ekki bundin trúnaði þetta er svona alveg óháð þessu máli þú veist það bara einhvern veginn mér finnst þessi orka inn í stjórnmálunum bara eitthvað svona vera miklu sterkari og þetta er svo fráhrindandi í staðin fyrir að hittast og ræða málefni þá er þetta að fara að snúast upp í svo mikið bara þú ert hálfviti og mér finnst það mjög erfitt en mér finnst ef ég vil að segja frá einni bók sem ég las á árinu sem heitir Doppelganger eftir Naomi Klein og hún er um Naomi Klein sem er svona höfundur hún skrifar svona antikapitalískar bækur og og fer hún sem skrifaði New Orleans mjög gagnrýnum hætti flóðin Sjokkdoktorinn hún hefur skrifað ýmislegt No Logo, hún hefur skrifað loftslagsmál mikið og hún sem sagt það er kona sem heitir Naomi Wolf sem skrifaði bækur feminisma sem síðan allt í einu fór bara algjörlega yfir á vagnin bara vera á móti bólusetningum, þú veist svona samsæriskenninga bara vagn og maður er svona fljótur að vilja bara eitthvað nei, þú veist, ég vil ekki sjá þetta fólk, það bara er þetta er bara samsæriskenningar og bara en hún eiginlega var meira svona forvitin fólk var alltaf að rugla saman og hún fór að vera forvitin það sem kallar spegla veröldina það sem að því að mér finnst sannleikur í dag ekkert vera bara sannleikur er eitthvað sem við samþykjum eitthvað bestu mögulegu vísindi og allt í einu bara ólíkt hvað fólk samþykir sem sannleika og allt í einu bara komin tveir heimar sem bara sannleikurinn bara skiptir kannski ekki máli að koma svo tveir sannleikar af því að hinn eini sannleikur við munum alltaf vera að leita á honum en þetta byrjaði með postmodernismunum relativismin en þetta er allavega sko hún tala að að við þurfum að vera forvitin það hvernig þetta gerist og hvað fólk er að hugsa af því að ef við lokum bara á sko náttúrulega það sem við stundum fyrir hér við þrjár allavega er að við hlustum á bestu fáanlegu vísindi eins og í kringum IPCC og í kringum IPBES og svo komur svona bækur eins og frá Frosta Loga sem það er bara eitthvað allt annar sannleikur undirliggjandi og já það er bara flókið að
að reyna að koma sér saman ef við erum ekki sammála hver staðreyndirnar eru, hvernig ætlum við að vera sammála nokkuð. Þannig að það alltaf varasamt sko þegar hefst einhvers konar skeið þar sem grafið kerfisbundið undan vísindunum. Það bara, hafa verið mörg þannig skeið í sögunni, það endar aldrei vel. En með því að kalla fólk fávita eða heimskingja, ég held ekki að það bara stakki bilið, en þetta líka fín lína þú vilt heldur ekki sko taka undir einhverju samsæriskenningar að bólusetningar orsaki einhverfu og eitthvað til þess að reyna að ná upp samtali. Það tengist líka vantrausti á alls konar hluti, sumpart á góðri ástæðu. Það eru hlutar af opinberu kerfi sem hafa brugðist. Við vorum að ræða stofnanir áðan og eftirlit og leyfisveitingar og svona og hún mjög hávær rödd tröllana á mínum Facebook-þræði að allir sem tali mikilvægi umhverfismála og loftslagsmála, þeir séu að dæla peningum inn í sjálfa sig og eigin sjóði og þeir hafi vinnu að því að tala eins og þeir hafa svona. Og þetta tengist einhverju svona allsherjar vantrausti á það að við getum ekki verið annað en bara gráðu og hugsað okkar eigin hagsmuni og sumpart, ég meina ástæða þess að Trump kemst til valda en náttúrulega það hefur eitthvað bilað í bandarísku samfélagi áður en hann kemst til valda og maður vill ekki að þetta gerist hér. Ég segi bara, já, má ég grípa aðeins, mér langar bara að segja Guði sé lofa, einhver hafi sko vinnu af því að ræða umhverfismál. Þú veist, jörðin okkar hún lasin, hún ekki bara með kvef, hún forveik og ég vil glöð að mínir skattpeningar fari í heilbrigðiskerfi og lækna og þá sem bjarga okkar heilsu, en þetta líka heilsufarsmál. Jarðarinnar, þetta svolítið stórum skala, meðan mikilvægt það sem þú komst inn á að ábyrðin, hún ekki einstaklingsins og það aldrei líka þar sem við getum fengið einstaklinga sem upplifa kannski einhverja reiði eða eitthvað svoleiðis, en þú veist, aftur þetta, við getum öll lagt eitthvað að mörkum, við þurfum öll að leggja eitthvað að mörkum, en þú veist, að fólk velja þá það sem hendi þeim, þú veist, við erum ólík og það gott, við viljum það, þú veist, ég tala fyrir líffræðilegri fjölbreytni í náttúrunni og ég gera það líka á meðal mannfólks. Svo held ég bara, til að aftur yfir í bjartsýnina, að þú veist, við þurfum að halda fram líka bara að gleðja hvort annað, gleðjast yfir náttúrunni og undrunum sem í henni. Þetta svona mím að segja bara snerta sem á gras, bara ég held að við hefum öll gott að við fara út og bara, þú veist, heyri í lóu og og bara gera það saman. Þið getið komið á sýningu sem ég með í Arctic Space, þar getið þið séð til dæmis kóralla Íslands. Þetta einhverju hluta vegna þetta ekki alkunna á Íslandi að það allt morandi í kóröllum í kringum landið. Hafró hefur unnið ótrúlega vinnu og í rauninni með sjómönnum, þeir voru fyrstir til að finna kóralla, þeir hreinlega komið í netin hjá þeim, en það búið að finna 78 tegundir í kringum Ísland. Einhvern veginn heldur við að þetta sé bara í Ástralíu og langt í burtu, en þetta bara rétt úti hjá okkur sko, og þeir eru litrikir og ótrúlegir og þeir eru meira segla flottari enn í Ástralíu, lýs í myrkri. Þannig að ég hvet ykkur til dæmis að koma á listasýningu og einmitt bara skoða bókaflóðið. Þú veist, það ein bók frá loftslagsafneitara, en það eru sko miklu fleiri. Í hináttina. Já. Heyrðu, jörðin lasin en við erum bjartsýn. Það ekki bara einhvern veginn niðurstaðan. Við viljum halda allavega samræðanum á lofti og þó að fjölmiðlar getur verið eins mismunandi og þeir eru að þá reynum við alltaf að tala fyrir hönd náttúrunnar. Og takk fyrir að gefa því plás. Já, takk sem leiðis fyrir að koma. Ég óska ykkur gleðilegra jóla. Sömuleiðis, takk. Þorgerður María Þorbjarnardóttir, Ragnhildur Katla og Sigrún Perla. Takk. Við höldum áfram hér eftir andartak. Kæru hlustendur og áhorfendur, nýr kafli ekki fara langt. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is
Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, heyrðu, það eru bækur sem við notum hérna við rauðaborðið sem tilefni til þess að ræða lífið og tilveruna. Bækur eru náttúrulega mikilvægt svona innlegg inn í samtíma umræðina og hjálpar okkur að skilja heiminn. Þetta er ekki bara svona konfettkassa sem við njótum á jólanótt að lesa, heldur þetta alvarlegt innlegg inn í eilífa umræðu hver við erum og hvert við erum að fara og til hvers við erum hérna og hver er hlutur okkar í heiminum. Og nú held ég á bók eftir Vigfús Bjarna Albertsson sem er líka komin. Hver vegur að heiman er vegur heim. Rétt. Hvað er hérna, þú ert að leggja þetta inn. Já, ég búnaði. Já. Það er ekki aftur snúið. Og þú ert að gera það af einhver ástæðu. Já, stundum gerast ná hlutinni samt svolítið óvart, sko. Já. Ég hún kom út núna í lok nóvember. Og eru kannski svona hugleiðingar mínar af kynnum við fólk og aðstæður. Og ég svolítið dreif upp myndir af fólki sem er að kenna okkur mikið, sem er að takast á við mjög stór verkefni. Og afhjúpa svolítið í mínum huga hver við erum, og þú varst með góðan ingang hvað sem er mjög, og eru svolítið að benda okkur á hvernig mannskepnan er þegar mikið liggur við, og líka hvað getur nýst okkur, og ég ákvað að skrifa þetta þannig að ég hafði ákvæðan ingang að bókinni, ákveðin erfið reynsla sem ég lenti í sjálfur fyrir tæpum 2 árum þar sem mér var ekki hugað líf og ég þurfti að takast á við mjög stór veikindi og bý við þó nokkuð miklar afleiðingar af því það sem eftir er og ég ákvað svona að hafa það sem inngang og svona ýmsar vangaveltu mér það og inngangurinn leiður okkur síðan í kynni við fólk og sem kenna okkur helling í mínum huga og að auki þá vel ég það að svona setja stundum inn í svona faglega nálgun eftir svona tæpa 21 árs reynslu bæði á sjúkrahúsum og núverandi fyrirbæri sem ég veit í forstöðu sem heitir sálgæslu og fjölskylduþjónusta kirkjunnar. Þannig að þetta svona blandast þrengt saman. Og fræðið er sálgæsla, ekki guðfræði. Það er sálgæslega hluti kannski. Já, sálgæslega er praktískri guðfræði. Já, hún er kölluð það, reyndar, og auðvitað byggir hún á námi sem ég var í 3 ár í Bandaríkjunum, svona sorgar og áfalla nám, en það er náttúrulega tilvistarspurningar og þessi grunntengsl okkar eru náttúrulega til umfjöllunni í sálgæslunni, því að það er svona ákveðin mannskilningur að við séum tengslu með sjálfum þessi, annað fólk og það sem við kallum tilgangaða Guð er svona þetta þríyrningstákn sem við þekkjum frá ýmsum stöðum og áföllin snerta öll þessi tengsl, þessi 3 tengsl og batinn tengist í líka hvernig maður endur skilgreinir þessi tengsl. Þú lendir í áfalli og endur skilgreinir þig frammi fyrir ógninni af dauðanum. Já, það verður óumflýjanlegt ferðalag. Það gerir fólk sem að þú vinnur með á sjúkrahúsunum. Já, og nú vinn ég þarna hjá sér stofnun sem kirkjan rekur, sem er alltaf alveg sömu verkefnin þar. Það mér að hugsa er að því og flest þekkjum við dæmið þess að þegar fólk horfist í augu við dauðan, að þá bara skynja maður að verður breyting í áherslum og hvað fólk til að vera mikilvægt. Stundum allavega. Stundum, og svo er fólk sagt okkur frá þessu, hvernig það sá að það sem það hafði áður verið að sækjast eftir var hjómeitt en svo átt að segja á því hvers virði einhverjir þættir í lífinu eru sem að fólk hafði ekki gætt nóg að. En þetta, svona eru við, mannskepnan, frammi fyrir ógninni. En í hversdaginum þá eru við allt öðruvísi. Og þá spyr ég, að því að frammi fyrir ógninni þá dugar ekki svona hversdagslega egóið mitt. Að það brotnar. En get ég eitthvað notað sko Vigfús Bjarna frammi fyrir ógninni í hversdýrum? Já, ef ég skil spurningunni þína rétt
og sem bara ágætis áminningu það að samfylgd með fólki gengur voðalega mikið út á spurninga því að maður er alltaf að reyna að auka innsæi fólks sem það sjálf kemst að. Þetta er ekki skipun og leiðbeiningafræði. Ekki pint by numbers. Nei, akkurat. Og já, ég meina, ef ég skil spurninguna rétt hjá þá finnst mér nú vera að spyrja mig breytingarna sem verða. Já, ég meina það eru ákveðin tækifæri í úrvinnslu alltaf og tækifærin í úrvinnslunni leiða náttúrulega til þess að það kemur svolítið hugsanlega ný birtingamynd sem hefur önnur viðhorf og aðra sýn og að þú talar hversdagsleikann og fólk er kannski ekkit eðlilega upptekið af þessum spurningum og þessari breytingu sem viðkomandi verður fyrir. Og hann sogar þig frá þeim? Já, algjörlega. Á möguleika á því, ég vil alltaf halda því að ég hef alveg séð fólk íkjast í hináttina líka og þá er ég ekki að leggja dóma það, skilur, alls ekki því það er bara mannleg viðbrögð. Já, ég meina held að sé vitneskja og speki því ef fólk nær að breytast og vonandi náttúrulega það er alltaf möguleiki að fólk ná okkur í sátt og okkur auðmýtt. Og það er mikil kennsla inn í hversdagsleikann, eða mér finnst það allan og ég held að þér kannski finnist það líka. Já, en svona þekki dæmið þess og sjálfur sér hefur maður líka reynt að glíma við það, við einhverja svona sterka upplifun bara stöðum hans í heiminum og svona endurmat og það er svona svolítið að því að það getur verið svona augnablik, það getur verið kannski svona fínlegri upplifun eða maður kannski svona frekar eins og maður sé elda eitthvað svona bjöllu hljóm í fjarska á meðan að hversdagurinn hann getur mætt manni sem bara sem kallar á viðbrögð frá þér og viðbrögð frá þér og viðbrögð frá þér og viðbrögð frá þér og þá er það hvernig kemur með eitthvað sem að þú upplifir sem sannleika í einu augnabliki inn í hversdag sem ekkert endilega að styðja þennan sannleika. Já, ég minnst þetta mjög flott lýsingaður. Ég held að hversdagsleikin og það er enn og aftur, það er ekki dómur í því. Hún finnst kannski bæði svona einstaklingar og svona viðþótt aldrei þreytandi og þeir eru ögrandi. Og ég held til dæmis að mannkynssagan kenna okkur það að oft stóra breytingar hafa oft orðið vegna innri breytinga einhverja einstaklinga eða hópa. Og ég held að hversdagurinn reynir ofta að ýta því í burt og jafnvel með valdi. Ég meina að því að þú myndist að guðfræði, við tökum bara Jesús fyrir sem dæmi, þar kemur einstaklingu með nýja nervur og nýja sýn bæði vill hann breyta hennu ytra en hann er líka búið innri breytingar, hann er alltaf svo leiðilegur að hann er alltaf tekinn að lífa andanum og þannig að ef þú ert að vísa til þess og syrgjendur lýsa því oft nánast algilt fyrir manni að það verður oft mikla breytingar á félagskerfinu, bæði breytist einstaklingurinn, áhugi hans og geta breytist, en líka er þetta trublandi fyrir ytra umhverfið. Af því að það er einhver sem ekki tekur þátt í leiknum, sem segir ríki mitt er ekki þessum heimi. Já, mjög. Og þá vil ríki gera það, við skulum bara sjá til og krossast hann. Og það getur líka alveg sagt bara það er eins gott fyrir þig, skilur við. Já, að vera. Ég meina, sjáum bara Gandhi og Martin Luther King, þetta eru menn sem boða bæði ytri og innri nýjan veruleika og þetta er alltaf óþolandi stærðisundum. Að því þú nefnir þetta, þá ertu að halda þig fram að stóra breytingar í mannkynssögunni og þroskastökk sem að mannkynið sem samfélag verður fyrir gerist með innri breytingu einstaklinga. Ég held að það sé allan, ég er ekki að segja að það sé eina breytan en það allan getur verið mjög stór breyta og stundum kemur svo breyting fram en henni sé að vísa frá en minningin og minnið hana er til staðar. Já, og sumt kannski sem að við horfum á sem svona veraldlega breytingar geta verið andlega breytingar eins og hvar valdi liggur og þú veist, hver er Guð? Guð hversan er hann? Þegar Guð er okkar alþýðu fólksins, það verður gríðarleg breyting sem að felst í því. Já, ég meina og tökum bara dæmi svona augljós dæmi sem hefur haft mikil áhrif á Íslands samfélag, það er til dæmis tólsporarhreyfingarnar, það eru dæmi 2 menn sem hittast í neyðsinn og það verður innri breyting á og svo verður þetta alheimshreyfing.
Það komið fram stundum hérna við rauðaborðið í samtölum. Elsabet Jökulsdóttir heldur til þess fram að þetta sé svona gjöful bylting sem ennþá í gangi sem að verður frá þessum upphafi og hafi haft áhrif á því hvernig við metum okkur, hvernig við getum gengist fram og viðurkennt það sem áður var skilgreint sem veikleikar okkar. Að þetta sé raunverulega við séum að horfa á það og erum með vaxandi afli, birtast bara út allt. Ég vona að Elisabeth hafi rétt fyrir sig. En hérna, að því að þú varst lengi sjúkrahúsprestur, ert ekki ennþá, nei, og þar hittur fólk hérna sem orðið, er sett í aðstæður sem að við viljum kannski ekki horfast í augu við að við séum í, fyrir en að það verður. Ég skilgreini stundum áfall þannig að sé ákveðin sjálfræðissvipting, það búið að taka því stjórn út komin í aðstæður sem það aldrei valið að vera í. Já, taka stjórn af hverjum, af því það ekki alveg við í heild, af því að annars getur ekki breyst, ef þú talar eins og að sé ekki valda okkur, en við erum kannski ekki bestu stjórnendunir hendur í. Nei, þegar ég nota þetta orðið sjálfræðissvipting, það er náttúrulega tímabundi ástand og svo bataferlir að ná stjórn aftur. En akkurat í mómentinu sem það gerist, þá missur ákveðna stjórn. Og þá getur fólk verið örvæntingafullt. Mjög. Og bæði getur dofnað eða brugðist við með einhverjum hegðun og öðru slíku sem mjög fjarrið þeim dagstaðlega, en svo batinn að það raða sér saman hægt og róli og maður fara að valla í þann tíma ás, þann getur verið bæði stuttur og langur. Og svo hefst kannski annað ferli sem sorgarferlið, þar sem þú ferð að skynja betur hvað þú ert að missa eða hefur mist. Ég hef fylgst með fólki deyja. Já. Og það ekki þannig að öllum takist að horfast í einhverju sátt við það. Ég hef fylgst með fólki deyja sem svo óttafullt og örvæntingafullt að það bara líkamlega sárt að fylgjast með því. Já, og ég get skilið það. En ég hef alveg séð fólk líka fara hinalegina þess að sleppa mjög fallega. Og það er alltaf ósk manns að fólk nái þeim stað vegna þess að það hjálpar aðstandendum til dæmis gríðarlega mikið. Og það eins og að, ég hef lýst í þannig, það eins og að þeir sem eftir verða fái meira leyfi til að lifa og grói betur. Þannig að þú notar annað hugtak sem ég mjög hrifin af áðan í svona fljótlega eða í byrjun samtals, það þetta ego-hugtak. Ég kalla það að egoðun að minnka og víkja versus það að egoð bara eykst, skilur. Já, þannig að þú mælir með því að við minnkum egoðið. Já. Það sé ekki alltaf í stjórn. En ég held, Gunnar, að það sé eilíðar verkefni. Já, við losnum ekki við það. Nei, ég alveg sammála því. Ég held að það sé mikil hugsunarskekkja og ég held til dæmis allar hérna andlegu hefðir, trúarhefðir heimsins að kenna þetta sem við erum að segja akkurat núna. Og ég held að til dæmis að ef við notum aftur Jesússöguna að þar deyr egoðið náttúrulega endilega á krossinum. Það mín stúlkun allavega. En við erum ekki guðlegar verur þótt að við höfum í okkur kannski guðlega nista. Þannig að við verðum að lifa með þetta ego, læra að lifa með það eins og. En ég held samt að maður hafa alveg kynst og ég ekki segja það að ég og þú sem akkurat þeir eða þau, en ég hef alveg séð fólk maður alveg kynst þannig fólki að það hefur einhvern veginn náð að milda þessa starf mjög mikið. Og svo hefur líka kynst fólki sem eiginlega með egoið framan á sér, óvarið og sárt, má ekki við neinum hjaski og einhvern veginn alltaf í fyrsta sæti í öllum verkum. Já, og það er alveg gríðarlega mannlegt fyrirbæri og mannleg leið og maður hefur alveg séð þjáningun að víta fólki þanga líka. Ég hinn stóri þjáði, skilur, en ég hef líka séð þjáningun að fara í hina leiðina. En að því að þú hefur verið sjúkrahúsprestur og hitt fólk á dánarstundu. Til dæmis, já. Og þá og fleiri kannski heldur en flestir, nokkuð sem ég hef talað við hér. Stundum, þú kannast við að í svona frásögnum, að þá talað að á dánabeðinu, til dæmis, fólk alltaf að leita af síðasta orðinu eins og í því felist einhver sérstök viska. Og líka í þessari afstöðubreytingu sem að fólk verður að gera frammi fyrir dauðanum, það sem að verður náttúrulega ego getur ekki sigrað dauðan. Og þá kemur
Þú kannast við að svona, ég sé ekki eftir neinu sem að ég gerði, bara því sem að ég gerði ekki. Svona alls konar speki sem kemur hana. Mér langar að spyrja sko... Það getur komið. Það getur komið, já. Þú þekkir að líka á fréttum að það hérna maður Filippseyjum sem orðin 107 ára og hann spurður hvernig farið að þessu eins og hann geti komið með svona lífslausnina fyrir okkur. Maður alltaf sjá þetta. Já. Lykillinn að langlífinni. Það svona hugmynd að okkur tiltekinni stöðu að þá hafur hérna öðlast sín sem að gagnist okkur. Og við erum aðeins að spyrja meira þetta. Sko. Er það svo? Eða er það staða, þetta er afstaða sem er læknandi og góð fyrir þann sem liggur banaleguna og aðra. Og aðra sem eru þar í kring til þess að fylgjast með viðkomandi taka móti döðanum. En það er ekki þar með sagt að þetta sé góð leiðbeining fyrir þig. Þú ert 25 ára í badminton og ætti eftir að koma í matinn. Nei, þetta er nú skemmtilegt sko. Það er 20 þessu sem ég langar að koma inn á. Að því minnst þú koma inn á 2 mikilvæga hluti þarna. Í fyrsta lagi sko erum við að spyrja gamalt fólk á þessum aldri hvernig fór það að þessu. Og þetta er þessi endurgjalds hugmynd sem virðist alltaf að lifa með mannkyninu. Ef ég geri þetta, þá mun þetta gerast. Og sem ég held náttúrulega að okkur hefur verið sýnt fram á bara gengur ekki upp. Hlaupur svona mikið borður þetta, þá mun allt fara vel. Sem er mjög ríkjandi í dag, talandi sjúkdóma, að ef þú ert veikur, að þá er það eiginlega þér að kenna. Þú er ekki gætt nógu vel að þér. Og allir mannkynið á rosalega mikið auðvelt með það að útskýra þjáningu annar, en svo þegar það lendir í þjáningu sjálf, þá virka ekki þessar hugmyndir. Jobs bók sem er orðin 3000 ára gömul, hún kennir að endurgjaldskenningin stenst ekki og er að kenna okkur það. En svo kemur aftur að þessu mikilvæga atriði. Ég held sko að mannkynið sé forrita þannig að ég er alveg sammála því að ekoði þjónar 25 ára manneski sem er einhvern veginn að hasla sér völl og berjast fyrir sínu miklu betur heldur en miðaldra köllum eins og mér og þér fyrir ekki að ég drægi þann dilka. Við erum kannski komnir á allt annað stað. Við erum að reyna að losna við að þessu viðinu. Já, við erum að reyna að losna við og við hvílum bara í orðin kannski í ákveðni ró að við erum ekkert að klífa hierarkíuna lengur heldur erum bara. Eða ég held að það sé markmið. Og þannig að, já, ég meina þetta sé svolítið aldurstengt. En þar alveg er ekki endilega víst að ungu maður eða ung kona geti nýtt sér. Í sammála. Og mér finnst það kannski ekki að ætlast til þess. Það getur jáfnvel verið svona eins og hálfgerð grimmd. Já. Þetta er flott pælingar. Ég meina, ég er faðir eins og þú. Ég myndi ekki vilja að börnin mín sem eru kornung væri á þessum stað. Æ, og pabbi þeirra. En ég vil aftur að... Það er svo dásalegt að þau vilja það ekki heldur. Nei, akkurat. En er þetta ekki kannski bara forrit? Er þetta ekki kannski bara forrit? Á þetta ekki bara að vera svona kannski? Jú, að það sé sko sannleikur í ævi glímunni allri. Já. Og ég held sko að það er ákveðin fegur í öllum systemum. Ég finnst gaman að fylgjast með til dæmis dóttur minni sem er ekki orðin 30, mér nálægt í vera að klífa upp sína og ná í sína drauma sem hún myndi ekkert ná í einhverju sena ástandi sko. Það er bara mér fyrir mig og þig sko. Og ég er ekki að tala um þetta einhverjum dóm og tala um þroskaleysið. Minnst flott sem þú segir, þetta er lífsglíman, þetta er bara ferðalagi. Og Jung talar svolítið skemmtilega um þetta, að því hann notar náttúrulega mikið ekohugtakið og kallar það svolítið fram. Hann talar um tímabil ungumannana veiðimannsins, skilur, en svo eru við kannski áttin öldungar sem situr við eldin, skilur, og segjum sögurnar. Og hægt að nota til dæmis hans greiningu í bernskuna og ungmanndómsárin og manndómsárin og svona væsold með tímabilið. Já, akkurat. Og nota það til að greina rithöfunda fyrir Halldór Laxness. Já, vá. Hann eiginlega bara fellur ofan í það. Ég nota það í inngang, ég nota Jón Prímus í innganginu á bókin, því mér finnst hann eina flottustu persónum íslenskra bókmennta, hann er búin að skila allum kenningum. Ég meina Halldór Kiljan er katholiki, hann gerist kommunist eða sósíalisti. Svo er alveg augljóst að hann er í síðustu bókunum sínum, er ekki Brekkugottsannald og kristnihaldi. Þá er hann að skipta yfir sko, í svona hálfgjört svona mystík og já, ég skil hans ferli þannig. Já.
og gaman líka að þú ert að tala að sleppa og svona, að svona pennin hans losnar sko. Hann verður svo léttur og liðugur sko, þegar hann orðin gamall sko. Hann er ekki að byggja með honum, heldur hann eins og hann sé eldan. En fylgir það ekki þínu þegar slaknar á egoinu að þá eru allt miklu lausa? Þetta gott dæmi. Herðu, en þú ert að setja þetta inn í samfélag og það einhver svona sterk tilfinning í samfélaginu að við séum, ég segi ekki á villigötum en jú, að við höfum tapað okkur einhver leyti. Það mjög algengt að tala að sko, við lifum á samfélagi sem svo litað að efnishyggju og einstaklingshyggju að þetta orðið meðlega sko, næstu eins og sturlunarástand og að sé þörf fyrir að endurmeta okkur sjálf, það er svo sem er nógu tilbúðu það að við getum sko læknað okkur sjálf einhvern veginn. En ég að tala að lækna sko samfélagi sem að við búum í og getum líklega ekki orðið heilar manneskjur nema að búa í góðu samfélagi við annað fólk. Sko minn skilningu til dæmis á 20. öldin það að ismarnir eru efnishyggjustefnur. Og ég held að ismarnir, öfgarnir í báðar áttir, ef við tölum isma, ég meina eru efnishyggju hugmyndafræði og ef þú tekur kapitalismann fyrir sko í sinni ýktustu mynd, þá náttúrulega hann algjörlega endurgjaldstefna og hann setur efnishyggjuna og skortin sem drifkraft, þig vantar. Það rannsóð það og svo erum við líka með að það bara metið í samfélaginu okkar, það bara trú í samfélaginu að hinn ríki ríkur fyrir verðleika sína og þar landi hljóti hinn fátæku að vera fátæk vegna skors á verðleikum. Þetta innbyggt inn í systemið okkar. Og öll svona öfgasýn ef þú segir það að þú sett bara þinn gæfi smiður, hún bara stenst ekki. Hún getur ekki staðist. En ég líka á með þá hugmynd að þó að samfélagi verði bara réttlátt í sínu ídrustu mynd, þá alltaf innri vinnan eftir, alveg sama hvað isma þú velur. Já, þú að gera hvort ekki, þú að berga sjálfur og berga heiminum. Já, og ég held að byrjunin sé alltaf þar, ég menna, er það ekki bara strax með upplýsingaöldinni, ég menna, er það ekki þessum þú þarft að rækta þinn garð, er það ekki niðurlag frægra bókar sko. Það er ekki nóg að ferðast allan heiminn og reyna að hafa breytingar, heldur þarf þessi garður að ræktast. Þetta svolítið svona það kom það voru ákveðin vonbrigði með það sem kallar svona 68 bylgjan sem svona lýðræðisbylgja og meðal hans ungdómsbylgja þar sem ungdómurinn krafðist þess að fá svona eigin menningu, eigin viðhorf og viðurkenningu og tengist náttúrulega kvennahreyfingu, frelsisbaráttu svartra en það var ákveð svona vonbrigði þegar fór að líða kannski 8. áratuginn með árangurinn. Breyttist hún ekki sko ég meina eins og þessi Berkeley-hreyfing og allt þetta, ég meina þetta mjög heillandi tími, ég held að mist Kennedy tímin mjög heillandi líka þó það ekki verið fullkominn tími og það margt að gerast og náttúrulega Martin Luther King og vonin mjög sterk og hugmyndin að við værum á leið til samfélags aukins jöfnuðar og það sem að væri meira rými fyrir alla og hlust á alla og það var til þótt að það var ekki komið og kannski hugmyndum meira jafnrétt og meiri frið. Ég meina ég hafði prófessor í Bandaríkjunum sem ég þótti mjög væntum og reynda vestur-íslensk rauðbrúna að hann sagði að það hefði verið besti tími sem hann hefði lifað var þegar Kennedy var forseti, það var svo mikið von eins og þú ert að segja en ég held að sé, og þú leiðréttir mig að því kannski þekki þú þá sögu betur en svo fer þessi hreyfing sem reynir bæði að vera andleg, hún reyndi náttúrulega að vera andleg sko maður sér að í trúarþátturinn í hipparhefingunni alveg heil mikill eins og ég skilði allavega. Það líka bara eins og að safna hárinu og að beygja sig ekki undir svona mót samfélagsins og hætta að kaupa föt og nota bara gömul föt sem að fundust á okkur markaði og þetta eiginlega andleg afstaða sko. Jesus Christ Superstar er hann ekki ákvæmið þessu en svo breytist þessi hreyfing í kannski eina stæðstu efnishreyfingu sem til hefur verið í mannkynssögunni eins og ég skilði allavega, ég meina fer ekki alltaf stað Wall Street
ég meina hipparnir breyttust í eina mestu efnishyggju aðila sem hafa lifað. Og meðal annars það sem ég að koma að sem að það voru vonbrigði með svona félagslega breytingar í hreyfingunni og þá kom upp það sem er kallað nýöldin að eina leiðin til þess að breyta heiminum Vigfús minn að breyta sjálfur. Og þá fóru fólk bara inn og annars leiði það til þessarar Kemur ekki inn í þetta líka Gunnar ákveðin vímusækni sem alveg rosaleg víma og fólk sá bara baráttuna leysast upp í fólki þannig það voru mikil vonbrigði og svo náttúrulega var líka mótmælunum og kröfunum mætt með fullur hörku og ofbeldi og Ronald Reagan fylkisstjóri Kaliforníu sigaði þjóðvaraliðin og hippana í San Francisco þannig að það var en út af þessu kemur þá þessi hugmyndum að við náum einhver breytingum En ég held að það sé svolítið öfgakennd afstaða. Þó hún sé mikilvæg per se en hún er líka öfgakennd. Þannig við verðum að gera hvort tveggja. Og það er náttúrulega svo sama tíma fara Bandaríkin í mjög mislukkaða vegferð í Víetnam og hræðilega vegferð og í sorgarfræðunum talað að þarna hafi hafist það sem kallaði pornography of death eða klámtímabil dauðans að því að þarna var stríð í beinni útsendingu og þannig að við dofnum kannski að tala í sorgarfræðinu þannig að við byrja ákveðin doði gagnvart dauðanum það er verið að sýna bara frá átökum Viet Cong og bandaríska hermanna bara í beinni útsendingu og snertir okkur ekki bara sjónvarp. Við lifum svona tíma í dag já, algjörlega og þetta er mjög ekkert endilega heilandi vegna þess að þarna verður dauðin kannski að ákveðnu skemmtiefni maður horfir ekki á dauða en maður horfir ekki á sjónvarpsefninu en það sé dauðin sér til umfjöllunar á þess að snert okkur og þetta er einhver og hafi verið talað með þessum að þetta hafi orðið öfgafyllara það hefur aukast einhverja krufningasýnir og morðsýni eða hvað maður segir á íslensku morðvettvangurinn og allt þetta þetta er svona ákveðin aftenging og maður sér þetta náttúrulega Þetta tala bara á síðustu tímum Já, við erum talað það Reyfarans Já, og enn aftur áðins sem maður sé ekki að líta hann sé ómúlur en það getur verið merki einhvers tíðaranda Fræðin segja það Já, og þú sagði krufningar því að ég er þannig ef að ég er að horfa á fréttir eða bíómyndir og það kemur eitthvað svona að vera að skera hold eða eitthvað, ég get ekki hort á það Ég held að það er heilbrigðismerki Mér finnst bara að vera ansi mikið af þessu það er bara heil og halvu og ég finnst að verst þetta kemur inn í fréttum kemur bara frétt sem er kannski bara eitthvað heilbrigðiskerfið og allt í nær ég að horfa á hníf sem að sker hold Ég meina, ég held að við sjáum það allar fréttir af hörmungum ekki endilega snert okkur mjög mikið Er það ekki? Já, ég held að sjá okkur hætta maður dofni gagvart því Ok, má ég þá tala annað sem er oft talað að dauði sé okkur orðin svo fjarlægur sem er tengt þessu sem við vorum að tala sem að áður var líkvaka á heimilum Já, húskveður Húskveður sem við erum líklega ungir til þess að muna eftir Já, ég hef samt einu sinni upplifað það Ég sem bad í sveitinni því ég hluta til alveg í sveit líka Ég held að langamma mín hafi verið látin liggja í stofunni á Austurgötunni en það er þetta er langt í en þú kannast við þess að við einangrum stofnanavæður þú er nú út af starfiðinu, hvað finnst þér þessar? Ég held að þetta sé ekki endilega jákvætt. Ég meina, fyrir það fyrsta erum við orðin borgarsamfélag, þannig að við erum búin að missa tenginguna bara við líf og dauða skepnunar. Fæðinga vori, sláturinn á hausti, þetta er náttúrulega ákveðin kennsla í þessu. En svo hefur við líka náttúrulega fjarlægt dauðan frá hversdagslífinu okkar og þetta er orðið stofnana vætt fyrirbæri, það þýðir náttúrulega ósjálfrátt og bara að þetta verður fjarlægara frá okkur og þannig að hann augrar okkur kannski og kennir okkur ekki eins mikið eins og hann gerði áður. Ég held að fyrri samfélag hafi stundum átt auðveldara með að takast á þessi staðar en því þetta var miklu nær. Og svo er annað sem er náttúrulega jákvætt og okkur gengur náttúrulega miklu betri nútímanum að varðveita líf.
bjargalífi og bjargalífi. Það er mjög stutt síðan í tímatali þjóðarinnar þar sem dauðin var náttúrulega bara, það voru miklu meir slys og það var miklu meir ótímum bara dauða. Sjómiskan tók sitt, náttúran tók sitt, sjúkdómar tóku sitt. Fólk misti börn. Jú, barnadauði var miklu algengara, við eigum til dæmis reynslu því að 4. hvert barn dó í einhvern faraldri skilur og það er ekkert mjög langt aftur í tíma. Og systkini bræður voru skýrðið sama nafninu til þess að venda það vegna þess að lífslíkurnar voru ekki meiri. Já, þetta er ekki langt í tíma. Nei, afi minn, hann var sama nafni og bróðir sinn. Já. Þegar þóttu að venda nafnið og þeir lifðu báðir. Já, og þarna er einhver ákveðin reynsla kynslóðana sem býr til þetta sem aðlögun og viðbröð við hættum. Ég meina spánska veikin er ekkert langt aftur í tíma. Svoleiðis faraldur myndi líklega aldrei gerast aftur. Þegar maður les, það er ekki að fara langt aftur, bara 150 ár aftur í tíman og þá er maður að lesa fólk sem að misti börn og eitthvað svona og maður er að velta fyrir sig hvernig fólk bar sorgina, hvernig það vann út úr þessu, hvernig það vann út úr áföllum. Þetta er gríðarlega góð spurning. Og maður svona, að því að það er ekki beint skrifað þetta en maður velti fyrir sér, það hlýtur að hafa verið eitthvað og kannski, ef ég má taka dæmi eins og hefði áhuga á mat. Ættu hættu því? Já, nei, ég segi ástriðufullur og ég var áður. En þar er vandinn sá að fólk er náttúrulega búin að vera að borða frá öru og alda, en það bara er til dæmis nýkomið að fólk segi frá því. Og til dæmis það er eiginlega vonlaust að fá að vita hver er svona hversdagslegasti maturinn sem fólk borðaði, af því að það er helst að þú getur fengið svona einhverja veislur eða eitthvað slíkt. Þannig að það sér ekki og þannig maður hugsa þegar maður er að lesa fólk sem eru orðið fyrir svona áföllum, missa börn og eitthvað svona og það er ekki eiginlega getið það og maður veltir fyrir sér, það hlýtur hafa verið eitthvað í samfélagsgerðinni sem að hjálpaði fólki eða sem að viðurkenndi sorg. Já, ég held að margar reynslur úr fortíðinni hafi farið inn í innri kerfin og náttúrulega ekkert meitt fólk minna heldur en gerir í dag, Og ég held að margir og ég hef oft kynnst eldra fólki sem hefur borið mjög gamla og erfiða sorg sem það hefur ekki getað tjáð sig en hefur haft gríðarlegan áhrif. Ég held að til dæmis að margir hafi kannski lent í því að dofna upp og einhvern veginn hafi bara farið í það mótarinn að lifa af það sem eftir var og kannski út af því að þetta var svo algeng reynsla að það var bara einhvern veginn þetta er ekki til að tala skilur og ég held að við búum betur í nútímuna að það er kannski meiri geta til að nálgast þessa fólk og viðurkenna þessa reynslu en ég stundum hugsaði og ég veit ekki hvað ég er að segja núna að það er uppafals. Já, það er uppafals. Ég líti ekki sorg sem tilfinningu, heldur samheiti tilfinninga, margra tilfinninga. Maður verður alltaf var við einmanaleikann, alltaf. Og barnadauði betur fyrir náttúrulega mjög óalgengari reynsla núna og ég náttúrulega finnur oft fyrir hvað þetta er sterk einmannleika tilfinninga þegar maður ber svo svakalega stóra reynslu sem svo fáir eiga reynslu af. Ég stundum bara fabúlera með því eigin haus hvort að það hefur verið styrkleiki að fleiri þekktu reynsluna en það var klárlega veikleiki að var ekki hægt að tala hana eða það var ekki rými fyrir það af því að ég veit það, af því ég hef svo oft kynnst eins og ég sagði áðan gömlu fólki sem ber svo þunga reynslu sem það hefur ekki getað að tala og fær kannski þörf fyrir það akkurat í uppgjörinu þegar stutt er orðið eftir til dæmis hvað marga konur þurft að bera einar til dæmis í tæmi andvana fæðingar eða langt gengin líf þetta var ekki til að tala og kannski að því að við erum alltaf að fá meiri þekkingu á að hvernig sorg fer á milli kynslóða að hún hefur náttúrulega, og það er oft talað þessi 3 til 4 kynslóða kerfi ég er alveg viss það að til dæmis barsmiðið sér í 3. kynslóð frá okkur hefur áhrif á einhvern hátt niður kynslóðakerfið og það er til alveg mjög merkilega rannsóknir til dæmis sem hafa verið nýttar í sorgar og áfallavinninni af til dæmis helförinni sem er í mínum huga bara nánast í gær að þá vorum við að tala um 3 til 4 kynslóðir og það er alltaf til ennþá lifandi fólk sem lendir í sér reynslu það var talað og þetta var gert í Bandaríkjunum að þeir sem lendi í henni völdu að tala ekkert þetta
og svona kring eftir 80 undir 90 fyrir fólk fyrsta skipti að tala þetta og svo hafa afkomandi þeirra verið rannsakaðir og þá kemur alltaf fram hvað þetta var mikill sásökin sem heimilum og dysfunksjón sem afleiðing ofbeldi, óregla, allt og mikla kröfur og næstu kynslóðum að bæta einhvern veginn upp allan missi fyrri kynslóða og svo náttúrulega berst það á einhvern ákveðin hátt til næstu kynslóðar og þetta þekkjum til dæmis úr þeim alvarlega sjúkdóm alkoholismanum, hann náttúrulega 3-4 kynslóða kerfi sko. Að vinna meinsemdina burt. Já, afleiðingarna, dysfunksjón í samskiptum og Já, en þú sagðir að fólk hafi gengið með sársauka og stundum það og ekki fundist að það væri, ég veit ekki hvað að kalla líkni því að ræða það. Og kannski bara ekki haft hugmynd það. Já, en þá tengist það að ef ég er með eitthvað sára reynslu og hef þörf á því að ræða það, en kannski gagnast mér ekki að segja þér frá því vegna þess að þú kannt ekki að taka á mótinni. Sem að þú kannt náttúrulega núna út af starfinu þannig ég er að taka þetta sem dæmi bara henni venjulega manni og þetta sér maður stundum í svona jafningja hópum að þá allt í einu verður það svo auðveldar og þægilegra fyrir fólk að ræða við sjáum þetta í fólki sem glíma við krabbamein og þú nefndir áfengis- og vímuefnasjúklinga og það sem að þá sem ég er að tala við hafi svipaða eða sambærilega reynslu það verður einhvern veginn lækning út úr því en það verður ekki lækning ef þú ert að segja mér frá sára reynslu og ég tek á mótinni bara sem blaðamaður það er ekki gefið alls ekki gefið sko þetta er náttúrulega alveg grundvallar atriði enn og aftur sem þú dregur fram sko, við þekkjum það til dæmis í sorgar meðferðamódelinu þá oft talað að það sé gott að byrja að vinna með ákveðnir fagvinnu til að byrja með en á ákveðnum tímapunkti er það að rannsaka hvað sorgarhópar skila miklum bata þetta er oft notað hugtaki það lánar von og að því þú nefndir alkoholisman og vímuefna þar er lánuð von bata og þetta sér maður í sorgarhópunum þegar maður hefur fengið tækifæri til að vinna í þeim sem ég hef fengið að gera á einhverjum tímapunktum í lífinu þá sé ég hvernig bati einhvers syrgjanda lánar öðrum syrgjanda von sko. Og það er náttúrulega skapast sá trúnaður sem byggir þá ég þekki þína þjáningu þannig ég þarf ekki beint að útskýra mína þjáningu fyrir þér því þú ert búin að prófa hana og þú ert búin að upplifa hana þannig að þú veist nákvæmlega hvað ég er að upplifa og það er fullt af fólki sem á það erfiða reynslu það er ekki að ætlast til þess að þú tókst sem dæmi blaðamann hann að hafi endilega getur og dýftina til að skilja hana og er kannski bara að skrá, hann er bara búið til skýrslu sko. Já, narratífa bara sko. Hann er ekki með heilandi hlutverk í samtalinu hann getur það ekki og það er ekki að ætlast til þess Nei En það verður kannski að ætlast til þess sko að við ættum ákveðna reynsla við hefðum getuna til þess Já. En svo er líka þarna fín lína að segjum svo það að ég og þú eigum sameiginlega reynslu að þá get ég ekki mættir þannig þegar þú tjáðum þinn sársauka að mín reynsla sé alveg nákvæmlega eins og þín reynsla og þá get ég náttúrulega gengið yfir þín mörk með því að segja Gunnar, þú átt nú að gera þetta og þetta af því ég gerði þetta og þetta en ég get sagt við því Gunnar, þetta nýttist mér í því sem ég var að gera Það er mjög mikill munur á þessu. Ég gerði þetta upplögst fyrir mér einu sinni að ég var svona eins og margir hávaxnir menn illt í bakinu og var með brjósklós og var þannig að ég bara lagðist í rúmið og til þess að geta labbað að þá þurfti ég að ganga með staf bara til þess að halda mér uppréttum og fór í bæinn með svona staf og þá kemur náttúrulega fólk til hvað kom fyrir og eitthvað svoleiðis. Og þá voru það, ég bara stöttur í ferðinni í bæ, að það voru 7 manneskjur sem komu með lausnina á mínu vanda. Já. Og það voru allar sannfærðar að það væri lausnin. En enginn þeirra var svo sama. Áttur að drekka gulrótar. Já, eitthvað. En þú kannast þetta. En enginn var svo sama. Algjörlega. Þannig að þá, það að fá
boðið sem svona eina endalegu lausn kannski heldur ekki hjálpandi. Nei, það náttúrulega oft þessi endurgjaldshugmynd í henni, sko. Og ég náttúrulega hef oft heyrt syrgjendur segja mér sem eiga miklu stærri reynslu heldur en ég hef nokkuð tíma átt í lífinu. Vistu það bara fólk að segja mér að nú sé kannski ekki gott að halda áfram, ekki gott að eignast annað barn, ekki gott fyrir að fara að vinna og þarna held ég að sé að uppljúkast ákveðin staðurinn mannskepnan, hún hefur svolítið óþolga hvert þjáning annar, þannig hún vill bara henda gulrótarsafanum í því, skilur við. Þannig að það svolítið óþægilegt að Gunnar sé með þetta bröslu, sko. Þannig að Gunnar, ekki komið tíma að þú rísir upp, maður. Það er svolítið óþægt fyrir mig. Sett ekki að ganga hérna eins og merki veikleika okkar mannanna. Já, af því að þetta getur orðið mín örlög og þetta er óþægt að vera myndur þetta. Sem sama ástæðan og við ítum kannski döðanum frá okkur. Algjörlega. En eitt að því þú nefndir einmannaleika í sorginni. Já. Við erum að sjá fyrir okkur bara mynd af dánabeði og þar manneskja deyja ósátt og þar að leiðandi erfitt fyrir hópin sem í kring að finna einhverja sameiginlega stöðu varð þessu og þá verður oft svo áberandi hvert og eitt lokað inn í sínum einmannaleika frammið fyrir þessu. Þannig að maður getur séð fyrir sér svona dánarbeð þar sem sátt og ríkir. En maður getur líka séð að einhvern veginn hvað við sem að því við erum einstaklingar en erum háðir sko samfélagi. Hvað við erum eiginlega loku frá því. Er þetta eitthvað, er þetta bara reynsla sem að ég upplifði eða er þetta eitthvað sem þú getur? Já, ég held að þetta sé alveg rétt sem þetta segja. Það var eins og rosalega upplifun fyrir mig að ég fór á dánarbeð hjá, að ég var í verkþjálfum svolítið á sjúkrahúsum í Bandaríkjunum. Ég hef reyndað að segja þetta eins og Íslandi líka að það voru Afríkubúar sem mættu á dánarbeð. Þar voru bara þar var bara fyrirfram ákveðin hegðun hvernig þeir átt að haga sér. Konurnar sérstaklega. Og þarna fór bara, og ég man hvað með brá mikið, af því það lögðust í gólfið og grétu sko svo hástöfum. Þannig að það bara mættu með þessa aðferðafræði inn. En ég held að við mætum svolítið bara hvað er við að gera hérna? Hvernig er við að lifa? Og ég man hvað mér fannst þetta óþægilegt af því að mér langaði einhvern veginn að reisa þar við og stoppa þetta af og mér fannst þetta að vera ákveðin merkjum stjórnleysi sko. En þetta var það ekki. Þetta var bara kúltúrlega ákveðið fyrirbæri sem það gengu inn í. Eins og þekkjum úr Miðausturlöndum og svona það sem að byrja þessi grátkorr. Já, og þetta er bara fyrirfram ákveðin aðferðafræði sem ákveðin. Ég held að þetta sé svolítið gott. Já, það sem kemur á öðru að því að það er svona einmannaleikan á dánabeðinu að þegar maður heimsækir fólk sem er að mæta sínum dauða og það er náttúrulega sárt á margan hátt og þá veltir maður stundum fyrir þessi byrju eins og stundum í lífinu að ég hefði kannski verið einhvern veginn betra að fá einhverja leiðsögn út úr samfélaginu hvað þetta er sem að ég er að upplifa. Ég segi frá því í bókinni að það er svona frásögn eða upplifun sem ég segi frá sem var mér mjög dýrmætt sem kennsla. Að það var mjög ungur einstaklingur, úlingur sem tók á móti og ég var inni hjá þessum einstakling og við vorum að tefla og þessi einstaklingur var í líknarmeðferð þannig að það var alveg gefin stærð og hann vissi sjálfur algjörlega ótíðanbært fyrir tvítut að þetta myndi taka enda og það kom inn til okkar hópur á ungum læknanum og það var svona ákveðin skelfingasvipur á þeim sem er mjög eðlilegt. Rosa reynsla fyrir þá rúmlega tvítugt að koma inn í þessu aðstæður og þessi einstaklingur sem var bráðsnjall leita á þennan hóp læknanum og sagði getið ekki bara verið eðlileg og það fóru náttúrulega allir að hlæja einhvern veginn en það er rosa mikið viska í þessu þarna var hann að kenna þeim hvernig eigi þið að vera með mér hérna ég vil að þið séu eðlileg en ekki einhverjum ákveðnum stellingum sem þið bara viti ekkit og kunnið ekkit á þannig það er okkur leiðbeining í þessu og viska sem kollnung manneskja að færa til sér í gegnum svona veikleikana hjá okkur.
Ég er líka orðið var við að fólk á í erfileikum með, þú veist, hvort það er að heimsækja fólk á líknardild. Já, mjög. Kannski ykkur gamlar erjur og ásóldi bara í vandræðum með að meta, sko, hvert er hlutverk mitt. Já. Þarna getur þriðja ljóðið mjög. Á ég að koma með mig allan þarna inn eða ber mig bara að mæta viðkomandi manni á sínu dauðastríði sem vinur, fyrirverandi vinur? Já, þarna held ég að þriðja að geti alveg komið að gagnið bara til að, og það ég hef upplegað að hann getur náttúrulega rætt við þann sem er deyjandi þannig að hann eða hún hafi ákveðna stjórn og getur sagt, mér langar að ég vil ekki og það má koma fram með óskina frá viðkomandi og þarna held ég að skilabóðin sé svolítið að viðkomandi gangi inn á forsöndu þessi með deyjandi. Og lækka þröskulda sem báðir upplifa. Ef ekki tala um egoð aftur bara. Herðu, ég er að narraði til að tala mikið dauðan en þetta er ekki allt dauðan. Nei, alls ekki. Og dauðin er náttúrulega alveg heilmikið lífið. Já. Er það þannig að maður getur ekki lifa lífinu að fullu nema að horfa stugu við dauðan? Þetta er nú einhvers stað til. Í einhvers staðar er stendur skrifað, ég veit nú ekki alveg nákvæmlega hvað það er, í einhverjum fornum textum Miðausturlanda á byggingu, sá sem kann að deyja kann að lifa og sá sem kann að lifa kann að deyja. Sko. Er ekki einhver viski þessu? Þetta er það. En titillinn, það liggur við að sé hvað heitir það, svona soundtrack með honum því að næstu því sama var laglína sem að Pálmi Gunnarsson söng. Ég held að það hafi verið spilað bara linnulaust, líklega er þetta frá tíma sko áður en að Rás 2 verður til eða eitthvað eða hvort að vera þegar Rás 2 og Bylgjan eru orðin til þá var oft þannig að varu bara eitthvað eitt lag sem var bara spilað í non-stop. Já, non-stop. Hver vegur á heimann er vegurinn heim, segir þar. Hvaða setning er þetta? Það vantar greinin þarna í þessu, hver vegur á heimann er vegur heim. Þetta kemur frá Snorra Hjartarsyni skáldi og ég hugsun mín með þennan titil og ég vitna alltaf sjálfsögðu heimilda að þetta kemur frá honum. Er þessi að stundum lendum við í atburðum og atburðarás sem leiður okkur svolítið frá okkur en leiður okkur svolítið baka heim, bæði á gamlan og nýjan hátt. Ef við tökum lífsklímunni líklega, við getum líka mildsta leið. Algjörlega. Þetta er ekki automatist að við förum rötum. Nei, og það er ekki skylda. Ekki skylda? Nei. Það er ekki skylda að þroskast. Þú nefnir þetta stundum í þessu samtali. Upplifur það að það geti verið svona meiðandi fyrir fólk að þurfa alltaf að hlusta á það hvernig það ætti að bregðast við? Algjörlega, og það er sjálfræðissvipting. Og það er predikun í því og ég er ekki hrifinn af predikun. En ef svo er þá er það bendur til þess að sko menning okkar sé veik, að hún sé ekki því við lifum inn í einhverju sögu og einhverju samfélagi og ef við verum í einhverjum áföllum og ef að skilaboðum sem frá samfélaginu. Ég nefndi eitt þarna að við ættum alltaf að sigra alla sjúkdóma eins og við gætum sigra dauðan sem er bara fráleitt. Að það er svona skilaboð sem við komum sem að þú ætti að segja eru oft bara meiðandi, tefjandi. Ég tekið sem eitt mjög mikilvægt dæmi. Ég hef oft heyrt krabbameinssjúklinga segja við mig eða fólk sem er í erfiðum aðstæðum. Það er alltaf verið að segja við mig þú ert svo mikil hetja. Og það segir þetta er óþolandi setning vegna þess að ég brá ekki dvala að vera í þessum aðstæðum þannig ég verð bara að gera mitt besta en ég er engin hetja. Þetta er meiðandi setning. Ég veit það. Og svo deyrðu og hvað þýðir það að þú varst ekki ómikil hetja? Já, akkurat, það segir sér sjálft. Það er svona einhver grimmd í, en mér finnst þetta vera mjög ríkjandi. Það er svona einhver vörn í þessu sko, að vera fjarlæga sig frá sársaukanum, held ég sko. Og þetta getur það meitt. Kannski erum við of mikið í því að hver er svona gæfusmiður og verðleika. Við erum bara ekki okkar dauðanum að ef þú deyrið þá hefur þú náttúrulega bara tapað. Já, við erum bara ekki bara okkar gæfusmiður. En veistu, ég er ekki hvetja til þess að maður taki ekki ábyrgð á lífinu sinu, alls ekki. En það dugar ekki eitt og sér sem útskýring á lífinu. Það gerast fullt af hlutum sem við bara enga stjórn á. Þá komum við að rísastóru hugtaki sem er bara æðruleysi. Já. Frammi fyrir því að auðvitað reynir maður að breyta rétt. Sjálfsögðu. En það er ekki þar með sagt að það færi manni hið góða líf. Nei. Maður þarf að hafa lukku og fleira til þess að... Já, og bara marga þætti sem ég get ekkit endilega skilgreind.
Ég vil alls ekki fara að skilgreina fyrir annað fólk. Ég þekki ekki lífssögu allra og ég held að vonandi þróist við flest þannig að dómur okkar aðra einstaklinga fari minnkandi með tímunum því við vitum ekki hvað fólk búið að ganga gegn. Og ég oft heyrt fólk segja að þessi slapp rosalega vel frá lífinu en svo hefur maður fengið tækifæri til að eiga trúnaðarsamtali og þá bara kemur margt í ljós sem fólk hafi bara ekki hugmynd um. Ég nefndi á þann að þú hefur verið á fleiri dánarbeiðum heldur en flestir. Og þá kemur elsta spurningin. Þegar við deyjum, hvað verður okkur? Þetta rosa góð spurning, sko. Já, ég meina, ég trúi á það að ég persónulega trúi því að þetta sé ekki endurinn, að þetta líf sé ekki einað sem er. Ég meina, ég trúi því að þessi tilvistarbreyting sem er í sér stað og það er bara einhvern veginn mín reynsla af lífinu er þannig. En ég veit að það er ekki allir sem aðhyllast það. En það er þó mjög merkilegt með Íslendinga að það er alveg ótrúlega stór hluti Íslendinga sem trúir á einhvers konar tilvistarbreytingu á þess að endilega geta alltaf skilgreint það. Og þetta sjáum við ekki nógu langt til þess. Nei, þarna kemur inn túlkun og þarna kom inn ákveðna reynslu sem fólk túlkar og annað slíkt. En þetta er mín, þú veist það. Og það að við hafa upplifað dánarbið hefur sko alls ekki gert mig fjarlægan þessari lífsinn, heldur bara aukið hana. Það sé eitthvað framhald. Algjörlega. Og það sé ekki sprottuð upp af þessum heimsendi sem að verður þegar ein manneskja deyr því að við erum í sömuleyti sko sjálfstæðir heimar. Það hefur enginn skynjað heiminn eins og þú. Nei, betur fyrir. Nei, en ég held samt að með tímanum þá fari mann kannski að upplifa heimið þannig að það sé alveg gríðalega lítill munur á Gunnari Smára og Vigfúsi Bjarna sko, að djúpt niðri séu við kannski sami veruleikin. Við erum opnir úr sama efni. Það er mín sýn. Það sem ég er að segja er að ég held líka opnir úr sama andlega veruleika, þá kem ég eftir lífsinn. En sem ég er því að það er þannig og það áttum okkur líka á því þegar ungt fólk deyr, hvaða það er margt sem bara hverfur sem hefði geta orðið. Já, og sorgin yfir því sem ætti að verða. Og í sömuleyti þetta tengt líka bara helgi hvers einasta lífs að við erum það stór, þótt að við séum smá í öllu samhengi. Að það að því að við höldum heilli heimsmynd og fleira með okkur. Og svo erum við á dánarbið og sjáum þennan heim hrynja og hann er svo helgur og hann er svo stór og mikilfenglegur að við getum ekki trúa því að þetta endi þarna. Nú er ég að spyrja með efanum. Já, ég meina efi náttúrulega er gríðarlega mikilvægt fyrirbæri og mjög eðlilegt fyrirbæri en svo kannski hægt og rólega kemur meiri fullviss inn en efa og ég tel mér að standa fyrir þeim veruleika fyrir sjálfa mig að ég er ekki nokkrum efa, ekki nokkrum og ég finn það að mjög margt fólk á þeim stað og þetta er alveg hjálpleg lífsafstaða, það er bara staðreynd en það er ekki að tróðin upp á annað fólk. Er það einu spurningu viðbót? eins og ég er búin að þrástæðast á að þá þú verið á fleiri dánarböðum. Já, og eins og margir aðri sem vinna slík störf. En síðan veiktistu. Já. Og þú horfir persónulega fram á í augu við döða. Algjörlega. Hver er munurinn á þessu að hafa verið þess að þegar þetta hérna þegar hvað við segja ógnin eða verður bara mæti þér sem persónu? Ég nota þetta er dýrmæt spurning að svara og ég nota þetta sem inngang í bókinu minni. Ég var ekkert flinkar í því heldur en annað fólk. Þetta já? Nei, alls ekki. Og alveg jafn vannmáttur í því og ég fann alveg fyrir því að upplifun mín á því fyrst verður maður bara algjörlega dofin og veit ekki neitt, skilur og vannmáttur og maður finnur ekkit endilega mjög mikið til að byrja með, sko. Tilfinningarnar gagnvart koma miklu meira aftur á og ég held að maður, þó að sé liðið hátt nálgist 2 ár bráðum að þá er ég ekkit endilega búin að fara í gegnum það allt saman. En klárt er að sama manneskjan kemur ekki út úr 3 mánaða sjúkrahúsvist eins og ég var í og fór inn á sjúkrahúsið.
Það ferð sem að þú ferð sem svona, það enganleg reynsla þín já. Sem að faglega reynsla þín gatur ekki undirbúið. Nei, alls ekki. Hún gerði mér stundum erfitt fyrir vegna þess að ég átti fullt af minningum sem voru bæði sigrar og ósigrar í sömu aðstæðum sem ég var alltaf komið hinum við borðið og hugum minn fór oft í þessar erfiðu minningar þar sem hlutir fóru ekki eins og maður hefði óskað. Þannig að það var alls ekki gegn mér, þannig að ég var alls ekki flinkar heldur en annað fólk að vera í þessum aðstæðum. Herðu, Vigfús Bjarni, takk fyrir að koma hingað og ræða aðeins við sumt af því efni sem er hér. Ég fannst mjög gaman að koma og tala við því. Takk. Og takk fyrir að skrifa þessa bók og leggja hana inn í leit okkar af einhverju hugmyndum það hvað við erum og hvert við erum að fara og við erum að fara heim. Nú, takk fyrir að nennan lesa hana, einhver lesa hana. Annars gengur mjög vel með hana. Takk fyrir það. En við ætlum að halda hérna áfram með rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja þennan heim sem við lifum í samfélagið og okkur sjálf í leiðinni og næsti kafli eftir augnablik. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, við ætlum næst að fjalla heilbrigðismál, long COVID. Líklegt að þið öll þarna úti þekkið einhvern sem hefur fengið COVID með þeim hætti að það ólíkt okkur hinnum sem að vorum lasin kannski 5 eða 7 daga þá hafi það svona haft verulega hamlandi áhrif á heilsuna og eitt skólabróður minn úr menntaskólanum á Akureyri ætlar hér að segja sögu sína. Gunnar Svanbergsson, vertu velkomin til okkar að rauða borðinu. Þakka þér, Björn. Gott að sög. Já, sömuleiðis. Þú fæðist í Ólafsfirði eða elst upp í Ólafsfirði, fæddur 1965. Við urðum samferða í menntaskólanum á Akureyri og ég man alltaf eftir þér sem svona íþróttaálfinum. Þú varst maður sem að lifðir miðað við mig að minnst að kosti heilsusamlegu lífi og ferði í lærir sjúkra þjálfaran sem nú alltaf til marks svona ákveðnar áherslur, getur maður sagt, útvistamaður veit ég og svona íþróttaálfur. Segðu okkur hvað gerist svo? Hvað gerist svo? Já. Og þá ertu að tala náttúrulega þessi skemmtilegu veikindi, vírusárásirnar. Já. Ég veikist og fjölskylda mín veikist jól 2020. Þetta eru bara örfáir mánuðir áður en að byrja að sprauta og fyrir þessu og við verðum nú svona, ég verð nú að segja, þetta var leiðin influensa á mörgu leyti, einu leyti aðalega. Það er það að henni fylgdi eitthvað sem ég hef aldrei upplifað áður og við, kona mín vorum alveg sammála það, ótrúlegt máttleysi. Og það var bara svona, það var erfitt að lyfta höndum og maður einhvern veginn svona dróst svolítið bara svona það var svolítið skrítið, hvað maður var svona máttlaus. Ég svona astma-pési og hef alltaf verið, bara haldið því niðri og þetta hefur bara verið kallaður áreynslasmi, ég haldið því bara niðri með einu pústi á dag og svo allt í góðu. En þarna
gerist að ég fæ lúnabólgu upp úr þessu, það lokast þarna onni mér sem gerir stundum maður fær flensu og með svona þrengingar í barka eins og astmin og þannig að ég bara hundslappur eftir þetta líka. Það ég einhvern veginn stíga upp úr þessu strákanni bara tiltölulega vel. Solla frekar svona slöpp með að við venjulegar flensur, þetta var svona óeðlilegt þannig. Konaðinn? Já. En ég var ennþá bara hundslappur og fer upp yfir í þessa móttöku sem var sett þarna á Landspítalanum sem var nú útaf fyrir sig merkilegt. Ég fikk að fara þarna í einhverja gáma og sjá þetta var svona svolítið eins og kom inn á Þjóðminjasafnið. Það voru búið að rífa þarna fram gömlu röntgenmyndatækin og alls konar og ég fikk mér að fara í eitt svoleiðis. Mikill háaði og læti og þá kemur í ljós að ég sem sagt með í hægra lunganu og svo á bara verið einhver eftirfylgni sem var svo sem engin eftirfylgni því að þetta var náttúrulega bara svona vesen í gangi. Það fór einhvern veginn bara allt á hvolf á þessum tíma. Þannig að þegar það svona vel liðið á sumarið og ég ennþá bara hundslappur og eins og við búum í húsi upp á 3. og 4. hæð þar sem ég hef nú yfirleitt annarkvort hlaupið upp stigann eða upp á öðru fæti eða bara gert eitthvað svona bara þegar mér liggur brá í lífinu að til dæmis þannig fyrst á eftir ég gæti ekki eins og labba þangað upp í einni bunu ég var bara að hvíla mig þannig að ég þurfti bara að stoppa fyrir framan en ágrunanum og bíða þess maður stund bara svo ég kæmist bara upp. En hafðirðu náð að sinna vinnunni? Já, ég fór í vinnuna einhvern veginn og það sama bara var eins og bara þegar maður var veikur einhvern veginn svitnaðir, rosalega slappur einhvern veginn og svona dróst áfram en maður var bara svo vissum og svona líka því að það vissi engin neitt neitt í sambandi við þennan vírus allavega og þá hélt maður bara einhvern veginn þetta bara leiðin í burtu og eitthvað svona þannig að það var svo þannig hausti þá hafði ég samband við þekkti þann sem var yfir lúnadeildin í Landspítalanum Ólafur Baldursson, góður drengur og ég sagði bara við hann að þetta ekki til lagi þetta eitthvað mjög skrítið ég svo langt frá því að virka og hann skoðaði mig allan og þá kemur í ljós að það eru komnir einhverju blettir í hitlunga líka og af því að þetta búið að vera svona langur tími þá sagði hann bara við erum ekki að taka sénsinn á að lúgnavefurðin bregðist bara þannig við skilur að það er svo mikil hætta á því hans tímni bara allur upp og þá eins og í króniskum lúgnasjúkdómum þá hefur bara ekki þann í lúgnavefnum lengur þannig að við verðum bara að losna við þetta og lagði til bara að ég færi á svona sterameðferð þar sem er rosa háir skammtar af sterum og svo er það svona lækka niður í róleitum á svona 3 mánuðum cirka, bara til þess að reyna bara ráðast á þetta. Er þarna enn ekki vaknaður neitt grunur að þetta kunna vera tengt COVID? Jú, í rauninni en kannski ekki mikið meira heldur en einhvern veginn af því að þetta komst í lungun að þá var það eiginlega bara málið þá hlyti það að vera sem var náttúrulega bara mjög eðlilegt á þessum tíma af því að þú fær ekki súrefnisupptöku skilur ég meina þú veist þá getur þú hvað sem ekki neitt þannig að ég verð bara og glaður og fer í þetta sem var náttúrulega mjög merkilegt að vera á svona háum hann vildi mér sér setjum á ennþá hærri skammta en ég sagði nú að þú veist að ég er ekki eins og 80 kíló þú veist, þú fer ekki að setja mig á einhverja ég ætla ekki að fara að taka einhver 10 gramma af ég sef ekki en allavega ég fór á þetta og þetta trimmaðist niður og nýjan myndir síðan eftir jól leiddu bara í ljós að allir blettir í lungunum voru farnir öll próf komum bara miklu betur út og ég virtist bara hafa fínt þann í lungunum almenn líðan mín breytist eins og ekki neitt þannig að það var eiginlega þá sem að hann sagði bara svona ég menna þetta var hvað sem er eitthvað sem við þurftum að gera þetta má bara ekki vera svona Þegar segir almenn líðan breytist ekki neitt þá tala slenið Já, þá svona eins og menn eru farnir að kalla í dag þessi heila þoka bara
kraftleysi, bara almennt. Hvað með þunglindi, andan? Já, það var alveg svona sko mjög fljótt einhvern veginn þegar þetta búið að vera þetta svona í nokkra mánuði og maður svona einhvern veginn að reyna að vera í vinnunni og reyna að sinna sínu. Þá svona mjög fljótlega kannski kvíði fyrst. Það var svona bara þetta svona að fara í vinnuna og standa fyrir framan aðra og eiga að standa sko vaktina með sjálfum sér. Já. Og ég var einhver sérfræðingur í sjúkraþjálfun skilur og eitthvað svona með alls konar gráður og dót og að óma og gera alls konar kunstir sko. Þannig að ég á bara að standa fyrir mínu sér. Þú vinnur við að hjálpa öðrum og segja öðrum hvernig þeir eru að lifa lífinu. En þarna verður svo mikil óvissa í þínu eigin lífi. Þú veist kannski ekkert hvað morgundagurinn mun færa þér. Ekki neitt. Og bara stundum var ég að bóða fólk að því ég gat bara ekkert meir. Og töluvert oft til dæmis á þessum tíma. Það var ekki nóg ég þurfti að afbóða heldur sko. Veistu, ég treysti mér ekki til að keyra heim. Nei. Þannig að ég bara lagðist á bekkin eins og ég veit ekki hvað og þurfti að vera þar kannski hálftíma, 40 mínútur. Já, ég bíða bara. Þessu trú ég bara mjög vel. Mörg okkar sem höfum lent í miklu minni raunum leggjumst flöt sko. Já. Þannig að og svo bara eins og stundum að keyra heim sko. Ég oft hugsaði mann tíma því að það er nú svona alls konar lyf sem að manni hefur verið í búðinu og svona einhver þríhyrningslif og eitthvað svona ég sko bara ég hef aldrei auðvitað er ég ekki mikill drykkjumaður eða lyfjatökumaður en ég get bara ímyndað mér hvernig svona fólki hlýtur að líða þegar það er tekin svona af í stjórnin í gegnum til dæmis bara lyf eða áfengi og svona en ég var bara hættulegur umferðinni ég var bara að tala við sjálf mig á leiðinni heim þegar ég var að skipta akreinar nú ertu stopp, mun að fara af stað bara af því annars bara hvarfi ég upp í eitthvað. Þetta óargar dýr sem heilin á þér hefur verið bara, þú ert bara búin að vera eldsnöggur að taka erfiðar ákvarðanir allt þitt líf og fimur og flottur að það er bara eins og allt sé í slow-mo eða hvað. Algjörlega. Mér leið svona svolítið eins og mér leið svona fyrst var maður náttúrulega svona að reyna að vera og þykjast auðvitað og allt þetta og líka bara því að maður og þannig að maður bara alin upp og þannig átt að koma fram að þú sýnir ekki að það er einhverja hliðar sem að bara þú þarft ekki að vera að sýna það þú getur átt bara við þetta heima hjá þér og eitthvað svona en sko þegar maður er komið niður í sko 30% af sjálfum sér eða 20% af sjálfum sér þá er ekkert hvað á maður að sýna. Nei, mitt. Það eina sem eftir er geta hann einhvern veginn til þess að drattast fara kannski úr stól í stól eða leggja sig smá og standa upp og eitthvað, lappa kannski upp á efri hæðina 2 ferðir eða eitthvað. Kannski ósvífun spurning en af því að hreistin hefur alltaf verið þitt fortið þarna upplifður einhverja skömm yfir því að þú værir að missa heilsuna? Hvað heldur þið maður? Er það? Já, og svo bara kemur þetta þannig til maður? Já. Og mér fannst til dæmis bara mjög merkilegt og þú ekki myndi óska þess að nokkur einasti maður lendi í einhverju svona og finni hvernig hlutir eins og til dæmis bara kvíði og þunglindi eru hreint og beint ekkert annað heldur en bara einkenni vegna þess að þetta eru bara tól sem að líka minn grípur til sem er bara mjög eðlilegt. Ég meina tölvaðin ef eitthvað kemur fyrir hún setur þig á svo kallar safe mode af því að það er eitthvað það kemur vírus eða þú veist, þú ert að missa orkuna eitthvað ef þú hlýðir ekki, þá setur hún þig í sleep mode þú ræður engu, þú bara pikkar og svo ert allt í einu bara hún slekkur á sér af því að þú varst ekki að lesa það sem að koma á skjáin hún sagði þér hvað var að fara að gerast ég get þetta ekki, ég þarf að setja allt mitt í það er verið að ráðast á því með einhverjum vírusum ég þarf að loka, ég þarf að gera alls konar og þú veist þannig bara gerist þetta. Þetta er öflug samlíking einmitt, akkurat. Þannig að það var svona og mjög merkilegt að sjá líka þetta að kvíðin kemur svona fyrst að því þú verður svo óörgur og bara af hverju er ég eiginlega að fara og af hverju er ég að fara að gera þetta og ég á ekkert að vera að fara í vinnu og sko þetta er ekki ég og hvernig á ég að vera fyrir framan annað fólk og eitthvað svona þegar ég bara stundum allega að tala sko. Varstu líka svolítið á gamla skólanum svona karlmaður harður af þér? Ég meina auðvitað, er það ekki bara
Ég held að áttir þið ekki eins og á því sko, ekki fyrir en kannski lengur setna og nú þetta búið að vera sko 5 ár og ég hugsa að sé ekki ennum í mestalagi ár eða kannski jafnvel bara eins og á þessum tíma þar sem að þú getur hort tilbaka og verið einhvern veginn að sjá þetta í einhverslega samhengi sem þetta og þetta var og finna síðan að sko að kvíðin verður alltaf meiri og meiri og leið og kvíðin búin að ringja alla vini sína, ég menna þá hann bara þunglindi, það náttúrulega ekki annað en það. Nei. Og sem endar svo náttúrulega bara þú bara dregur inn í skil og bara einhvern veginn svo tölvan sko. Talar við konuðinni, sagður konuðinni allt á letta eða helstu einhver eftir bara fyrir sjálfaði? Nei, ég hugsa, ég hef nú bara gert það, við erum bara það tengt og góðir sko félagar, sjúkraþjálfarar bæði og svona þannig að Hugsaður einhvern tímann að ferillinn sem sjúkraþjálfara að þú kynna komast í hættu? Já, algjörlega og ég var til dæmis á þessum tíma nýkomin af stað með nýtt fyrirtæki, gekkur svo vel 20 manns að vinna hjá okkur allavega og svona, gekk bara flott og það búið að taka mig þennan tíma að ég seldi minn hlut núna bara fyrir jólin af því að það var svona, nei, þú ert ekki að fara að gera það. Það var náttúrulega sko lúksusinn fyrst var að vera eigandi og geta þá samið við hina eigandunnar að, þú veist, ég geti þá dreigið mig tilbaka og ég var komin í 50% vinnu og svo 40, svo 30 og svo áramótin þar síðustu þá sagði ég bara svona, veist, nú bara tekið mér ár. Það bara, það þýðir ekkert sko og fyrir utan ef þú ert búin að vera komaður í einhverja stöðu í lífinu, sérfræðingur í þínu fæi og svona og þú kemur ekki vinnuna 2 sinnum í viku í klukkutíma og átt að gefa eitthvað að þér sem að þú finnur svo líka bara að þú getur ekkert gefa þetta að þér. Þetta alveg þarna, þetta í þér og ég veit alveg hvað ég á að segja og allt þetta, það vantar ekki en sko framkvæmdavaldið sem að eins og í þessu öllu það það einhvern veginn sem að skemmist mest. Ég get alveg hugsað og ég get alveg heilinn veit alveg sínu viti og svona en sko að koma því síðan af stað eða lengra, það og það eins og þetta til dæmis bara að vakna á morgnana svoleiðis að maður vaknar á morgnana, ég fer fram og býti kaffi handa mér og konu minni og fær henni kaffi og tek eina svona töflu fyrir ADD og svo líða svona kannski 2 tímar og þetta og með sér enn þann dag í dag þetta svona eina hjálpin sem ég hef fengið við að svona þetta lif einhvern veginn svona það svona hýpar mig svona hægt og rólega aðeins upp úr þokunni þannig að miðað við þegar ég vakna og að fara af stað og ég að tala við eða þar sé ég á að vera að tala við Sollu að það alveg svona ég algjörlega vakandi í höfðinu og mér langar að segja rosa margt en ég segi bara ekki neitt ég bara segi ekki neitt þetta bara, þú veist ég finn það bara, ég hef ekkert að segja get ekki sagt það í hugsaninn það kom ekki saman framkvæmdin í að koma þessu út hún ekki þarna Er hver dagur enn þann dag í dag sem sagt, þannig hólfaður niður að það eru sumir hlutar hans sem að þér gengur betur að tjá þig og vera funksjónal heldur en aðri hlutar? Það alveg klálega. Dagarnir það ekki mikill munur á dögunum. Það bara svona í fyrsta lagi að sko að reyna bara að vera í takti við hina líka. Það fara ekki svona úr takti þannig að sko ég gæti bara sofið allan daginn. Já. Það bara ekkert mál. Eða þarf að segja, þetta eiginlega ekki svefn, þetta meira svona einhvern lag storm, kannski svolítið eins og nætunar verða oft líka. Þetta ekki góður svefn, en þetta bara svona eins og þegar þú ert veikur, þegar þú ert með flensu, hitinn fer upp í kannski svona 39 eitthvað svona, þá gerist þetta, sama eins og í tölvunni. Þá ferðu í svona viðgerðarham einhvern og þú svona drattast og leggst smá hér og svo smá þarna og drattast upp á næsta stað að hvort þú hafir orku í eitthvað. Ég til dæmis hef alltaf spilað á gítar og eitthvað svona og ég man að einhvern tímann hugsaði ég svona, já, ég hef það þá allavega
en það eru heilu dagarnir sem ég stend bara fyrir framann hljóðfærið og ekkert gerist, ekki baun, ég á engan séns á að spila. Ég fer niður í bílskúr af því ég aðeins prófað að byrja að mála. Það er eitthvað svona sem var mjög merkilegt, einhvern veginn svona litirnir og svona, þó ég kunni ekkert að mála. En að vera að vinna svona með liti og bara fá eitthvað svona, eitthvað að gera, það var líka, en það kemur líka jafn oft fyrir, sko, ég labba niður og ég stend þarna bara og svo bara labba ég upp aftur. Það er bara, þú verður að hafa, það er eitthvað sem við þurfum öll að hafa ef þú ætlar að skapa eða gera, ef þú ætlar að skrifa setningar, ef þú ætlar að mála einhvern nokkuð strik. Það er bara einhvern veginn þannig. Og nú segi ég það bara því að nú er ég gangi gegnum þetta sem örugglega bara mjög margir þekkja, en kannski ekki endilega allir sem eru með, með allar 5 kveiktar, að það er bara mjög skrítið að heldur ég get ekki bara sett nokkuð strik á blað, ég meina, heldur þú getur ekki sest niður með gítarinn og spila 3 grip eða bara eitthvað svona. Það er bara mjög merkilegt að þú þarft eitthvað eggs í það. Ég á sjálfur vin Gunnar sem er ílahaldinn á long COVID. Hann hefur sagt mér það í hreinskilni að hann hafi margoft íhugað að svipta sér lífi. Þetta sé bara of erfitt. Já. Hefur það hvarflað þér? Já. Algjörlega. Ég hef oft verið spurður að þessu. Sérstaklega eftir á svona góðu dögunum að ég tek einhverja 30 milligramma töflu af einhverju ADD svona lyfi. Í hádeginu þá tek ég yfirleitt aðra með hádegismatnum bara svo að því annars verður dagurinn svo stuttur einhvern veginn í annan endan. Og það er einhvern veginn oft þá frá kannski svona alveg 1, 2 eitthvað svona til svona framundir svona alveg vel miðjan dag að þá er einhvern veginn eins og þessu takist að koma með einhvern veginn svona upp úr og það er oft á þessum tíma sem að ég get kannski spila smá eða labba niður og mála smá. Fer út að labba, ég fer alltaf út að labba, ég bara neyði mig til að fara út að labba alveg saman hvað. Það er bara svona einhver rútína, ég get ekki sagt að það kostar bara mikla orku paldið í fyrir spriklaran mig að bara tala sjálfa mig inn á það að nú ætlar þú út og labba í skóna eitthvað svona, ég oft bara farið kannski í skóna svo bara svona nei tvíkvöss og bara í skóna, í úlpuna og passa sig einhvern veginn að þetta sé í svona einu þetta flæði einu svona einhverju, það bara go og svo flæðir þetta bara og út og reyndu og hugsa ekkert á meðan og bara út með af því svo þegar maður er komin út og lappar þá er það náttúrulega bara það besta sem gerðist Þú ert að segja það yfir daginn rosalega aga Já og bara þennan kraft sem þú ert að berjast við alla aðra og þú átt ekki nema pínlítið á honum að það er bara þetta á ég að fara á fætur af hverju, hvernig hvað á ég að gera svo og til hvers og bara eins og þetta til hvers á fætur einhvern tíman í kasti á góðum degi ef ég hef gert það tvisvar þá hef ég sett einhvern svona smá status á Facebook bara aðeins þetta og ég man bara í fyrra skipti það var bara svona já það vakti bara svona undarlega mikla athygli fannst mér að þetta var nú meira bara svona eins og akkur setur þetta ekki bara aðeins á Facebook og svona, þá veit allavega fólk hvar þú ert og ég var alltaf eitthvað svona eins og því komi það eitthvað við, ég menn þú veist hvað kemur því við að mér líður svona þetta er bara ég og ég get bara verið með mér og allt í góðu en það var bara ótrúlegt og það skrifaði mér fullt af fólki tilbaka mjög margir bara þakka fyrir
og segja sögur tilbaka af hinum og þessum eða sér eða einhverjum. Svo tók ég það saman. Það voru 10 sem skrifuðu mér andlát, svona einhverja sem hefðu gefist upp og tekið sitt eigið líf. 10 manns? Já. Sem þekktu annarkvort í sinni eigin fjölskyldu eða svona nánum vinahóp eða einhverjum. Já. Og ég einhvern veginn bara, í fyrsta lagi það kom mér á óvart. Það kom mér á óvart að einhverju væri tilbúin til þess að segja svona. Ég man, svo kom bara á óvart líka 10. Já, þetta ekki eins og ég meina, faraldurinn ekki eins og sko, ég held að áhrif faraldursins séu bara svona rétt að byrja, sko. Og þannig að ég einhvern veginn bara svona ákvað að þögn væri kannski ekki endilega leiðin. Og ég man bara af því ég vann eins og útvarpinu og þau voru nú búin að hafa samband við mér nokkur sinnum og mér fannst það bara einhvern veginn ekki viðhæfi að vera eitthvað akkurat í einhver veikur sveppur út í bæ að vera eitthvað að segja frá því. Ég meina, voru ekki allir í þessu hvað sem manni fannst það einhvern veginn á þessum tíma. Samfélagið fór á hvolf, þríeykið, þetta kostaði milljarða og við reistum alls konar veggi og eitthvað svona. En svo fyrir okkur sem eftir sitjum, sem miðað við rannsóknir eru kannski 1% af þjóðinni, það eru 3-4.000 manns sem einhvern veginn liggjum þarna og réttum upp hendi, en allir labba bara í burtu. Hvað áttu við með því? Það eiginlega bara það skrýtnasta sem ég upplifaði í þessu. Hvað áttu við með allir labba í burtu? Meða við sko allt sem sett var í forvarnirnar og allt sem var gert og bein útsending og bara það var hvergi sparað krónu í að reisa múra þegar að vírusin kemur fljúandi inn yfir landið og hann ræðist á okkur Robert og svo bara snýr hann við ég myndi að þetta væri bara herrflugvélar eða eitthvað í heimstyrjöldinni eða eitthvað og flugvélarnar snúa við en við gerum ekki neitt. Það reisir engin húsin, það hjálpar engin nágranna sínum, það engin að leita í rústunum. Það ennþá 3-4.000 manns sem hafa fengið engar upplýsingar, þeir geta í engan hringt. Hugsaðu, það ekki hálfur hjúkrunarfræðingur eða neitt sem þú getur hringt í. Það veit engin neitt í allan þennan tíma. Landlæknir hefur ekki gefið út eina tilkynningu. Heilbrigðisráðuneytið hefur ekki, sko, ég bara segja að mér við það sem var eitt í þetta, af því að sko hann er að koma, Ljón er að koma, en sko það sem Ljóni gerði, það skiptir engu. Það er bara 0. Ertu að segja mér, Gunnar, að heilbrigðiskerfið hafi ekki neinu leyti gripið mann eins og þig? Engu. Eftir þínu reynslu? Ef ég væri ekki ég og træði mér þar sem ég treð mér, af því að ég þekki mannið annan, þá var ég örugglega einn af þessum sem verður búin að gefast upp. Það er nefnilega það. Já. Hugsaðu þetta sé svona. 3-4.000 manns. Og bara, og nú skal ég bara segja, ég veist að ég er svo viss það, að það hafa einhverju gefist upp af því að það versta í öllu svona er að vita ekki. Bara af hverju er ég hérna full frísku kallmaður sem get þetta og get hitt með mitt stolt og fullur af einhverjum testosteronhormónum sem náttúrulega þýðir það því miður að við erum kannski ekki svona duglegir í langklaupum að kallmenn gefast kannski frekar upp af því að þetta er okkar eðli og það versta er að vita ekki. Það sést ekkert á þér. Hvað heldur að margir hafi ekki klappað mér á öxlina og sagt bara, er þetta ekki alveg að koma? Því að var ekki að fara að vinna. Djöfull lítur vel út. Þetta finnst mér alveg stórmerkilegt. Því þú lítur vel út, þú ert ekki haltur, þú ert ekki hjólastól, það er ekkert að þér utan á líkandi, skilur, sem segir að það sé eitthvað að þér. En bara, ég hef bara aldrei upplifað annað eins að bara væri hægt að taka starfsemina frá manni svona og þetta er svo ósýnilegt og það að vera að reyna að útskýra fyrir fólki hvað þetta er. Jú, þetta er að koma. Þú veist, það fólk er alltaf að kaupa þetta einhvern veginn svona meir og meir. Ég fæ fólk heim til mín bara að beiðni foreldra og eitthvað svona bara til að tala við krakkana eða eitthvað svona sem er að gefast upp.
Ég var að fara að spyrja þig, Gunnar, hvort þið mynduð hittast reglulega, hvort sko hið opinbera heilbrigðiskerfið væri að stefna ykkur saman sem deildu þessari reynslu í jafningja, stuðning og allt það. En það sem sagt, og ég tel mig sæmilega upplýst, en ég vinn við fréttir og viðburði, ég er blaðamaður, en sko mér óraði ekki fyrir þetta væri eins og þú ert að segja að þið séu bara algjörlega út af kortinu. Og ég myndi að það svo af því að ég hef nú verið í mörgum hópum og alls konar og dregið marga hópa og ég held ég gerir mér alveg ágætlega grein fyrir hvernig svona dótt myndi virka. Sko þetta er náttúrulega einhver lélegasti þrýsti hópur sem til er. Þetta er orkulausasti hópur sem til er. Þetta fólk mjög oft bara fer ekki út úr húsi. Stundum dagarnir bara þannig að þú teppin og þú getur hort á sko eitt þátt í sjónvarpinu, skilur. Annars ertu bara svona einhvern veginn mókir bara einhver staðar inn í íbúð eða eitthvað. Sumir bara sofa saman alveg heilu vikurnar eða mánuðina. Aðrir drífa sig á fætur og reyna að hafa eitthvað skipulega á deginum. Þó að það séu oftar sko, ég meina, maður 100 sinnum erfiðara heldur en bara að gera ekki neitt. Það er miklu léttara að bara gefa, láta bara undan og liggja bara. Þannig að sá sem að fer sjálfur bara út í matvörubúð, hann er kannski stærsta hetja dagsins. Já, og líka vegna og líka vegna þess að við vitum og við vitum það núna og ég fylgist mjög vel einmitt með því sem er að gerast í rannsóknarheiminum og það er kannski það jákvæða í dag er að það er mjög mikið á rannsóknum, það er mjög mikið að gerast. Þessi faraldur, það góða við þennan faraldur var það að hann ýtti af stað hlutum sem hefði átt að vera farnir af stað fyrir löngu. Hann ýtti af stað spekuleringum Akureyrarveikina. Hann ýtti af stað spekuleringum í hvernig spænska veikin eða fuglaflensan og allt þetta tengist. Þetta allt saman veirur og vírusfaraldrar sem tengjast á einn eða annan hátt. Þeir koma, þeir fara, þeir skilja ákveðið eftir og við erum í fyrsta skipti núna að raða þessu legúi saman. Nú er til dæmis að koma út bók Akureyrarveikina sem er að tengja ekki bara Akureyrarveikina heldur þetta sem er í dag í gangi og svona. En af því að þetta gerðist svona stórt og svona út allan heim og nú er talið að sé 40-50 milljónir manna sem eru með post-covid vandamál. Einu eða öðru leyti og náttúrulega misjafnlega alvarlegt og svona. Þannig að þetta er risastórt og það er kannski það góða við þetta í þessu vonda er að þetta hefur þó allavega ýtt einhverju á stað. Þannig að ég er bara, og ég einhvern veginn bara trúið í komandi úr sko vísinda opnum þá bara trúi ég að þetta sé hægt. Það er bara engin spurning. En að þetta sé svona eins og þetta hefur verið að sko það sé ekki einu sinni gefið út og fólki sé ekki bara gefin von. Það er ekki eins og þú þurfur að segja mikið. Yfirvöld til ekki að segja mikið til þess að einhver myndi til dæmis bara að segja, veist það, nei, ég ætla að hanga áfram. Ég ætla að vera til lengur. Af því að ég heyrir að það er eitthvað að gerast. Í staðin fyrir að þú heyrir ekkert frá engum, þú getur ekki hringt í neitt. Er eitthvað sem þið sem hópur eigið sameiginlegt? Sko hafa vísindamenn komist að einhverju, til dæmis hvað var þar lyf, ekki lyf, er eitthvað sem það getur? Já, það er búið að skoða heilmikið og við vitum í dag miklu meira og sérstaklega þegar við erum að tengja þetta allt saman, alla þessa faraldra og þú veist hvernig þetta lýsti sér og hver voru einkennin og svona. En svo eru náttúrulega bara veirur svona ólíkjenda tól sem eru snöggar að breyta sér og þær eru bara klárar. Það er bara þannig, það er fara heim og vinna vinnuna sína og koma svo bara aftur. Og ráðast á okkur bara með nýjum spjótum. En það er algjörlega, það er heilmikið. Við vitum núna, við vitum svolítið hvað er að gerast, við vitum að hún kemur inn í eins og það sem við kallum mitokondríur í vöðvunum, eða þar sem eru orkustöðar vöðvana og leggja þar undir sig. Og svo í rauninni getur hún þá svolítið unni það, þannig að hún er þá svolítið komin svona með sitt sko, og svo er það kannski bara eftir því hvað hún nær að taka yfir sig sko, mikinn fjölda slíkra orkustöða í hverjum vöðva eftir því bara hvað þú fær mikil einkenni eða hvernig einkenni og svona. Önnur ráðgáta sem að mér finnst mjög
gáfuleg sem kemur frá Skandinavíu, frá honum Jónasi sem kom hérna og hélt nú síðast á læknadögum svona var með svona fund hérna hjá læknum og fleirum sem að mér finnst mjög gáfuleg og passar svolítið við eins og mörg af þessum einkennum sem að ég hef heyrt af og er með sjálfur. Það að þegar þú átt svona lítið af orku í vöðvanum og svo heldur áfram, þá framleiðir allt og mikið af mjólkursýru. Mjólkursýran umvefur síðan vöðvana og meiri segja sko fer víðar og trublar eins og starfsemi líka sko meltinga færa kerfa og svona, það mjög algengt að það sé í þessu sko sama. Og svo hafa menn mælt mjólkursýru í heila á mænuvökva sem bara algjörlega bannað. Heila á mænuvökvi verndaður með 3 mjög öflugum himnum. Þannig að sko það ekki nema bara sér útbúin lyf til dæmis og þú þarft að sér útbúa þau ef þú ætlar þeim að geta farið allarleið þarna til þess að hafa áhrif alveg sko einst. Þannig að þetta eins og að fara í gegnum sko 3-falda vopnaleit sko á flugvöllunum sem verður alltaf erfiðar og erfiðari, þannig að bara gangið vel að reyna að smygla einhverju sem þú ætlar að reyna að koma borð. Þannig að hlutir eiga ekki að fara þannig, það ekki tækt, enda umvefur þetta náttúrulega bara heilan og svona. En þegar að mjólkursýra farin að mælast þarna, þá ræsir hún náttúrulega bara upp ónæmiskerfið á fullu og þarna náttúrulega bara mjög öflugt kerfi sem að ræðist síðan á það. Og það þýðir að það hækkar þrýstingurinn í heila á mænuvökva og þrýstingurinn á heilanum finnst það ekki tvindið. Þetta mjög viðkvæmt hljóðfæri sem þarna býr sko. Og þá kemur oft bara svona, það þarf eins og hjá tölvunni, nú þarf ég að fara í einhvern nam sko, ég get ekki, þetta gengur ekki. Þannig að nú þarf ég bara að loka, 8 leikskólum og það kannski þeir sem eru hérna næst yfirborðinu. Og næst yfirborðinu stjórnunin til dæmis á öllu sem varðar sko vöðva og svona, eins og við köllum svona mótorkontról. Þannig að það hendur, fætur og allt þetta. Og guess what, þetta eru staðstu einkennin sem urðu eins og í Akureyrarveikinni. Að fólk til dæmis þeir sem að ennþá lifa voru flestir með svona einkenni sem að þeir lömuðust öðrum eigin og eitthvað svona. Ég sjálfur með þannig einkenni að ég með það engir reflexarvirkir í hægri hliðinni. Það eru svona skilaboða, þannig ég þarf alltaf að halda mér í þegar ég labba niður stiga af því að hægri fóturinn bara, það eins og hann fái bara ekki, ég þarf að segja hann fær, það bara of seint. Ég stíg í fótinn og svo kemur skilaboði. Þannig að það mjög vond að skrítið að stígja, hann bara svona titrar í smástund og svo grípur hann inn. Og það sama eins og sko með hendina að eins og sko, þetta svona, þú myndir kannski ekki alveg segja að þetta væri slök hendi hérna. Nei. Þetta bara, vöðvarnir bara næstu því fastir í svona síspennu allan daginn. Þeir eru að fá skilaboð, svo fá þeir skilaboðin þá að fara tilbaka eða blóðið á að fara tilbaka og eitthvað svona, en það gerist bara seint. Þetta synkar ekki saman. Þannig að ef ég hvolfi hendinni og byrja að vinna svona tölvu og eftir svona 20 sekundur eða 30 þá þetta orðið svona, þá blæs þetta bara svona upp og verður orðið óhugnarlega vond og alltaf mikill þrýstingur og þá þarf ég bara að bíða og setja hendinni í loft, þrýsta og bara loða þessu bara eins að líða úr. Þannig að þú veist, svona þetta bara allan daginn. Og þitt líf sem hefur tekið þessum stakkaskiptum, heilsuðinni rakað meir en orðna á yfir, þú ert ekki í reglulegu tékki hjá íslenska heilbrigðiskerfinu sem að fylgjast með þér framgangi. Nei. Og enginn hefur nokksinni boðið þér það? Sko, núna, eftir að sko áhuga maður þessi mál, hann Friðbjörn, sem krabbameinslæknir á Akureyri. Ég veit eiginlega ekki hvar við værum ef það væri ekki bara fyrir sko hans tilstuðlan og því fólki sem hann hefur safnað í kringu sig og nú eru komnir svona nokkrir sem eru alveg farnir að komast eða komnir inn í þetta heila og taugalæknir allavega sem ég hef farið til og nokkrir viðbót. Í hverju felst vinna Friðbjörns og félaga?
Sko, í rauninni kemur honum þetta ekkert við. Hann krabbameinslæknir á Akureyri, þannig að hann á svo sem bara vera að sinna allt öðrum störfum. En hann einhvern veginn kemur þessu bara í gegna þegar hann sér að það eru svo miklar líkur með mörgu af því sem hann er að gera og þau lyf sem hann er að fást við í sínum krabbameins heimi og til dæmis eins og þetta ME sem að flestir sem eru með long COVID í dag eru fá í rauninni þessa greiningu sko ME sem er þá svona vöðva, heila og mænu bólga í rauninni heitir þetta. Þetta heitir svona næstu því það sama og MS sem er líka þekkt og þetta hagar sér og er eiginlega bara það sama og MS nema að próteini sem sest á taugarnar og það étur upp taugaslýrin í MS en í þessu virðist það ekki éta þetta upp heldur sesta á þannig að það eru þarna próteini eða einhver fita sem að einhver hluta verður til þess að það verður svona skamhlaup í báðliðinni að það er einhvern veginn bara, já og skilabóðin bara komast ekki alveg til skila eða þú veist, þau ruglast eitthvað á leiðinni eða úrvinnslan verður ekki alveg eins og hún á að vera allavega, hún verður skökk og skrítin og svo erum við náttúrulega bara svo misjöfn að það er bara fólk fær svo endalist alls konar sko einkenni þannig að við vitum allavega þetta og við vitum að og eins og Jónas og þeir segja að líkurnar á sko eins og heila þó kannski tengt þessum aukna þrýsting sem verður í heila mænuauka í dag finnst þeim vera bara teóría nummer 1 og spurningin er þá bara hvernig við getum síðan komið í veg fyrir það Já. Þannig að en sko hitt hangir þá bæði þetta á þessu og svo verður einhver svona bólgubreytingar í sko slíðrónum á leiðinni líka það er að segja vírunum, rafmagnsvírunum á leiðinni í ljósi þar er líka þar verður einhver útsláttur eða eitthvað skilur sem verður til þess að þú virkar ekki eins og þú átt að virka Sko ég er alltaf að hitta fólk sem er með mjög mikla samsæriskenningar COVID og hérna bólusetningarnar og allt þetta, við köllum það samsæriskenningar, það er ekkert að séu samsæriskenningar en hérna þetta er mikið umræðefni á sama tíma og það er alls konar svona loftkendir hlutir í gangi þá ert þú að segja mér að þeir séu 3000 manna hópur með mjög litla getu til þess að þrýsta ykkur áfram lélegasti þrýsti hópur landsins eins og þú sagðir vegna þess að þið látið lítið fyrir ykkur fara eðlilega, sjúkdómurinn er þannig að hérna þið látið lítið fyrir ykkur fara hvað gæti viðtal eins og þetta gæti mögulega breytt einhverju, dettur manni í hug en hvað er það annað sem að þarf að breytast í mig grunar að hérna að það svona hafi svolítið sérkennilega áhrif á þig að þú sért að heyra alls konar teóriur það sem að gæti verið þarna þegar það liggur bara á borðinu að við erum með 3000 tilfelli eins og þitt og við erum ekki að meðhandla þau Sko þetta er allavega, sko þannig er komið sko fyrsta skrefið sem er náttúrulega bara frábært að það er þá allavega komið þessi Akureyrarklíník upp hana á sjúkrahúsinu Akureyri í kringum Friðbjörn og hans fólk. En það helgast kannski svolítið líka af sko Akureyrarveikinni og þarna er þetta sett kannski líka svolítið að því að þarna stingur Akureyrarveikin sér allavega svona það sem við þekkjum í dag kannski mest niður. Og við erum að sjá að það er mjög margt líkt með þessum veiru sko árásum einkennum og svona, þannig að við erum svona að byrja að læra að því en sko, þú veist, þetta er svona ég veit ekki hvað ég á að segja, 100. En þetta er þá allavega komið á stað þetta er á Akureyri megnið af fólkinu er í Reykjavík eins og bara gefur augaleið, þetta er borgin okkar hér búa flestir sko Hefur þú til dæmis, ef ég má spyrja, hefur þú reynt að ná tali af heilbrigðisráðherra eða landlækni? Já. Hvernig hefur það gengið? Ekki neitt. Hafa það ekki talað við þig? Nei. Ég hef skrifað og ég hef talað þetta við aðra og hérna, það er neini, það hefur ekkert svo sem skilað neinum. En eins og ég segi, bara það er komin ný yfirvöld bara, held ég,
allstaðar, það ekki, í dag. Jú. Þannig að vonandi getur það. Allt saman konur, það ekki? Jú, vonandi gerir það eitthvað og nýr heilbrigðisráðherra stóð nú þarna í stafni og þannig að það ekki eins og hún þekki það ekki. Nei, hún ætti að þekki þetta. En sko, ég veit ekki svo sem hvað þarf til þess að fólk með þessa reynslu og þekkingu fáist til þess að snúa höfðinu bara. Ég get ekki, þetta svo sem ekki mikið meir en það. Þú horfir á holskeflun að koma yfir þig og þú stendur í brunni og hái veggurinn reistur og þetta kemur og gengur yfir okkur og svo snýrðu við og sér það er töluvert mannfall en það bara, ég veit ekki hvað gerist. Menn labba bara svo niður aftur og fara bara í skútuna sína einhvern veginn og þetta mannfall verður bara að vera þarna. Ég sagði þér áðan að ef vel ætti að vera þá hefði ég talið að hið opinbera væri með jafningastuðning, bara grúppur, að það ykkur gefst kostur á að hittast, ykkur sem eru með long COVID. En hafið þið sjálf, eru einhver grasrótarsamtök ykkar, ert að hitta aðra sem eru í svipuðum spórum, sjálfsjálfarsamtök? Sko, ég geri alltaf svolítið af þessu því ég bara einhvern veginn þannig. Það svona þó svo að sitja manni fíll sko, þá einhvern veginn þá deyr einhvern veginn ekki í grunnurinn og búin að prófa ansi margt eins og núna síðast að fara í þessa þrýstiklefa í Landspítalanum og svona sem verið svona bara sjá hvort að það geti gert eitthvað þar kynnist maður fólki alltaf ekki mest á Facebook ég held sveið mér það að þetta fólk fara ekki mjög mikið mjög margir eiga erfitt bara með að fara eins og ég hef ekki farið í bíó í 5 ár eða á pubin eða eitthvað svona af því að maður bara getur það ekki sko. Þú getur ekki hennan háa það og maður fer bara einhvern veginn allt í það bara úrvinnslan einhvern veginn nær því ekki sko. Þetta eiginlega bestu staðirnir sem maður kemst á og það svona mjög vel hljóð út spekuleraðir staðir og maður að tala við einn það ágætt í x langan tíma séð, af því að svo eftir það yfirleitt, af því að svo finnst manni að það hljóti að vera sko þetta líkamlega sem að tekur sko mest úr þér sem náttúrulega bara algjör vitleysa. Það mjög merkilegt að átta sig á því að það sko heilinn borðar miklu meiri orku heldur en nokkuð tíma vöðanir. Þannig að ég get miklu frekar gert sko hálfa armbeygju heldur en bara ef ég á í til dæmis bara erfiðum einhverjum tala við einhvern sem bara erfiður þó að sé ekki í sko 5 mínútur þá var bara dagurinn farin þá bara þarf ég að leggjast upp í rúm og ég bara búin á því það ótrúlega skrítið átt að segja hvað þetta tekur rosalega mikla orku fólki finnst ofta að það þurfa að vera eitthvað svona hamast og svitna og eitthvað svona og það sé sko orkusugan en það það ekki það er bara þetta daglega, það hávaðinn í kringum okkur, hljóðvist sem oft bara mjög léleg og bara alls konar, samskiptinn og svona sem bara drenar mann alveg á fullu. Og svo það sem svolítið sérstakt við þetta miðað við áður, af því maður bara vanur að æfa sig og bara, ég man ekki, oft fór ég náttúrulega bara í eitthvað alveg þannig maður var svo miklu meir en búinn að labba með hjólið upp á einhvern topp á einhverju fjalli og niður og eitthvað svona og maður bara hvíldi sig í smá stund og svo bara fekk maður einhverja strengi kannski eða eitthvað og svo var það bara búið og yfirleitt þá var þetta til þess að það svona hormóna innspýtingin var bara svo góða móti sko en í dag þetta þannig að þú gerir eitthvað og ef þú ferð yfir þig að þá kemur sko svarið svo skrítið, það kemur kannski daginn eftir eða daginn þar á eftir sem bara svona algjört dren þú bara, það svona eins og örmagnist bara þú ekkert þreyttur í vöðvunum þú bara þannig að þú bara eiginlega getur ekki lyft hendinni hún verður svona eins og hún sé 100 kíló og það bara að fara fram úr rúminu væri bara svona eins og þú veist ég hlýt að þurfa að fá krók og bara einhver hjálpi mér upp og bara allt og bara þú bara svona eins og þú sért komið með sko öll einkennin þegar þú varst með COVID sko í botni aftur
þannig kemur sko þessi skratti, þess að þetta er svo lúmst og fólk þarf svolítið átt að segja á þessu að þetta er svo langt frá því að vera eitthvað svona eftir þig eins og maður þekkir, heldur kemur þetta sko löngu seinna á allt annan hátt. Ég held ég gerir mér nú orðið grein fyrir því að þú ert bara búin að hlaupa hérna marathon með því að tala við mig í þessu erfiða viðtali sem þetta hlýtur að vera fyrir þig, en hérna getur þú sagt okkur að svona lokum elurðu draum í brjósti að komi fram sko, við myndum gjarna vilja skilningurinn kemi fram og viðurkenningin, en svo getum við líka rætt drauma lyf, eitthvað svoleiðis. Hvar er hugurðinn? Já, ekki endilega lyf, maður sér oft svona og fólk hengir sig kannski svolítið mikið í hérna lyf, en þau eru oft sko nauðsynleg til þess að koma, og ég man bara eins og sko þegar maður var orðin sem sko vonlausastur sko, og bara það má kalla það sko kvíði og þunglindi og bara hvað sem er, að þá sem betur fer eru þá til allavega sko einhver lyf sem og ég fór á alveg bara helling af því í einhverja mánuði, og ég man bara það var eiginlega bara svona takk að það var þá allavega eins og manni væri þá allavega lyft upp úr þessari dýfstu rottuhólu og öllum þessum göngum sem voru engin leið út úr og maður gat allavega séð yfirborðið annarslagið. Maður var ofsalega flatur, mér finnst þetta var ekki svona mjög heillandi að með að við náttúrulega ég þekki svo miklar sveiflur í lífinu og mér hefur aldrei fundist þær vondar hvort sem það hefur farið sko upp eða niður, og ég ekki með neitt of í því, heldur bara venjulega góða athafnasemi. Þannig að maður sér bara hvað það er nauðsynlegt að sko lyf séu til dæmis að hjálpa þér að taka fyrstu skrefin sem oft eru bara vonlaus, það er bara þannig. Það, veistu að við erum bara svo viðkvæm blóm, það er bara þannig. Mannskepnan heldur oft hún sé einhverju töffarar en bara því miður, við erum sko svo brothætt. Og það er svo auðvelt að sko koma okkur niður úr öllu að það verður eiginlega bara að vera þetta til að hjálpa okkur aðeins svona af stað, en eftir það eru það bara við. Lyfin fara ekki lengra með þig heldur en það. Eftir það verður það að vera við, samfélagið, maður á móti manni, það verður að vera spjall, spekulasjónir, þú verður að geta átt í einhverjum samskiptum við fólk, þú verður að geta tjáð þig, þú verður að fá eitthvað tilbaka, þú verður að geta velt fyrir þér hlutum og eitthvað svona, þú veist, lyf ger ekki þetta. Nei. Þetta er bara svona eins og við erum að gera núna, ég meina, þetta er bara nauðsynlegt til þess að. Ef ég get sagt þér eitthvað og þú bara skilur það og hjálpa mig kannski í nokkra vikur eða bara eitthvað, það er bara nákvæmlega sem þarf. En sko, og þess vegna hef ég svolítið verið að opna og segja bara ef einhver segir svona, viltu koma í viðtal um þetta, og þú veist, já, mér langar ekki til viðtal um þetta, en ef það getur verið til þess að sko 10 manns í viðbót myndu hlusta eða bara skilja býtu, já, ég þekkti þennan, hann var nú ekki beinlínis sko þunglindur eða eitthvað, í staðin fyrir að margir myndu kannski segja svona, æ, þessi, hann var nú alltaf eitthvað svo skrítin, er eitthvað skrítið að hann sé skrítnar í dag eða fólk sem fær COVID og áttar sig ekki á því að það er kannski 50% virt, COVID dregur það niður í 40%. Það kannski alveg áttar sig ekki á því, en það er með þetta er þarna, það gerði þetta við þig sem að gerði við aðra. En ef þú ert í 90% og COVID fer með þig í 30%, þá tekur það all verulega eftir því. Ef þú ert mjög aktífur, ef þú ert mjög svona eða eitthvað og svo finnur það bara á eigin skinni, að það er bara næstu því ekkert að þessu er eftir. Og bara gangi í gegnum það. Þú veist, þessi, eins og allir sem hafa gengið í gegnum eitthvað, það er bara þessi hringur. Þú verður reiður,
þú verður svona, þú verður hins einn. Þú grenjar í heilu mánuðina, skilur, yfir engu og bara alls konar. Þetta bara, þessi skali þarf bara að fá að koma og það verður einhver að kenna þér þetta, segja þér þetta er bara eðlilegt. Þú ert bara gangið gegnum þetta og þetta getur tekið 2-3 ár. Svo þegar þú ert komin einhvern veginn þanga að þurfa þá að sætta þig við að nú er ég Gunni 2 en ekki 1 og hættu að vera alltaf að bera þig saman við Gunni 1. Já. Þú átt mjög lítið sameiginlegt með honum í dag og það er bara frábært. Hann var hérna í 50 og eitthvað ár og það var bara aðeinslegt. Þú ert búin að skoða að toppa á öllum fjöllum og að geggjað, en núna átt að skoða hvað er undir laufblóðum. Mig grunar að Gunni 2, hann búi núna yfir víðsýni og mögulega meira umburðarlendi heldur en Gunni 1, þannig að kemur ekki alltaf eitthvað gott út úr öllu. Það er náttúrulega bara, eins og við sögðum í upphafi líka, sko. Ekki óskamaður þess að neitt lendi í svona, en það er eiginlega það er mjög auðvelt að þekkja fólk þegar þú fyrir að tala við það sem hefur lendi í einhverju. Það er þessi vitleysis sleggjudómar og alls konar svona. Það einhvern veginn bara er komið á einhverja hillu. Af því að þú hefur lent í einhverju, þú hefur séð eitthvað og þá opnast einhvern veginn fyrir þér að þú veist, það er bara allt til í lífinu. Þú neyðist til að þroskast ansi hratt og djúpt. Svolítið, kannski. Og svo er það bara kannski gott. Ég held að það sé ekki slæmt, sko. En að þurfa að fara í gegnum það var náttúrulega bara algjört, sko, helvíti og ég er ekkert sáttur við að vera Gunni 2. Nei. Og ég er ennþá að leita með leiða bara til þess að gera, þú veist, fara í einhverja herma í golfi eða bara eitthvað. Já. Af því ég verð að hafa eitthvað. Einmitt. Þannig að ég er bara að leita. En ég er allavega komið þangað. Ég er búin að bara samþykja þetta. Að, þú veist, þarna er komið bara einhver nýr sem að ég þarf að smíða upp á nýtt. Og ég þarf að hlusta. Það er ekki yfir mig. Það er mjög erfitt. Ég meina, hvern langar ekki? Þú þarft eins og er aðeins að berja á dyrnar og íta á veggina aðeins og sjá svona hvað þú kemst langt. Ég ætla ekki að, og ég myndi aldrei mæla með því við nokkurn einasta mann að þetta heitir aldrei að gefast upp. Þetta heitir bara að taka mið af þeim aðstæðum sem að nú eru komnar. Þú veist ekkert hvað aðstæður þetta eru og þú veist ekkert hvernig þú verður á morgun. Þannig ég læt alltaf reyna á þetta. Ég íti alltaf aðeins í. Þá vil ég frekar fá sko einn svona vondan veikindadag eða eitthvað svona en sko tjekk í bóksir. Annars kemst maður ekki neitt. Annars þú verður alltaf aðeins að íta á þig. En íttu bara svolítið gáfilega, íttu eins og sért Gunni 2 en ekki eins og 1 sá hefði kannski ítt svolítið svona vel á veginn til að reyna að færa aðeins út ramman, lífsramman. Gunnar, mannbætandi, skilningsaukandi og þakkarvert í meira lagi að fá þig hér að rauðaborðinu. Ég þakka þér kærlega fyrir þessa samverustund okkar og á þess að maður ekki til lofa nokkur kraftaverkum þá liggur alveg fyrir að við hér á samstöðinni munum senda fyrirspurnir til hins opinbera landlæknis og heilbrigðisráðherra vegna þess sem komið hefur fram í þínu máli. En ég óska þér alls hins besta og hérna já, það hefur haft mikil áhrif á mig að heyra þína sögu og takk fyrir að deila henni. Takk fyrir að bjóða mér. Það er rauðaborðin. Nú, ekki fara langt á heyrendur og áhorfendur góðir. Þátturinn heldur áfram næsti kafli eftir andartak. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Þetta er þá lokinn á rauðaborðinu í kvöld á þessu þriðjudagskvöldi á aðventunni.
Þakka Birni Þorláks fyrir vitunum sem hann tók og Laufey Nýrdal fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég náttúrulega mest sem hafi breytt þessu samtal okkar í fjölmiðlun. Þegar við byggt upp dreifikerfi samstöðunar, bara með því að segja við einum á vandamunum frá efni sem að þið sjáið hér eða heyrið og ykkur líkar, að þá finnur fólk okkur á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, bæði undir nafni Samstöðunar og einstakar þátta. Við erum í útvarpinu á stór höfuðborgarsvæðinu, 89,1 á FM. Það má líka sækja þar útvarpsendingar á spilaran, spilari.is er á netinu, svo er spilari líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á Samstöðun og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum, það sem net á annað borð. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo lukkuleg að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman, þar erum við númer 5 á fjarstýringunni. Við erum líka komin í kabelkerfin hérna suður með sjó, kannski ég veit ekki, menn önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptum líka upp á efni frá Samstöðunni sem er 24 tíma sólhring, 7 daga vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræða við þetta rauða borð og í öðrum þáttum Samstöðunnar. Það sem að knýr Samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gerst áskrifendur. Það er fólk sem að gera sig grein fyrir því að Samstöðun er mikilvægur umræðuvettvangur og núna undanfarið fréttavita og mun ekki halda áfram nema með stuðningi almennings og þess vegna er fólk gerst áskrifendur hér. Ef þú vilt slást í þann hóp velunar af Samstöðun, þá getur þú farið inn á samstöðun.is. Það er hnappu sem ástendur áskrift, það getur þú skráðið fyrir grunnáskriftin sem er 2.750 krónur. Þú mátt borga meira þú vilt og því sem er kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið, en það er meitt Alþýðufélagið sem á og rekur Samstöðuna. En þetta er gott hjá okkur í kvöld. Við sjáum svo aftur á morgun annað kvöld, þá hefst rauða borðið að 9. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.